Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Útbýtt á fundinum. Þingskjali 145, barnaverndarlög og almenn hegningarlög, frumvarp, flutningsmaður Silja Dögg Gunnarsdóttir. Þingskjali 148, nám í dýralækningum, fyrirspurn, flutningsmaður Maríanna Eva Ragnarsdóttir. Þingskjali 149, starfsemi Hafrannsóknastofnunar á Ísafirði, fyrirspurn, flutningsmaður Gunnar Bragi Sveinsson. Þingskjali 150, viðskiptaþvinganir gagnvart Rússlandi, fyrirspurn, flutningsmaður Karl Gauti Hjaltason. Þingskjali 151, undirritun og fullgilding 3. valfrjálsu bókunarinnar við barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna, þingsályktunartillaga flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og fleiri. Þingskjali 152, staðarvalskönnun fyrir nýjan flugvöll á Vestfjörðum, þingsályktunartillaga flutningsmaður Guðjón S. Brjánsson og fleiri. Þingskjali 153, gjafsókn í heimilisofbeldis- og kynferðisbrotamálum, þingsályktunartillaga flutningsmaður Ágúst Ólafur Ágústsson og fleiri. Þingskjali 154, fæðingar- og foreldraorlof, frumvarp, flutningsmaður Logi Einarsson og fleiri. Þingskjali 155, breytt skipan ráðuneyta í Stjórnarráði Íslands, stjórnartillaga. Þingskjali 160, eignir og tekjur landsmanna árið 2017, fyrirspurn, flutningsmaður Logi Einarsson. Tekið fyrir fyrsta dagskrármál í störf þingsins. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Hæstvirtur forseti, eitt af skemmtilegasta sem ég geri að hitta fólk sem að leggja tíma sinn og hæfileika í að skapa og búa til eitthvað nýtt í samfélaginu til þess góða. Það framtakssemi svona fólks sem leggur vinnu við nýsköpun, sem stuðlar að verðmætasköpun og ekki síst framförum. Það einmitt svona einstaklingar sem hafa lagt á sig og stofnað fyrstu fjargeðheilbrigðisþjónustuna. Vefsíðan mínlíðan.is komin upp og byrjuð að þjónusta fjölda einstaklinga sem þurfa á geðheilbrigðisþjónustu að halda og eina starfandi fjargeðheilbrigðisþjónustan sem hefur unnið að öllum kröfum og fengið leyfi frá embætti landlæknis. Að ræða hugræna atferlismeðferð sem ein algengasta gagnrýnda sálfræðimeðferðin við þunglinda og kvíði. Og með þessu verið að svara brýnni þörf sem á fjölbreyttari úrræðum fyrir vægari einkennum fyrir sér í lagi yngra fólk til að grípa það á fyrsta stigi vandans. Það einmitt þessi hópur, 18 til 35 ára, með væg eða miðlungseinkenni kvíða og depurðar sem bráðvantar fleiri úrræði og betri aðgang að geðheilbrigðisþjónustu. Á síðustu 2 árum hafa verið stigin mörg framfaraskref í að auka þessa þjónustu og nú boðið upp á fría sálfræðiþjónustu fyrir börn á flestum heilsugæslustöðvum. En enn eigum við eitthvað í land varðandi sálfræðiþjónustu fyrir fullorðna þó einhver skref hafi verið tekin nú þegar. En það þess vegna sem við eigum að vera opin fyrir nýjum leiðum og að bjóða þjónustu sem nýtir nútíma tækni og fjölbreyttari þjónustu velkomna inn í kerfið okkar. Það má ekki gleyma að hluti af því að þetta getur aukið þjónustu til muna að þetta getur aukið og boðið þjónustu á landsbyggðinni þar sem oft afar takmörkuð þjónusta í boði. Sálfræðingur fyrsta mánudag í mánuði ekki boðlegt í nútíma samfélagi. Hér einfaldlega verið að ræða úrræði sem svara tækniframförum, ódýrari, eykur aðgengi og með fyrst og fremst með engri bið. Það væri óskandi að kerfið, bæði heilsugæslur, menntakerfið, sjái hag í svona frumkvöðlum, sjái hag í svona framtakssemi sem mun bæta líðan landsmanna og efla geðheilbrigðisþjónustu land allt. Tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Maríanna Eva Ragnarsdóttir. Herra forseti, á síðum Bændablaðsins sem kom út þann 20. september síðastliðinn mátti finna mjög áhugaverða og góða grein eftir Ingvar Stefánsson, formann félags svínabænda. Þar veltir hann upp meðal annars verðþróun á svínakjöti, en það hefur hækkað að meðaltali 12% þegar verð til svínabænda hefur á sama tíma lækkað 13%. Þrátt fyrir að innflutningur á svínakjöti hafi margfaldast virðist lækkunin til bænda ekki skila sér til neytenda. Milliliðirnir taka bara meira til sín. Íslenskir svína- og alifuglabændur standa sig heilt yfir frábærlega vel í framleiðslu á sínum afurðum.
Ég hygg að flestir hér hafi lesið eða heyrt hversu vel íslensku búin koma út með tilliti til margs konar sýkinga sem eru fastagestir á búum víða erlendis. Frelsi er mikilvægt, en frelsi getur líka verið dýru verði keypt. Ég er sannfærð að heilnæmi afurða skipti heilsu okkar miklu máli, því við erum jú það sem við borðum. Eitthvað myndi ég halda líka að mósa og matarsýkingar kosti hagkerfið, svona ef út í það er farið. Hvernig í ósköpunum stendur á því að íslensk stjórnvöld standa ekki betur með okkar frábæru framleiðslu? Satt best að segja finnst mér hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra þurfa að taka sig á. Inn í landið á að flæða kjöt sem ég leyfi mér að fullyrða að er ekki á nokkurn hátt sambærilegt í gæðum og það íslenska. Og hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra yppir bara öxlum og sver af sér allt, þar sem hann var ekki ráðherra þegar samningarnir voru undirritaðir. Ég verð að segja að mér finnst alveg kominn tími á að bændur fái ráðherra sem standi með þeim en ekki versluninni. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, í gær mátti sjá hjartnæma mynd af tveimur mönnum sem takast þétt í hendur yfir skýrslu sem annar réttir hinn. Þetta eru ánægðir menn að sjá. Myndin lýsir eindrægni og sátt, eiginlega létti. Þetta eru Bjarni Benediktsson, formaður Sjálfstæðisflokksins og fyrrum umsvifamaður í íslensku fjármálalífi og núverandi fjármálaráðherra, og doktor, prófessor Hannes Hólmsteinn Gissurarson, helsti hugmyndafræðingur Sjálfstæðisflokksins á undanförnum áratugum og hvatamaður þess upp úr aldamótum að Íslendingar gerðu landið að lágskattasvæði fyrir fólk sem ekki vill greiða sinn skerf til sinna samfélaga. Ísland yrði afland. Skýrslan sem hugmyndafræðingur Sjálfstæðisflokksins var hér að afhenda formanni Sjálfstæðisflokksins og var greidd af almannafé, dýru verði, hún fjallar sakleysi Sjálfstæðisflokksins. Hún fjallar það hvernig hrunið var ekki Sjálfstæðisflokknum að kenna, flokknum sem stýrði efnahagsmálum þjóðarinnar öll bóluárin, en einkum og sér í lagi og alveg sérstaklega sé hrunið ekki fyrrum formanni Sjálfstæðisflokksins að kenna. Hrunið var heldur ekki bankamönnum að kenna, hrunið var öðrum að kenna. Fyrst og fremst þeim ríkjum þar sem útrásarvíkingarnir okkar hösluðu sér völl. Virðulegi forseti, við sem nú störfum í stjórnmálum, við erum hvorki betri né gáfaðri en þau sem slíkum störfum sinntu á árunum fyrir hrun. Þar sem við höfum fram yfir þau, hins vegar, það er vitneskjan þær hörmungar sem reiðarrekstefnan í efnahagsmálum og hömlulaus auðhyggja kallaði yfir land og þjóð. Það er mjög mikilvægt að við drögum réttar ályktanir af þessum atburðum, en það verður ekki gert með því að lesa varnarræður gamalla hrunkvöðla, jafnvel þótt greiddar séu fyrir af almannafé. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Teitur Björn Einarsson. Herra forseti, það bar þannig til að í gær lagði hæstv. Sjávarútvegsráðherra hér fram frumvarp til Alþingis breytt fyrirkomulag á veiðigjöldum. Og ég vænti þess, herra forseti, að það frumvarp komi þá hér til 1. umræðu von bráðar og ég vænti þess að sú umræða verður hér í þingsal gagnleg og menn einbeita sér að því að ná skynsamlegri niðurstöðu utan þetta fyrirkomulag. Þetta nefni ég að því tilefni að í morgun var haldinn sjávarútvegsdagurinn með yfirskriftinni Lítill fiskur í stórri tjörn. Og það er ágætis yfirskrift til þess að endurspegla þann veruleika að íslenskur sjávarútvegur á í gríðarlegri harðri samkeppni á alþjóðavettvangi. Þessi 98% af öllum fiskafurðum hér á Íslandi eru seldar á erlendum mörkuðum. Þetta var mjög fróðlegt erindi sem þar kom fram með það atriði. En það var annað erindi sem var hvað athyglisverðast á þessum fundi í morgun. Og það var erindi frá endurskoðanda Deloitte endurskoðunarskrifstofu
afkomu íslensks sjávarútvegs á árinu 2017. Þar kemur fram sú mynd sem við blasir og við höfum áður rætt hér í þessum þingsal að tekjur sjávarútvegsins að dragast saman á árinu 2017 10% frá árinu 2016. Framleiðnin að dragast saman á árinu 2017 nær 20% frá árinu 2016 og hagnaður í sjávarútvegi að dragast saman allt að 50% á þessum árum. Þetta sú staða sem við blasir og þetta hlýtur að vera innlegg inn í umræðuna þegar við tökum þetta fyrirkomulag á veiðigjöldum hér til umræðu. Við viljum að sjávarútvegurinn sé samkeppnishæfur á alþjóðlegum vettvangi, þá hlýtur þetta að skipta máli. Við viljum að sjávarútvegurinn dafni land allt og ólík fyrirtæki, stór sem smá, dafni land allt. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, við búum í samfélagi þar sem það eru uppi misjafnar trúarskoðanir. Fólk sannfært á misjafnan hátt út frá trúarlegu sjónarmiði og svokölluðu lífsskoðunarsjónarmiði. Og ég get alveg sagt hér að ég með ýmsar lífsskoðanir sem að aðrir gætu reyndar jafnvel uppnefnt trúarlegar í einhverju samhengi og það alveg hægt að taka þá umræðu. Ég hins vegar þeirrar skoðunar að svo umræða eigi ekkert heima hérna. Ég eigi ekkert að fara hérna í pontu og tala það sannleiksgildi upprisu Jesú Krists og Biblíunni eða fara út í þróunarkenninguna á móti þeirri annars fráleitu sögu sem finnst í 1. Mósebók Eldra testamentisins, enda sem betur fer fæstir sem taka þá sögu bókstaflega nú til dags. Ég að nefna þetta vegna þess að það vill þó þannig til að við erum með í okkar eigin stjórnarskrá í 62. grein ákvæði hina evangelísku lúthersku kirkju sem skuli vera þjóðkirkja á Íslandi og skuli ríkisvaldið að því leyti styðja hana og vernda. Og sömuleiðis að þá að finna í 3. málsgrein 1. greinar í lögum stöðu stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar með leyfi forseta skýrn í nafni heilagrar þrenningar og skráningi þjóðskrá veitir aðild að þjóðkirkjunni tilvitnun lýkur. Ef ég ekkert að athuga við það að trúfélög og lífsskoðunarfélög setji einhverjar svona pælingar inn í sínar reglur. Mér finnst hins vegar það ekki við hæfi að hafa þetta í lögum sem að gilda fyrir alla Íslendinga. Mér finnst það ekki í lagi að hafa þetta í stjórnarskrá sem að gilda fyrir alla Íslendinga. Mér finnst það jafn frálegt að ég færi hér að fara að rökræða fólk einhver trúarkennisetningarlega atriði úr Biblíunni eða Kóraninum eða einhverjum öðrum trúarritum, Mormonsbók eða hverju einu. Mér finnst þetta ekki vera staðurinn, mér finnst þetta ekki við hæfi, mér finnst að hætta því. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég vil gera hér að umtalsefni nýtt þingmál sem ég hef lagt hér fram sem veitir þolendum í heimilisofbeldis og kynferðisbrotamálum rétt til gjafsóknar. En ég hef fengið 1/3 þingmanna með mér á þetta mikilvæga mál. Með samþykki þessa máls munu brotaþolar í þessum brotum eiga möguleika að koma einkaréttarkröfum sínum að sér að kostnaðarlausu þegar þær hafa ekki fengið framgang í sakamáli. Slíkt getur nefnilega gerst þegar sakamál eru til dæmis felld niður á rannsóknarstigi af ýmsum ástæðum, svo sem vegna mistaka lögreglu eða vegna þess að nægar sannanir teljast ekki vera til staðar að sakamálarétti eða þegar sýknað í sakamálinu. Við þessar aðstæður kann að vera hægt að fara í einkamál til þess að fá einkaréttarlegum kröfum framgengt, enda eru sönnunarkröfur þar minni en í sakamáli og þá kæmi þetta nýja gjafsóknarúrræði til sögunnar. Löggjafinn hefur nefnilega nú þegar tekið þá ákvörðun að í sumum málum skuli gjafsókn vera heimiluð burtséð frá efnahag umsækjanda, til dæmis í þjóðlendumálum, málum sem lúta að vinnudeilum fyrir félagsdómi og öðrum slíkum. Ég tel ásamt meðflutningsmönnum mínum að við teljum að heimilisofbeldis og kynferðisafbrotamál eigi hiklaust heima í þessum flokki mála sem heimila gjafsókn. Herra forseti, efnahagur fólks og fjölskyldu á ekki að ráða því hvort hægt sé að sækja sér einkaréttarkröfur í heimilisofbeldis og kynferðisbrotamálum.
og ég vil nota þetta tækifæri til að hrósa sérstaklega þeim einstaklingum, svo sem Rúnu Guðmundsdóttur og öðrum, sem hafa einmitt bent á þetta að hér er pottur brotinn og við getum gert betur. Herra forseti, ég er nýbúinn að leggja hér fram mál sem lýtur að lögfestingu samnings Sameinuðu þjóðanna málefni fatlaðs fólks. Þetta mál tel ég vera sama meiði, þetta er réttlætismál sem ég vona að við getum sýnt með þverpólitískum hætti að við viljum ná fram að ganga. Þá tekur til máls 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vil vekja athygli á 3 staðreyndum sem orðið hafa ljósar á undanförnum misserum. Í fyrsta lagi kemur fram í skýrslu Alþýðusambands Íslands þróun skattbyrði. Skýrslan kom út í ágúst 2017 að á tímabilinu 1998 til 2016 hafi skattbyrði hækkað hjá öllum tekjuhópum en mest hjá hinum lægst launuðu, mest. Skýringin er sú að persónufrádráttur hefur ekki verið látinn þróast sem skyldi og eru þar stjórnvaldsákvarðanir að baki. Í annan stað hefur komið fram í svari hæstv. Fjármálaráðherra við fyrirspurn minni að á undanförnum 5 árum þá hafi húsnæðisliður vísitölunar ryksugað 118 milljarða út úr heimilunum í gegnum verðtryggðu lánin á meðan að almennar verðhækkanir höfðu í för með sér 15 milljarða hækkun á verðtryggðu lánum. Í þriðja lagi er sú staðreynd sem fram kom í svari hæstv. Dómsmálaráðherra við fyrirspurn sem ég leyfi mér að leggja hérna fram að á 10.000 fjölskyldur, íslenskar fjölskyldur, feður, mæður og börn voru hrakin út af heimilum sínum á árunum sem liðin eru frá hruni. Við þessu verður að bregðast. Og ég ætla að nefna hérna nokkur atriði sem að fela í sér að reisa hérna varnir í þágu heimilanna. Í fyrsta lagi er frumvarp sem stutt er af öllum þingmönnum Flokks fólksins og Miðflokksins vexti og verðtryggingu þar sem að þrengt er mjög að þessari verðtryggingu. Í annan stað er þingsályktun sem ég mun mæla hérna fyrir seinni í dag það að hætt verði hér að skattleggja fátækt, það er að segja hætt verði að skattleggja tekjur sem hrökkva ekki fyrir framfærslu samkvæmt viðurkenndu viðmiðum opinberra aðila og í þriðja lagi að þá er það nauðsynlegt að fá úr því skorið hvernig það megi vera þrátt fyrir konunglega tilskipun frá 9. febrúar 1798 að það sé verið að innheimta hérna skuldabréfum þar sem að lánastofnanir geti ekki framvísað frumritum. Þá tekur til máls 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, sem hluti af okkar störfum hérna á þingi er það að fylgjast með, fá upplýsingar frá þingforseta, frá forsætisráðherra, ríkisstjórninni það hvernig málum miðar áfram. Hvað það er sem við erum að fara að ræða og hvað það er sem við erum að taka ákvörðun Og mjög oft að þá verða þingstörfin leiðileg ef að það er misskilningur hvað þetta varðar, það hvað var samþykkt og hvað var gert Þannig að allir hlaupa upp í fundarstjórn forseta og svo fundarstjórn forseta og það er hringlaði því hérna heillengi. Og þetta er ekki ásýnilegt, en þetta er nauðsynlegt ef það er ekki brugðist við. Þannig ég vil bara sérstaklega þakka Katrínu Jakobsdóttur, forsætisráðherra hæstvirtum, fyrir hennar viðleitni að bregðast við, ekki að taka bara við því búi sem hún hefur fengið og gera hlutinu svo alltaf hefur gerður, heldur að hlusta á þetta, bregðast við. Og hún hefur núna fundað með forsætisnefnd tvisvar frá því hún tók við, fyrst í vor, aftur núna fyrr í mánuðinum og svo núna frábær fundur sem að við fengum, sem erum ábyrg fyrir starfsáætlun Alþingis í forsætisnefndinni, sem erum ábyrg fyrir starfsáætlun nefndanna, formenn nefndarinnar og svo þingflokksformenn sem eru ábyrg fyrir svona nærdagskránni. Fundur sem við fengum í forsetabústaðnum, þess efnis það hvernig ríkisstjórnin er að vinna málin. Hvernig hún sem forsætisráðherra, ef að farið yfir að stjórnarráðinu, er að halda utan það hvernig málin fara áfram. Þannig að við getum farið að fá betri upplýsingar hérna í þinginu þetta og farið að skipuleggja starfa eitthvað betur. Þetta eru akkúrat réttu viðbrögðin við kröfum meiri upplýsingar og til þess að við getum unnið hérna betur saman hjá forsætisráðherra. Bara kærar þakkir fyrir það og svo þingforseti hæstvirtur Steingrímur Jósepsson sem hitti þingflokk Pírata áðan og við ræddum ákveðin álitamál sem hafa verið uppi varðandi ákvarðanir og upplýsingagjöf þau og það kom bara mjög skýrt fram lausnamiða nálganir það hvernig við gengum betur upplýst inn á þessa fundi til þess að geta tekið ákvarðanir og þurfum ekki að vera óviss það eftir og hlaupa síðan hingað upp í ræðustól og rífast það. Þetta eru fagleg vinnubrögð. Takk.
Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, meira af virðulegum forseta en 7. mars 2009 ritaði núverandi hæstv. Virðulegi forseti, þáverandi fjármálaráðherra undir reglur ferðakostnað á vegum hins opinbera. Og þar í 6. grein segir af dagpeningum ber að greiða allan venjulegan ferðakostnað annað en fargjöld svo sem ferðakostnaðar að og frá flugvöllum og meðal annars. Og í 7. grein að styrkir og hvers konar hlunnindi varðandi gistingu og fæði sem ríkisstarfsmenn njóta meðan dvölinni stendur skulu koma til frádráttar almennum dagpeningagreiðslum eftir á. Nú spurði ég fyrir nokkru síðan það hversu háar þessar greiðslur hefðu verið, þessar endurgreiðslur. Og svarið var að hefð hefur ekki skapast fyrir því að leggja sérstakt mat á umfangi þannig að það hefði leitt til frádráttar frá almennum dagpeningagreiðslum. Það er sem sagt ekki verið að fara eftir reglunum. Þegar ég spurði í ferðakostnaðarnefnd hversu þetta sætti, veit fólk ekki hvað hádegismatur kostar, þá var svarið einfaldlega nei. Það er ekki búið að búa til þau viðmið sem þarf til þess að framfylgja þessum reglum sem voru settar 2009. Þannig að við þurfum að gera smá svona athugasemd hérna. Þetta eru eiginlegar launahækkanir ráðherra til dæmis sem að fá alltaf skutl út á flugvöll en fá samt dagpenningana líka fyrir það skutl sem það skutl er á ráðherrabílnum. Þingmenn, ég var á ráðstefnu í Finnlandi hérna daginn og ég fekk úthlutaða dagpenninga sem ég var samt búinn að láta vita samkvæmt dagskrá, þá væri kvöldmatur og svo framvegis skipulagður samkvæmt dagskránni að vera tekið tillit til, það var ekki hægt. Og þegar ég leitaði upplýsingum þetta þá var ekki hægt að segja mér hversu mikið ég átti að borga tilbaka. Ég er að reyna að borga tilbaka það sem á að gera samkvæmt reglum, það er ekki hægt, því að þau veit ekki hvað ég á að borga mikið tilbaka. Og eftir því sem var sagt, það hefur enginn spurt mig einu sinni áður. Þetta er eiginleg launahækkun ráðherra og þingmanna, sem er bara óskráð einhvern veginn á stórfurðulegan hátt og fjárlaganefnd og fjármálaráðherra má búast við því að þetta mál verði tekið upp aðeins og skoðað og athuga hversu mikið í rauninni ríkið hefur greitt umfram í dagpeningagreiðslur fyrir þingmenn og ráðherra á þessum 9 árum. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti. Ferðaborgin Reykjavík laðar til sín alls konar fólk sem á alls konar erindi, sem er gott. Og nú í vikunni fundu hér norrænir hjúkrunarfræðingar. Fréttaflutningurinn af þeim fundi vakti athygli mína. Í yfirlýsingu sem fjölmiðlar nokkrir birtu í gær kom fram að launaójöfnuður væri megin þema þessara stóra fundar. Yfirlýsing frá þeim segir að könnun á launakjörum sýni að launamunur karla og kvenna sé umtalsverður og konur í hefðbundnum kvennagreinum, svo sem hjúkrun, séu með 80% af launum í karlagreinum með svipað menntunarstig, segja norrænir hjúkrunarfræðingar. Og stjórn þessara samtaka sendi frá sér yfirlýsingu kveðst vera að koma með nóg af launaójöfnu og kallar eftir pólitískum viðbrögðum til að takast á við ósanngjarnan launamun í störfum sem krefjast sambærilegrar menntunar. Og ég verð að segja að þarna er ég sammála. Enda kölluðum við í Viðreisn ásamt góðum hópi þingmanna hér eftir því í vor að fjármálaráðherra yrði falið að leiða viðræður við aðila vinnumarkaðarins og Samband íslenskra sveitarfélaga sérstakt átak, þjóðarsátt, bætt launakjör kvennastétta. Og átakið fól í sér að meðal annars yrði gerður sérstakur kjarasamningur bætt launakjör þessara stétta. Nú eins og gengur og gerist tók þetta breytingu með meðferð þingsins og meirihluti allsherjar- og menntamálanefndar lagði fram tillögu sem heldur tók nú bitið úr þessu, það átti að skoða málin áfram. Og ég lýsi bara hér áhuga mínum á því að það verði raunveruleg pólitísk viðbrögð við þessu máli og þetta gæti hreinlega orðið ágætt innlegg í komandi viðræður vegna þess að þessar raddir ekkert að þagna. Við erum bara rétt að byrja hér að kalla eftir að þetta óréttlæti og þetta ójafnvægi verði leiðrétt og kalla eftir pólitískum viðbrögðum. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, á næsta ári, nánar tiltekið 3. september, eru 100 ár liðin aldarafmæli flugs á Íslandi.
Það var 100 ár síðan Avro 504K hóf sig til lofts í fyrsta sinn í Vatnsmýrinni. Ég reikna með að leggja fram þingsályktunartillögu eftir kjördæmavikuna, tillögu sem snýr að því að stjórnvöld skipuleggi hátíðarhöld, dagskrá, til að fagna þessum tímamótum með grasrótinni í fluginu hér á landi, Flugmálafélag Íslands, Flugsögufélaginu og Flugstefni Íslands. Það er öllum ljóst hvað flugið og flugstarfsemi á Íslandi hafa skipað stóran sess í samgöngu og atvinnuþróun landsins, bæði innan sem utanlands, og því er hæfi að við fögnum þessum áfanga. Flugið á Íslandi er stór hluti sögu þjóðarinnar síðastliðna öld. Stór hluti landsframleiðslu hér á landi tengist fluginu. Árið 2011 var hlutfall flugsins í landsframleiðslu talið vera 6,6% samkvæmt skýrslu Oxford Economics. Í dag er talið að þetta hlutfall sé á bilinu 12–14%. Og ég hef sjálfur talað lengi fyrir því að þessi skýrsla sem gefin var út árið 2011 verði unnin á ný til að fá fram mikilvægar upplýsingar og þá kannski sérstaklega í tengslum með þær aðstæður sem uppi eru í fluginu og hafa verið til umræðu síðastliðnar vikur og mánuði. Að lokum vil ég fagna því sem samgönguráðherra hefur boðað hér úr pontu Alþingis að unnin verði flugstefna fyrir Ísland þannig að mynduð verði heilsteypt áætlun þessi mál af hálfu stjórnvalda með svipuðum hætti og mörg erlend ríki hafa sett sér. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti. Opinberar fjárfestingar og opinberar framkvæmdir skipta okkur öll miklu máli. Og við erum flest held ég sammála í megindráttum að greiða fyrir þessa hluti úr sameiginlegum sjóðum okkar. Og það er því sanngjörn krafa að vel takist til í þessum efnum og að við stjórnmálamenn sýnum ábyrgð og ráðdeild þegar kemur að því að setja ramma slíkar framkvæmdir og fjárfestingar. Vel skal vanda það sem lengi á að standa. Það eigum við að geta staðið saman óháð pólitískum flokkadráttum. Því miður eigum við allt of mikið að dæmum fjárfestingar og framkvæmdir sem ekki hafa staðist þær forsendur sem lagðar voru til grundvallar. Nýleg dæmi eru til dæmis Vaðlaheiðargöng sem áttu að taka í notkun haustið 2016 og hafa ekki enn verið opnuð. Þau áttu að kosta 9 milljarða en munu kosta helmingi meira. Nýtt sjúkrahótel við Landspítalann sem áttu að opna vorið 2017 en hefur ekki enn verið opnað og fer sömuleiðis fram úr kostnaðaráætlun. Í viðtali við Morgunblaðið þann 30. ágúst síðastliðinn sagði hæstvirtur fjármálaráðherra Vaðlaheiðargöngin. Þetta eru auðvitað gríðarlega mikil vonbrigði að þessi framkvæmd verði mörgum milljörðum dýrari en áætlanir gerðu ráð fyrir í upphafi. Ég tek undir orð hæstvirts fjármálaráðherra. Við þurfum hins vegar að gera meira en að lýsa yfir vonbrigðum. Við verðum að grípa í taumana og gera betur. Að frumkvæði mínu og Viðreisnar samþykkti Alþingi í einu hljóði þingsályktun tryggingu gæða, hagkvæmni og skilvirkni opinberra fjárfestinga. Rétt er að við þingmenn hvetjum hæstvirtan fjármálaráðherra til þess að vinda bráðan bug að því að vinna samkvæmt þessari mikilvægu ályktun og að við hjálpum til við að afla þess litla fjármagns samanborið við ávinninginn til þess að geta hrint af stað þessari umbótavinnu. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Ég ætla að gera umræðuefni mínu hér sama mál og hv. þingmaður og Teitur Björn Einarsson var að ræða en það er frumvarpið veiðigjöld. Þetta frumvarp var kynnt okkur þingmönnum í stjórnarandstöðunni í gær í ráðuneyti og ég hef verið svona að glöggva mig í gegnum það. Og í fyrstu sýn sýnist mér þetta að vera á margan hátt til bóta hvað varðar svona einfaldar útreikning. Það færir þetta nær í tíma með ákvörðun á reikniaðferðinni og
Já, það kannski, það er með upptalið það sem að mér fannst vera til bóta, en það sem ég fann ekki í þessu frumvarpi það hvað er til bóta fyrir litlar og meðalstórar útgerðir. Og það veldur mér vonbrigðum vegna þess að ég var búinn að vona það að það yrði tekið á því. Það er mikil vandræði í greininni, sérstaklega hjá þessum útgerðum sem flokkast undir litlar og meðalstórar útgerðir, hvað sem það byrjar eða þau skil byrjar að hætta. Og sú staðreynd að útgerðum hefur fækkað síðustu 12 árin úr 950 útgerðum með aflahlutdeild niður í 380 í ár er mjög alvarlegt mál. Ég segi það að sjávarútvegur hann þarf að dafna allt land, eins og kom inn í ræðu þingmannsins Háttvirts, en þá þurfum við líka að taka á þeim vandamálum sem eru augljós. Ráðherrann sagði í gær að það kostaði að veiða, það borguðu allir jafnt fyrir það. Þá segi ég, og hann segir sem sagt, það kostar líka að fara upp í á og veiða lax. En hverjir fara upp í á og veiða lax? Það er ekki Jón og Gunnar sem er á kassanum út í Bónus. Það er einhverjir sem hafa efni á því að veiða lax. Þess vegna er ekki rétt gefið í þessu frumvarpi og ég mun bregðast betur við því síðar. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegi forseti, það gerðist fyrir 35 árum að mannkynið fór á þann stað að hafa sennilega sjaldan eða aldrei verið nær gjöreyðingu. 26. september árið 1983. Þann dag gafu tölvukerfi sovéska hersins til kynna að Bandaríkin hefðu gert árás á landið. Ef ekki hefði komið til ákvörðun hermanns sem ákvað að taka ekki mark á tilkynningunni, sem reyndist vera vegna tölvubilunar, hefði kjarnorkustyrjöld brotist út. En erum við hér, virðulegur forseti, 35 árum síðar, búum við það að kjarnavopn eru stöðug ógn við líf og tilveru jarðarbúa. Og þá gildir engu hvort að tilbeitinga þeirra kynni að koma af gáleysi eða yfirvegaðri ákvörðun. Það er þess vegna sérstaklega mikilvægt að öll ríki heims, allar ríkisstjórnir heims taki höndum saman og reyni að koma í veg fyrir tilvist þessara vopna sem geta eytt öllu lífi á jörðinni. ICAN eru samtök sem eru handhafar friðarverðlauna Nóbels sem hafa tileinkað þennan dag, daginn í dag, 27. september, baráttunni fyrir samþykkt alþjóðlegs banns við kjarnorkuvopnum. Fulltrúasamtakanna ICAN munu koma hingað til lands í næsta mánuði í boði hæstv. Forsætisráðherra Katrínar Jakobsdóttur í tengslum við afvopnunarráðstefnu NATO. Og ég held að sé mjög mikilvægt að við öll hér inni og eins ríkisstjórn Íslands reyni að byggja brú á milli þeirra ríkja sem eru aðildarríki að NATO, sem hafa markvisst staðið í vegi fyrir því að undirrita þennan sáttmála ICAN og svo ICAN. Það er okkur öllum í hag, virðulegi forseti, að sem flest ríki undirriti þennan sáttmála friðarverðlaunahafa Nóbels ICAN. Síðustu tekur til máls og ræðistöld þingsins, hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Í dag kem ég hér til að fagna sérstaklega aðgerðum stjórnvalda til að efla íslenskt mál til framtíðar. Skýr framtíðarsýn á stöðu íslenskunnar og stuðning við hana er grundvöllur fyrir árangursríkri menntastefnu og leið órjúfanlegur hluti af menntastefnu. Íslenskan er grunnur að virkri lýðræðislegri umræðu, viðhaldi þekkingar, viðhaldi og þróun menningar og svo mörgu öðru. Nýlega kynnti Lilja Alfreðsdóttir mennta- og menningarmálaráðherra fjölda aðgerða sem miða að því að styrkja stöðu íslenskrar tungu. Aðgerðirnar snerta ólíkar hliðar þjóðlífsins en markmið þeirra allra bera sama brunni,
að tryggja að íslenska verði áfram notuð á öllum sviðum íslensks samfélags. Sumar aðgerðirnar hafa nú þegar fengið talsverða opinbera umfjöllun, einkum aðgerðir til stuðnings einkareknum fjölmiðlum og endurgreiðslukerfi til stuðnings íslenskri bókaútgáfu. En það fleira á döfinni, meðal annars von á þingsályktun í 22 liðum íslensku sem þjóðtungu. Þar eitt af 3 meginmarkmiðum að efla íslenskukennslu. Hér ætla ég að nefna nokkur verkefni sem falla undir það markmið og fyrst að telja að áfram verður unnið að ýmsum verkefnum sem tengjast þjóðarsáttmála læsi. Þá áhersla á að þeir sem hafa annað móðurmál en íslensku, börn jafnt sem fullorðnir, fái viðeigandi og jafngild tækifæri til íslenskunáms og stuðning í samræmi við þarfir hvers og eins. Þar undir verður að unnin verði hæfnirammi og unnið að gerð námsefnis sem hentar þessum hópi. Það verður opnað á aðgengi að orða- og málfarsöfnum á netinu og stutt við starfsþróun kennara. Og þá sérstaklega ánægjulegt að sjá hversu góður samhljómur milli þessara aðgerða og menntastefnu Framsóknarflokksins sem mikil vinna var lögð í á síðasta ári. Þá umræðu fyrsta dagskrármáli lokið og tekið fyrir annað dagskrármálið sem aðgerðaáætlun fyrir árin 2019 til 2022 til að styrkja stöðu barna og ungmenna. Þingsályktunartillaga 13. mál á þingskjali 13 fyrri umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég mæli fyrir þingsályktunartillögu aðgerðaáætlun fyrir árin 2019 til 2022 til að styrkja stöðu barna og ungmenna. Og yfirskrift tillögunnar hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni að gera tímasetta og fjármagnaða aðgerðaáætlun til 4 ára fyrir árin 2019 til 2022 til að styrkja stöðu barna og ungmenna og fjölskyldna þeirra hér á landi. Aðgerðirnar byggist meðal annars á rétti barna eins og hann skilgreindur í samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins. Fyrst í tillögunni fjallað almennar aðgerðir og samráð og þar segir: Þriðja valfrjálsa bókun við samning Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins, sem við köllum barnasáttmála, verður lögfest hér á landi á árinu 2019 að undangengnu átaki þar sem stjórnvöld og úrskurðaraðilar fá fræðslu kröfur barnasáttmálans varða þjónustu við börn. Viðeigandi ráðstafanir verði gerðar í kjölfarið, meðal annars nauðsynlegar lagabreytingar. Útbúið verði barnvænt kynningarefni og kynning á framkvæmd bókunarinnar hér á landi verði aðgengileg. Til að tryggja samræmingu og eftirfylgni aðgerða í þágu barna og barnafjölskyldna á vettvangi Stjórnarráðsins og sveitarfélaga verði skipaður samráðshópur fulltrúa ráðherra félags- og jafnréttismála, heilbrigðismála, mennta- og menningarmála, dómsmála, samgöngu- og sveitarstjórnarmála og Sambands íslenskra sveitarfélaga. Formaður hópsins verður skipaður af félags- og jafnréttisráðherra. Samráðshópurinn yfirfærir tilmæli Barnaréttarnefndar Sameinuðu þjóðanna frá janúar 2012 varðandi framkvæmd barnasáttmálans á Íslandi. Tilmæli ráðherranefndar Evrópuráðsins frá 2011 til aðildarríkja réttindi barna og barnvæna félagsþjónustu við börn og fjölskyldur og Evrópuráðssamning vernd barna gegn kynferðislegri misbeitingu og kynferðislegri misnotkun. Einnig yfirfærir samráðshópurinn skýrslu umboðsmanns barna frá árinu 2017 helstu áhyggjuefni ásamt nýlegum skýrslum umboðsmanns barna. Samráðshópurinn gerir tillögur með hvaða hætti skuli bregðast við þessum alþjóðasamþykktum og áhyggjuefnum til að treysta stöðu barna og styrkja foreldra í uppeldishlutverki sínu. Jafnframt verði á samráðsvettvangi ríkisins, aðila vinnumarkaðarins og sveitarfélaga mótaðar tillögur aðgerðir til að samræma vinnu- og fjölskylduábyrgð og þjónustu við barnafjölskyldur. Einkum verði litið til þess hvernig tryggja megi að fyrirtæki setji sér fjölskyldustefnu, styttri vinnutíma og geri vinnutíma sveigjanlegri
og hvernig unnt sé að tryggja að foreldrar geti betur sinnt börnum sínum, t.d. vegna veikinda þeirra eða fötlunar. Í því skyni að tryggja hag og réttindi barna og ungmenna sem best verði unnið að framkvæmd einstakra verkefna á vegum viðkomandi ráðuneyta og verkefni skuli fjármögnuð og tryggður verði nægilegu mannafli og nauðsynleg gögn svo að markmiðum verði náð. Verkefnin verði árangursmetin reglulega og byggð sérstaklega á aðgerðum sem eru tilgreindar í 7 köflum í tillögunni, aðgerðir sem bæta afkomu barnafjölskyldna, aðgerðir í þágu barna, ungmenna og foreldra og stuðningur í uppeldisstarfi, almennar forvarnaaðgerðir, aðgerðir í þágu barna og ungmenna með geðraskanir og þroskafrávik og langveikra barna, aðgerðir í þágu barna og ungmenna með hegðunarerfiðleika og í vímuefnavanda. Aðgerðir að vernda börn og ungmenni gegn heimilisofbeldi og kynferðisbrotum og aðgerðir í þágu barna innflytjenda. Alls eru aðgerðirnar taldar upp í 49 liðum og allt of langt mál að fara yfir þær allar hér. En það er von mín að hv. velferðarnefnd fari vel yfir málið, kalli eftir umsögnum, vinni nefndarálit og búi tillöguna undir 2. umræðu og atkvæðagreiðslu í þinginu. Þessa tillögu má ekki salta í nefnd og eins og algengt er að gerist með tillögur frá stjórnarandstöðu. Og þeirri frómu ósk kem ég hér á framfæri við hv. velferðarnefnd að þessi tillaga verði tekin til meðferðar og útbúin undir samþykkt í þingsal. Í greinargerð með tillögunni er gerð grein fyrir helstu atriðakaflana sem eru þessi. Á samráðsvettvangi ríkisins, aðila vinnumarkaðarins og sveitarfélaga verður mótaður tillögur til að samræma vinnu- og fjölskylduábyrgð og þjónustu við barnafjölskyldur. Gert er ráð fyrir að tillögurnar varði m.a. styttri og sveigjanlegri vinnutíma og hvernig tryggja megi að foreldrar geti betur sinnt börnum sínum vegna veikinda þeirra eða fötlunar eins og áður sagði. Flutt verði frumvarp lengingu fæðingarorlofs í 12 mánuði. Afkoma barnafjölskyldna verði bætt m.a. með því að hækka barnabætur og sjá til þess að fleiri fjölskyldur fái barnabætur, nemendur í framhaldsskólum fái stuðning til kaupa á námsgögnum og niðurgreiddan hádegismat og að aðgengi allra barna og ungmenna að íþróttum og félagsstarfi verði bætt, ekki síst þeirra sem búa við veikan fjárhag. Umgengnisforeldrum verði tryggður stuðningur til framfærslu og umgengni við börn sín. Sérstaklega verði hugað að stuðningi við börn innflytjenda í skólakerfinu og heilbrigðiskerfinu. Aukin verði stuðningur við langveik börn og börn með hegðunarvandamál og geðraskanir og þroskafrávik. Þegar í stað verði gripið til aðgerða til að vinna á biðlistum barna og ungmenna sem bíða eftir greiningu hjá barna- og unglingageðdeild Landspítalans og greiningar á ráðgjafarstöð ríkisins. Fjölbreytni í meðferðarúrræðum fyrir börn með hegðunar- og vímuefnavanda verði aukin. Unnið að því að foreldrum standi til boða uppeldisráðgjöf og þjálfun í foreldrafærni óháð búsetu og áhersla verður lögð á víðtækar forvarnir svo sem heilsueflingu barna og ungmenna í samfélaginu, meðal annars með því að auka hreyfingu og bæta næringu og fæðuval barna og ungmenna. Forvarnastarf gegn hvers kyns ofbeldi og vanrækslu verði eflt og stuðningur jafnframt aukinn við fjölskyldur ungmenna sem eiga í vanda vegna vímuefnaneyslu. Í kaflanum aðgerðir sem bæta afkomu barnafjölskylda er kveðið á aðgerðir sem sérstaklega eiga að beinast að bættri fjárhagsafkomu fjölskyldna. Og þar er lagt til í þeim kafla að barnabætur hækki og að fleiri fjölskyldur fái barnabætur og miða er við að í skrefum verði nálgast það barnabótakerfi sem er í öðrum norrænum ríkjum og að staða umgengnisforeldra verði bætt. Einnig er lagt til að nemendur í framhaldsskólum njóti stuðnings til kaupa á bókum og öðrum námsgögnum og hádegisverður verði niðurgreiddur og fyrsta skrefið miðist við að nemendur beri helming þessa kostnaðar. Að lokum er í kaflanum fjallað nauðsynlega upplýsingaöflun sem nýta skal í markvissri vinnu stjórnvalda til að bæta hag og skilgreina mörk sem segja til hvenær grípa þurfi til aðgerða. Og í kaflanum aðgerðir í þágu barna, ungmenna og foreldra og stuðningur í uppeldisstarfi er meðal annars rætt lengingu fæðingarorlofs í 12 mánuði og uppeldisráðgjöf og þjálfun í foreldrafærni á sérstökum gjaldfrjálsum námskeiðum allt land
sem hæfa mismunandi æviskeiðum í lífi barnsins og fræðsla til foreldra barna með sérþarfir og langveikra barna. Það er lagt til að á samráðsvettvangi ríkis og sveitarfélaga verði fjallað útfærslu slíkra námskeiða. Og starfsfólk í ungbarnaeftirliti, leikskóla, grunnskóla og framhaldsskóla eigi kost á þjálfun til að geta miðlað þekkingu til foreldra í uppeldismálum og það með talið ráðgjöf vegna hegðunarerfiðleika barna og komið verði á fót barnahúsi sem vinni með börnum foreldra sem eiga í forsjárdeilum, börnum sem búa við heimilisofbeldi og börnum sem leitað hafa eftir alþjóðlegri vernd. Þar verði jafnframt boðið upp á barnamiðaða fjölskylduráðgjöf. Einnig er lögð áhersla á að dómstólar og sýslumenn virði ávallt rétt barna til að tjá sig áður en ákvarðanir er varða líf þeirra eru teknar og sifjadeildir sýslumannsembættanna verði efldar. Í kaflanum almennar forvarnaraðgerðir er áhersla lögð á heilsueflingu barna og ungmenna í samfélaginu, meðal annars með því að auka hreyfingu og bæta næringu og fæðuval barna og ungmenna. Og sérstaklega verður hugað að fræðslu offitu og forvörnum gegn ofþyngd og bættum úrræðum til meðferðar. Mikilvægt er að stuðla verði með forvörnum að ávana- og vímuefnalausu umhverfi barna og ungmenna. Ungmennum verði veitt viðeigandi fræðsla áhrif og afleiðingar áfengisdrykkju, ekki síður en ólöglegra vímuefna. Þá verði veitt fræðsla í skólum lyfjanotkun sem er ávanabindandi og hættuleg ásamt skaðsemi tóbaksreykinga og notkunar rafretna. Sífellt fleiri börn og ungmenni þjást af kvíða og vanlíðan og nauðsynlegt er að aðgengi að sálfræðingum á öllum skólastigum verði bætt til muna. Sérstök áhersla verður lögð á almennar forvarnir og fræðslu í samfélaginu hvað varðar andlega og félagslega líðan, ofbeldi og vanrækslu. Þetta verður gert með því að leggja aukna áherslu á geðrækt, meðal annars hollar tómstundir fyrir öll börn og uppbyggilega nýtingu frítíma og samveru fjölskyldunnar. Jafna aðgengi allra barna og ungmenna í íþróttum og félagsstarfi, ekki síst þeirra einstaklinga sem búa við veikan fjárhag. Og í kaflanum aðgerðir í þágu barna og ungmenna með geðraskanir og þroskafrávik og langveikra barna er forgangsmál að vinna á biðlistum á greiningar- og ráðgjafarstöð ríkisins og barna- og unglingadeild Landspítalans með aðgerðum í þágu barna og ungmenna með geðraskanir og þroskafrávik. Og leita verði leiða til að efla sérhæft samstarf á milli ólíkra þjónustuaðila og stjórnsýslustiga og auka samvinnu allra þeirra sem koma að því að veita eða nota þessa þjónustu. Á grundvelli úttektarinnar á skipulagi fyrsta stigs heilbrigðisþjónustu við börn og ungmenni með geð- og hegðunarraskanir á mismunandi landsvæðum verður teknar ákvarðanir skipulag samstarf þar sem skýrt verður kveðið á ábyrgð veitenda þjónustunnar gagnvart notendum hennar. Lögð er áhersla á að vinna á biðlistum með þjónustu barna- og unglingageðdeildar Landspítalans og áhersla lögð á að efla eftirfylgni við börnum og ungmennum með geðraskanir á vegum heilsugæslunnar og skóla- og félagsþjónustu sveitarfélaga að lokinni útskrift á göngu- eða legudeild barna- og unglingadeildar Landspítalans. Börn með geð- og hegðunarraskanir þurfa oft og tíðum þjónustu úr mismunandi þjónustukerfum og er þá bæði átt við þjónustu á ábyrgð ríkisins og ábyrgð sveitarfélaga. Og það er mikilvægt að eflt verði upplýsingaflæði og aukin samvinna milli þessa aðila til að samfella náist og sem bestur árangur í þjónustu við þennan hóp barna og fjölskyldum þeirra náist. Mikilvægt er að nýta og efla þær leiðir sem flýtt geta fyrir greiningu og þar með tryggja þá þjónustu sem börn og ungmenni eiga rétt á öllum skólastigum og á vegum félagsþjónustu og sveitarfélaga allt land. Síðan er fjallað í kaflanum aðgerðir í þágu barna og ungmenna með hegðunarvanda og vímuefnavanda er talað aukna fjölbreytni og að foreldrunum sé veitt aðstoð og það sé gripið inn í hratt svo að forða megi miklum veikindum og jafnvel dauða ungmenna sem eru í þessum vanda. Í kaflanum aðgerðir til að vernda börn og ungmenni gegn heimilisofbeldi og kynferðisbrotum fjallar aðgerðir sem stuðla að öflugri vernd barna gegn slíku ofbeldi og sérstaklega þarf að huga að börnum í áhættuhópum, til dæmis vegna fötlunar, barna á stofnunum eða þeirra sem búa við veika félagslega stöðu.
Sérstaklega mikilvægt að barnavernd, lögreglan og heilsugæslan vinni sinn teymi að málefnum barna sem orðið hafa fyrir hvers kyns ofbeldi og í því skyni er lagt til að komið verði á miðlægum gagnagrunni sem auðveldar slíkum teymum allt land að grípa fyrr til aðgerða og verja börn gegn ofbeldi. Einnig að góð kynning fari fram á tilkynningarskyldu þeirra sem vinna með börnum og á tilkynningarskyldu almennings ásamt því að auðvelda nafnlausar tilkynningar hvort sem fagmanna eða almennings. Sjá það til þess að löggæslan nái einnig til þess sem á sér stað á veraldarvefnum. Taka það til skoðunar lagaheimildir að varða beitingu öryggisráðstafana eftir afplánun refsidóma gagnvart kynferðisbrotamönnum með barnagirnd á háu stigi. Þá er gert ráð fyrir að starfsemi barnahús sem þverfaglegan miðstöð vegna kynferðisbrota á börnum allt til 18 ára aldurs verði styrkt, einkum að því að varðar skýrslutöku á börnum og meðferð fyrir fjölskyldur þar sem hvers kyns ofbeldi hefur verið beitt. Síðasta kaflinn er aðgerðir í þágu barna innflytjenda og þar er lagt til að stjórnvöld, atvinnulíf og samfélagið allt taki höndum saman að berjast gegn fordómum og kaflinn fjallar einnig aðgerðir bæði almennar og sértækar til þess að tryggja fólki að erlendum uppruna sem flytur hingað til lands góðar móttökur og auðvelda því að taka þátt í íslensku samfélagi leið og það ræktar sínar eigin menningu og móðurmál. Órjúfanlegur þáttur í því starfi er að styrkja stöðu barna innflytjenda. Þar gegnir menntakerfið lykilhlutverki, einkum í íslenskunám og móðurmálskennslu sem er lykill innflytjenda að virkri þátttöku í samfélaginu. Og skólar þurfa að gera foreldrum barna af erlendum uppruna kleift að taka þátt í foreldrasamstarfi skólanna og það verður að þjónusta sérstaklega innflytjendur í heilbrigðiskerfinu. Herra forseti, þessi tillaga er löng og hún er ítarleg og í mörgum liðum og ég kemst ekki yfir að fara yfir það allt saman á 15 mínútum. Hún er byggð á tillögu sem samþykkt var fyrir 11 árum síðan og unnin var í félagsmálaráðuneytinu og flutt af þáverandi félagsmálaráðherra Jóhönnu Sigurðardóttur. En til viðbótar er brugðist við áhyggjuefnum og nýjum skýrslum og gagnrýni á það hvernig Íslendingar fara með barnasáttmálann. Undir þessa tillögu skrifa ásamt þeirri sem hér stendur allir þingmenn Samfylkingarinnar. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég þakka fyrir einstaklega yfirgripsmikla og góða þingsályktun. Hluti af henni er einmitt þriðja valfrjálsa bókun barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem er líka sem sérstök þingsályktunartillaga. Þannig ef þessi nær ekki nógu langt út af því að hún er mjög fjölbreytt og gæti verið erfitt kannski út af hlutum hér og þar að hún fari ekki alveg í gegn, sem að ég sjálfsögðu hvet hæstv. Velferðarnefnd að klára yfirleitt. Það getum við allavega að klára þann hluta. En ég kem einmitt út af hvatningunni til hv. Velferðarnefndar að vinna í gegnum þessa tillögu. Og almennt séð hvatning til nefnda að vinna og klára og afgreiða mál sem eru vísað til nefnda úr nefnd til annarrar umræðu. Því að ég hef auðvitað orðið vitni að ýmiss konar nefndar skapa æfingum þar sem að mál eru stöðvuð á ýmiss konar hætti til þess að komast hjá því að þurfa að afgreiða málin út úr nefnd. Og þetta eru vinnubrögð sem mig langar til þess að sjá að hverfi. Og mig langaði til þess að eiga örstuttan orðastað við hv. þingmann og flutningsmann þessara tillögu af því að þessi tillaga er svona mjög viðamikil og kemur til með að krefast væntanlega mjög yfirgripsmikillar vinnu velferðarnefndar, margra umsagna og fjölbreyttra umsagna. Hvernig við getum hjálpast að allir þingmenn í nefndunum að klára afgreiðslu mála en ekki verið sífellt á seinni hluta afgreiðslu málsins í nefndinni að vera að kalla eftir nýjum umsögnum og heimsóknum og svo framvegis sem að virðast vera eingöngu til þess að koma í veg fyrir að málið komist úr nefnd.
Þá svarar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, andsvari. Já, herra forseti, í þessari tillögu, þar sem fjallað er svona marga hluti en reynt einhvern veginn að draga þó saman það sem þarf að gera til þess að bæta stöðu barna hér á landi, er auðvitað hægt að taka út einstök mál og það eru fleiri liðir þarna inni sem eru annaðhvort þingmál eða ég veit að eru þingmál á leiðinni og það er allt í fína lagi. Þarna er bara gerð tilraun til þess að bregðast við þeim athugasemdum bæði alþjóða skýrslna og nefnda og áhyggjuefni umboðsmanns barna og það tekið saman í eina heild. Það auðvitað eru þingmenn að vinna með einstaka þætti en framkvæmdarvaldið líka að gera það og það er bara gott og vel. En það er afar mikilvægt að þingheimur, ekki síst núna þegar við vitum að í góðærinu er allt of stór hluti barna sem býr við vanrækslu hreina og fátækt og það eru biðlistar í geðheilbrigðisþjónustunni svo dæmi sé tekið að við eigum auðvitað að taka utan um þetta og bregðast við. Við eigum að sjá um stefnumótunina og færa framkvæmdarvaldinu niðurstöðuna. Varðandi síðan afgreiðslu í nefndunum þá er það auðvitað þannig og við þekkjum það hér að það eru of mörg mál sem eru bara sett ofan í skúffu og þingmenn draga þau fram aftur og aftur til þess að reyna að vekja athygli og þau komast ekki áfram og inn í þingið. Ég hef alveg skilning á því að nefndir hafi ekki tíma til þess að vinna öll mál. Það er þannig. En það kemur of oft fyrir að í þingnefndum sé fundafall af því það er ekkert stjórnarmál til þess að vinna með. En þá á auðvitað að nýta tímann til þess að fara í málin sem bíða og ég vona að það veri breyting á þessu vinnulagi frá með þessu þingi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég get verið hjartanlega sammála því sem hv. þingmaður sagði hérna og ég hef séð tilbúin mál sem eru mál með nefndarálit tilbúið vera í rauninni stöðvað inn í nefnd. Þegar það er komið á það stig málsins að það er búið að afgreiða að umsagnir eru búnar, það er tilbúið nefndarálit fyrir nefnd, að þá á að hleypa því að því að mér finnst inn í aðra umræðu til þingsins. Nefndin er búin að klára sitt ferli. Og það er kannski helst þar. Ég ber líka mjög mikla virðingu fyrir því að sjálfsögðu eru nefndin að glíma við mjög mörg mál og það er forgangsröðun og tíma þar og svo framvegis. Sum mál þurfa kannski ekki heimsóknir af því að skriflega umsögnin á að duga. Það er ekkert aukalega í heimsókn til nefndar sem ætti að koma fram á munnlegum vettvangi sem er ekki til í skriflegri umsögn. Það getur gerst auðvitað í spurningum fram og tilbaka en skrifleg gögn ættu vera það sem við byggjum á því að til dæmis nefndarfundir eru ekki opnir og aðgangur fólks að upplýsingum sem koma fram á munnlegum forsendum í nefndinni verða bara orð á móti orði oft þegar það koma síðan inn í þingsal og verða að togast á að þessi sagði hitt og hinn sagði þetta og það er mjög erfitt umfangs. Nú er þetta líka mjög viðamikil þingsályktun og mjög vel gerð á því leyti til og þá velti ég líka fyrir mér hvort að það sé einhvers konar innbyggt ferli til dæmis kostnaðaráætlun hvað þetta varðar svona eins og við komum frá fjárlaganefndar sjónarmiðinu. Og þá svarar andsvari öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, þessi tillaga gerir ráð fyrir því að gerð verði áætlun til 4 ára og hún verði tímasett og í hana verði sett inn og það verði sett inn viðmið þannig að það verði hægt að árangursmeta með reglulegu millibili. Mér finnst þetta mjög mikilvægt. Við getum auðvitað sett fram einhverja falleg orð og eins og við erum að gera og samþykkja alls konar stefnur sem eru ekki fjármagnaðar og ekki tímasettar og ekki árangursmetnar. En þarna erum við að tala um málefni barna á Íslandi og við eigum ekki að leyfa okkur að
Fyrsta lagi eigum við ekki að leyfa okkur að vera ekki með áætlun í þessum efnum, þannig að það er mjög mikilvægt að setja áætlunina niður og það er mjög mikilvægt að hún sé fjármögnuð. Þannig að ég hef ekki reiknað út hvað það kostar að bæta þessa stöðu, en hún mun kosta. Það mun kosta. Ein tillagan er til dæmis að nýtt barnahús verði sett á laggirnar. Það mun kosta. En það mun margborga sig. Og þannig það mun borga sig fyrir öll ríki að huga vel að börnunum sínum. Það er sama á hvernig það er litið og þessi tillaga er innlegg inn í það og við getum gert betur hér á landi þegar kemur að því að bæta hag barna og styrkja stöðu þeirra. En svo það aftur hvernig við vinnum hérna í þinginu. Við erum náttúrulega, tíminn hefur mikið að segja og auðvitað erum við stundum að vinna bara á tæknilegum málum. Oft erum við að vinna málum sem við erum öll 100% sammála en samt komast þau ekki inn. Og svo erum við líka í pólitík. Og þá er kannski erfitt stundum fyrir meirihlutann að hleypa einhverju máli í gegn þar sem ef stjórnarmeirihlutin er ekki sammála um máli. En þegar við erum sammála þá eigum við að ganga frá hlutunum sem ég vona við verðum þessa tillögu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, ég vil þakka bara fyrir þessi tillaga komið fram. Þetta leysir eitt af stærsta vandamál þegar kemur að velferð barna á Íslandi sem eru að við höfum réttindi, börnin hafa réttindi. Það er búið að samþykkja þau í lög. Barnasáttmálinn er orðin lög á Íslandi og það ætti að vera að vinna eftir þeim. Það er búið að útfæra því í alls konar reglugerðum og slíku. Það er bara ekki gert. Oft er svarið, það er ekki til peningar fyrir því. En það er bara ekki nógu gott svar. Ég held að allir hérninni geta sagt við sjálfum sig, já, velferð barna á að vera hafin yfir vafa. Allavega sem samfélag ætlum að gera það og ætlum að sameinast að gera það. Þannig ég virkilega vona að menn láti ekki þannig, nú veit ég það hæstvirtur formaður velferðarnefndar Halldóra Mogensen, hún er mjög skilvirk þegar kemur að því að gæta jafnræðis við því hvernig mál fari í gegnum nefndina, þannig ég trúi ekki öðru en ég veit að hún mun passa upp á það að þetta mál mun vera vel unnið. En það er aftur eins og var nefnt hérna í andsvörum áðan að það er ákveðin hægt pólitíkin fer að þvælast fyrir og menn er að passa á því að þessi fá ekki kredit fyrir þetta og svo framvegis. Þannig ég vona að menn muni ekki fara þangað og ef þeir fara þangað þá finni þeir einhverja lendingu þannig að velferð barnanna sé hafin yfir vafa. Að það sé alltaf grunnstefið og kannski myndi það þá þýða á endanum það að þetta sé að vinnsla málsins myndi þýða það að það er gert eitthvað sameiginlegt með það eitthvað þannig að enginn geti tekið kreditinn fram aðra. Lykillinn verður að vera velferð barnanna sé hafin yfir vafa og þessi tillaga myndi ég segja með það sem ég veit stöðuna það stærsta sem að gæti gert það í einu stökki. Það er að segja bara að stilla upp, við þurfum að hafa aðgerðaáætlun, hvernig ætlum við að innleiða þessa hluti. Og þetta er það sem ég er talsmaður barna, nú búin að vera í eitt ár fyrir, tæpt ár fyrir þingflokk Pírata og það eru allir þingflokkar með talsmenn barna. Við hittum UNICEF núna í gær sem sér það þeirra hlutverk, þeirra megin hlutverk, UNICEF á Íslandi, þeirra starfsstöð er að vera hér og benda okkur og benda stjórnvöldum á að heyrðu, það er búið að setja barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna í lög. Hann er lög á Íslandi. En það einu sem vantar núna er stefnumótunin það sé raunverulega gert. Og svo náttúrulega eitt af því sem að eflir líkurnar á þetta sé gert, sem eins og kemur fram fyrst hérna, þessi 3. valfrjálsa bókun samning Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins, sem þýðir það sem þeir rauninni gefur, það gefur barninu heimild til þess að ef það er ekki verið uppfylla réttindi þess, að þá getur það kvartað til Sameinuðu þjóðanna og Sameinuðu þjóðirnar fara þá að virka með ríkari hætti og beina til stjórnvalda. Heyrðu, þið eru ekki að standa ykkur í stykkinu. Þið eru búin að samþykkja þetta, þið eru búin að lögfesta það, þið eru ekki að standa ykkur í stykkinu. Þannig að þetta mál virkilega vona ég að fái gott bráðtökund. Ég veit að það mun vera hjá minnihlutanum í velferðarnefnd, ég trúi ekki öðru og ég mun allavega fylgjast vel með því ef að menn ætla á ómálefnaðan hátt að reyna að stöðva og reyna einhvern veginn að þvælast fyrir. Það getur gerst í pólitíkinni og þinginu en ég ætla virkilega eins og frumflutningsmaður málsins, Oddný G. Harðardóttir, hv. þingmaður, nefna að við látum ekki pólitíkina að þvælast fyrir. Lykilþemað alltaf í okkar samtölum verður að vera
réttindi barnsins, velferð barnsins verður að vera hafin yfir vafa. Og þetta gengur svo langt með það. Takk. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég ætla að byrja á því að þakka fyrir þessa flottu og góðu þingsályktun. Hún er viðamikil og það mér er ekki vænt þessa, ég ætla að nota orðið samþætta nálgun. Ég að reyna að finna hérna íslensku fyrir enska orðið integrate með leyfi forseta, vona það sé rétt. En það nefnilega svo mikilvægt að það sé svona heildarsýn yfir þessu og það sé þessu mörgum mismunandi ráðuneyti sem koma og taka þátt í þessari vinnu út af því að þetta á við svo marga hluta af þjóðfélaginu okkar sem þarf að skoða til þess að tryggja einmitt velferð barnanna okkar og fjölskyldna og samfélagsins alls. Þannig að mér þykir ótrúlega vænt það og ég ætla kannski að taka fram sérstaklega það sem að höfðar til mín eða tala til mín þegar verið að tala að fá að það yrði samráðshópur, samráðsvettvangi ríkisins og aðila vinnumarkaðarins og sveitarfélaga mótar tillögur aðgerðir til að samræma vinnu og fjölskylduábyrgð og þjónustu við barnafjölskyldur. Þetta alveg gríðarlega mikilvægt að fyrirtæki setji sér fjölskyldustefnu, stytti vinnutíma og geri vinnutíma sveigjanlegri. Við getum meira að tekið þetta til okkar á þingi að huga að því að gera þetta starf fjölskylduvænna. Því að ekki veitir af því. Ég hef mikið talað fyrir því að við þurfum að sníða vinnumarkaðinn að þörfum fólksins, að þörfum fjölskyldna í landinu en ekki öfugt eins og gert í dag. Það þessi helstu atriði sem ég langaði til þess að undirstrika. Ég líka tek eftir að það eru margþættar aðgerðir sem eru allar mjög flottar. Fæðingarorlofið verður lengt í 12 mánuði, þetta skiptir ofboðslega miklu máli. En eins og ég hef alltaf talað fyrir, þá finnst mér einnig mikilvægt að þarna sé hugað að einstæðum foreldrum sem hafa ekki rétt á jafn löngum tíma og þegar það eru 2 foreldrar og ég veit að það skiptir gríðarlega miklu máli að við reynum að hvetja báða foreldra til þess að taka þátt í uppeldi barnanna sína, þá verðum við samt að horfast í augu við þá staðreynd að stundum bara ekki vilji til staðar og stundum það mögulega ekki æskilegt einu sinni. Þannig að þetta bara staðreynd sem við verðum að horfa á þegar við erum að taka þessar ákvarðanir. Svo langar mér kannski til þess að nefna aðeins, nú búin að vera umræða það hvernig þetta verður afgreitt í nefndinni og pólitíkinni kringum þetta allt saman og mér finnst kannski mikilvægt, eina sem ég sé fyrir mér sem myndi kannski standa í vegi fyrir þetta og sem ég hefði átt að koma í andsvör við hv. þingmann hvort það væri kannski ekki bara sniðugt í nefndarstarfinu, og nú velti ég þessu bara upp að fá einhvers konar kostnaðaráætlun frá fjármálaráðuneytinu á kostnaðinum við þessa þingsályktun sjálfa, við aðgerðirnar, eða að setja saman þennan hóp og vinna þessa vinnu, bara svo að við höfum einhverja upphæð sem við getum unnið með og ég get ímyndað mér að þetta geti orðið mjög auðveldlega skotið niður bara út frá því að það sé ekki gert ráð fyrir þessu í fjárlögum. Þannig að það gott að vita hvaða upphæðir við erum að tala og ég er sammála því að þetta er gríðarlega mikilvægt verkefni og það á ekki að falla á því að við höfum ekki efni á því. Þetta svona verkefni sem við eigum að hafa efni á, en þá kannski skiptir máli að vita hvaða upphæðir við erum að tala Ég get sagt það fyrir mitt leyti sem formaður velferðarnefndar að þá verður ekki og hefur ekki verið fundarfall í velferðarnefnd ef það ekki stjórnarmál til þess að afgreiða. Það skiptir mig gríðarlega miklu máli að við afgreiðum þingmál stjórnarandstöðuflokkana og þau fái umfjöllun góða og við afgreiðum þau út úr nefndinni þótt að það sé pólitískt erfitt fyrir ríkisstjórnarflokkana að fella það í atkvæðagreiðslu. Það á samt að gera. Og ég mun allavega að hafa það að leiðarljósi í minni vinnu við þetta mál og ég hlakka bara til að taka á þessu bara flotta máli. Einn þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir, 7. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég vil þakka fyrir hv. þingmanni fyrir ræðuna en hún veltir fyrir sér fjárhagsáætlun og það sé veikleiki að það sé ekki búið að
græja hana. Mér finnst fín hugmynd að reyna að átta sig á því hvað það kostar að gera svona áætlun. Síðan endurskoðum við fjármálaáætlun til 5 ára á hverju ári og við komum með nýtt fjárlagafrumvarp á hverju ári. Þannig að það er hægur vandi að bregðast við áætluninni og setja hana niður í fjármálaáætlun og síðan í fjárlög. Þannig að ef vilji stendur til að taka utan málefni barna eins og tillagan gerir ráð fyrir, og við höfum efni á því. Við höfum efni á þessu öllu. Það er aðeins spurning forgangsröðun og með þessu tillögu erum við í Samfylkingunni að segja málefni barna þá að raða þeim framar. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Ég er bara alveg gjörsamlega sammála seinasta ræðumanni og hef ekki mikið meira það að segja. Flutningsmaður tillögunnar, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis óskar ekki eftir að veita andsvar síðara sinni. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti. Það eina sem skiptir í rauninni virkilegu máli er að vera góður við börn. Svo mælti hinn vísa og hagyrta Vigdís Grímsdóttir. Og held ég að með þessari þingsályktunartillögu séum við að fanga svolítið kjarnann í því til hvers við erum hérna. Þetta er einhvern veginn svo rétt. Það eina sem skiptir raunverulegu máli er að vera góður við börn. Börnin eru nútíminn og börnin eru framtíðin. Börnin eru fræið okkar, jurtin okkar og akurinn allur. Ef við ræktum þau ekki sem skyldi, ef við hlúum ekki almennilega að þeim og gætum ekki að því að þau blómstri, þá er voðinn vís. Þess vegna varð ég svo innilega ánægð þegar hv. þingmaður Oddný Harðardóttir viðraði fyrst hugmynd sína þessa þingsályktunartillögu sem hún mælti hér fyrir í dag aðgerðaáætlun til næstu 4 ára til að styrkja stöðu barna og ungmenna. Af því að þau eru nútíminn og framtíðin okkar allra, þau eru blómin okkar og akurinn. Í þessari þingsályktunartillögu má sjá magnaða áætlun í 49 ígrunduðum liðum. Sumir liðirnir eru svo sjálfsagðir að við getum öll verið sammála að sæti furðu að sé ekki nú þegar í framkvæmd. Aðrir liðir eru smærri, varða afmarkaða þætti en ekki minna sjálfsagða. Öll varða þessi atriði djúpa hagsmuni barna til að auka jafnræði meðal barna á Íslandi og til að gæta þeirra ýtrustu hagsmuna, til þess að veita þeim þá vernd sem að okkur ber skylda til þess að veita. Bæði okkur sem einstaklingum, okkur sem foreldrum, en líka okkur sem stjórnvöldum. Það er í lögum landsins að við verðum að veita þeim vernd. En einhverra hluta vegna þá er þetta ekki hávær hópur. Þetta er ekki háværir hagsmunaaðilar, börnin okkar. Þess vegna færast þau oft aftar í röðina þegar kemur að úthlutun fjármuna í ákveðna málaflokka. Það þarf að auka við fjárhagsleg, heilbrigðislegan og samfélagslegan stuðning við börnin okkar og við getum það svo vel. En þetta eru 49 atriði og mig langar að koma örlítið inn á nokkur sem ég tengi mjög við, sérstaklega úr mínu fyrra starfi sem lögmaður. Í öðrum kafla er fjallað aðkomu dómstóla og sýslumanna að málefnum barna. Þar er rætt sérstaklega mikilvægi þess að dómstólar og sýslumannsembætti tryggi rétt barna til að tjá sig áður en teknar eru ákvarðanir að varða málefni þess, hvort sem verið að gera það í fyrsta sinn eða þegar endurmeta skal fyrri ákvarðanir forsjá, umgengni eða búsetu. Hér er að ræða öll mál
hvort sem að ræða deilur milli foreldra eða deilur þar sem stjórnvöld eru að hlutast til þessi mál, þar að segja barnaverndarnefndir eru í málarekstri við foreldra barna, foreldri eða foreldra. Það er eitt gríðarlega mikilvægt atriði líka sem ég vil benda sérstaklega á, sem að efla sifjadeildir sýslumannsembættanna þannig að þær geti betur sinnt lögbundnum skyldum sínum flýtimeðferðir í málum varða börn. Þannig að til dæmis umgengnismál fái sérstaka flýtimeðferð. Í þessum málum algjört ófremdarástand á Íslandi í dag. Þegar ákveðið var að sameina sýslumannsembættin hér land allt, þá var til dæmis talað það hér á höfuðborgarsvæðinu að sifjadeildirnar yrðu efldar sérstaklega af því að það hafði verið ófremdarástand fyrir sameiningu. Langir málahalar höfðu safnast upp þannig að sviðin, embættin gátu ekki sinnt sinni lögbundnu skyldu. En það var ákveðið að fara sérstaklega í það að efla sifjadeildina þannig að þessi mál sem varðar forsjá, lögheimili og umgengni barna fengju almennilega meðferð hjá embættinu. Eins og staðan núna þá starfa 9 löglærðir fulltrúar á sifjasviði sýslumannsins á höfuðborgarsvæðinu en þeir voru 11 fyrir sameiningu. Sérfræðingar í málefnum barna voru 4 hér á höfuðborgarsvæðinu en það eru sérfræðingar sem sinna þeim lögbundnu hlutverkum að koma að sáttameðferð milli foreldra þegar deilt forsjá, lögheimili og umgengni. Og það í barnalögunum að foreldrar verða að mæta í þessa sáttameðferð. Þau verða að mæta þangað af því að það talið ótvírætt hagsmunum barna fyrir bestu að foreldrar reyni að komast að samkomulagi. Þessir sérfræðingar voru fyrir sameiningu á höfuðborgarsvæðinu 4 sem sinntu öllum þessum viðtölum. Þessir sérfræðingar tala líka við börn og kanna afstöðu barna til málsins. Ef að ekki kemst á samkomulag milli foreldranna þá gefa þessir sérfræðingar út svokölluð sáttavottorð sem verður að hafa ætlir þú að fara fyrir dóm með málið. Ef að ekki takast sættir þá verður að hafa þetta vottorð að þið hafi farið í sáttameðferð. Eins og áður sagði þá voru þessir sérfræðingar í málefnum barna 4 en eru núna á öllu landinu 2,5 stöðugildi. Engu umgengnismáli hefur verið úthlutað hjá sýslumannsembættinu á höfuðborgarsvæðinu frá því í apríl síðastliðinn. Ekki einu. Það þvílíkt ástand þarna að starfsfólkið það getur ekki tekið við fleiri mál. Og hvað þýðir þetta? Það þýðir að þarna úti eru börn sem bara líða kvalir út af þessari vanrækslu stjórnvalda. Börn sem fá ekki að hitta foreldra sína. Börn sem fá ekki að hitta annað foreldri sitt. Börn sem meinað að hitta það foreldri sem fer eitt með forsjá. Alls konar svona mál sem bíða bara úrlausnar. Bíða bara eftir því að fá þetta vottorð. Bíða bara vegna þess að það bara ekkert hægt að afgreiða þessi mál. Þannig að þó að ég myndi bara tala um þetta atriði þá verðum við að bæta málin þarna. En mér langar líka að vekja sérstaka athygli á ákvæði annars liðar í öðrum kafla sem varðar gjaldfrjálsa uppeldisráðgjöf og þjálfun í foreldrafærni. Af því að það nefnilega eitthvað sem við eigum ekki að venjast. Við förum í alls konar hlýðninámskeið með gæludýrin okkar, hundaeigendur leggja mikið á sig til þess að læra hvernig á að fá hund til þess að ganga samhliða eiganda sínum og vikum saman í alls konar námskeiðum til þess að fá hunda til þess að hætta að hafa hátt. En það enginn sem spyr hvort að við getum þjálfað börnin okkar til góðra hátta. Og þess vegna
tel ég að þetta sé líka mjög mikilvægt, af því að ef að þetta er gjaldfrjálst þá verður þetta líka að sjálfsögðum hlut fyrir okkur að leita bara aðstoðar áður en í óefni er komið. Að þetta sé búið til einhvers konar kerfi sem að tekur utan sérstaklega unga foreldra eða foreldra sem eru að eignast sitt fyrsta barn. Af því að við þurfum ekki bara að fara á námskeið til að læra hvernig á að koma börnunum í heiminn. Við þurfum líka að læra það hvernig við eigum að hugsa þau eftir að þau eru komin. Þannig að ég fagna þessu ákvæði mjög. Loks fagna ég líka mjög þeirri tillögu sem að má sjá einnig í öðrum kafla, sem er mér mjög hugleikin, að komið verði á fót sérstöku barnahúsi sem vinni með börnum foreldra sem eiga í forsjárdeilum, búa við heimilisofbeldi eða leita eftir alþjóðlegri vernd og það sem jafnframt verið boðið upp á barnamiðaða fjölskylduráðgjöf. Þetta atriði skiptir einnig mjög miklu máli. Þó að vissulega sé barnahús að aðstoða börn sem hafa lent í heimilisofbeldi, að þá er það í rauninni ekki viðurkennt á Íslandi að forsjárdeila, hatrömm forsjárdeila sé heimilisofbeldi. En það getur á köflum verið heimilisofbeldi og bitna mjög harkalega á börnum sem sýna mikil streituviðbrögð við langvarandi forsjárdeilum. Þannig að þetta skiptir líka mjög miklu máli og vil ég þakka kærlega höfundi þingsályktunartillögunnar fyrir að setja þetta líka inn. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. flutningsmanni fyrir ágæta flutningsræðu hér áðan og að mér sýnist öllum þingflokki Samfylkingarinnar fyrir að leggja fram þetta mál. Ég held að þarna sé verið að snerta á ákaflega mikilvægum þáttum, það er að segja, rauninni verið að taka saman í eina tillögu mjög marga afar mikilvæga þætti sem geta verið leiðarljós fyrir stjórnvöld í sambandi við það hvernig við eigum að koma svolítið heildrænt að málefnum barna. Og það held ég sé afar mikilvægt. Flutningsmenn vita náttúrulega eins og svo sem hér stendur að sum þessara mála eru í einhvers konar vinnslu hjá stjórnvöldum þessar mundir. Sum þessara mála hafa þegar verið teknar einhverjar ákvarðanir. En það er rétt eins og mér finnst svolítið andinn á þessu það vantar kannski svolítið heildarsýn. Það kann vel að vera að sú hugsun sem kemur fram í breyttum titli hæstv. Félags- og jafnréttismálaráðherra eigi að einhverju leyti að fanga þá sýn sem að það ráðuneyti er að fara að sýna og það er vel ef svo er. En hér er í rauninni, má segja, klukkaði nánast allir þeir þættir, ef að svo má það komast, sem að þarna þurfa að vera undir. Og ég held að það sé bara mjög gott. Það eru nokkur atriði sem ég velti fyrir mér. Það til að mynda eins og liður 2.7 með barnahúsið. Ég velti fyrir mér hvort að slíkt hús gæti verið í einhvers konar nánu samstarfi eða slík starfsemi gæti verið í einhvers konar samstarfi við það barnahús sem þegar er til, eða hvort það þyrfti að vera algjörlega aðskilið. Það er ein vangavelta. Ég velti líka fyrir mér með þá liði sem snúa að geðrænum vanda barna og ungmenna, sérstaklega kannski liðir 3 og 4 sem snúa beint að Landspítala Háskólasjúkrahúsi, hvort að félagsmálaráðherra kannski sé endilega aðilinn sem að eigi að halda utan það, en kannski er það bara í rauninni að við ættum að fá umboðsmanni barna alla þessa þræði til þess að halda í og vera þessi stóri samhæfingaraðili. En þá þyrfti náttúrulega að efla það embætti umtalsvert ef svo ætti að vera. En
ég fylgst ágætlega með umræðunni og til að mynda hafa sumir þingmenn komið inn á allt mun þetta nú kosta pening og svoleiðis. Auðvitað er það alveg rétt, en ég meina, þetta samfélag þegar að verja töluvert miklum fjármunum til stuðnings barna og barnafjölskyldum og þá kannski meira hitt stjórnsýslustigið, það er að segja sveitarfélögin, þar sem að í mjög mörgum sveitarfélögum þá það alveg upp undir 3/4 af öllum fjármunum sveitarfélaganna að fara í rekstur leikskóla og grunnskóla. Þannig að auðvitað verið að nota féð, við skulum segja á skynsamlegan hátt þar, en hins vegar vantar kannski eins og kannski ég skil anda þessari tillögu, það vantar svolítið samhæfinguna og það vantar yfirsýnina. Ég ætla nú ekkert að vera að lengja þessa umræðan eitt rosalega mikið en hlakka til að taka á þessu máli í hv. velferðarnefnd og segi eins og formaður nefndarinnar, hv. þingmaður Halldór Mogensen sagði hér áðan, að við munum auðvitað fjalla vel og vandlega um þetta mál og reyna að klára það og koma því í gegnum nefndina og eins og ég sagði í upphafi máls míns, þetta er ljómandi gott mál og þarft og mikilvægt að þingið einmitt sýni vilja sinn í því að taka á málefnum barna af myndugleik. Þá tekur til máls hv. framsögumaður Oddný G. Harðardóttir, 6. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég vil aðeins örstutt bara þakka fyrir þessa góðu umræðu. Tillagan gengur út á það að ráðuneytin sem hafa eitthvað með málefni barna að gera, að þau og sveitarfélögin, fulltrúar þeirra setjist niður og stuðli eða vinni þessa áætlun, eða að fólk á vegum ráðuneytanna vinni áætlunina, en auðvitað hvert og eitt ráðuneyti sjá um sitt. Hættan sú, og því miður eru nokkur svæsin dæmi um það, að börn lendi einhvern veginn á milli stjórnsýslustigana. Ríkið segir sveitarfélögin eiga að sjá um þetta og sveitarfélögin segja ríkið á að sjá um þetta, þess vegna er svo mikilvægt að sveitarfélögin séu með í þessari áætlunargerð. Ég hlakka til að fá tillöguna aftur inn í aðra umræðu og til atkvæðagreiðslu og ég vona að þetta þing afgreiði hana og óska hv. velferðarnefnd alls hins besta í þeirri vinnu. Takk fyrir umræðuna. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Tekið fyrir 3. dagskrármálið, breyting á ýmsum lögum til að heimila skráningu lögheimilis barna hjá báðum forsjárforeldrum. Þetta er lagafrumvarp, 25. mál á þingskjali 25, 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á ýmsum lögum til að heimila skráningu lögheimilis barna hjá báðum forsjárforeldrum. Að þessu frumvarpi stendur sú sem hér stendur ásamt öðrum hv. þingmönnum Viðreisnar, þeim Jóni Steindóri Valdimarssyni, Þorsteini Víglundssyni og Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur. Ísland í fararbroddi þegar kemur að málefnum sem varða jafnrétti kynjanna og það full ástæða fyrir okkur að vera stolt af þeirri stöðu. Aldamótum voru til dæmis sett hér framsækin lög fæðingarorlof sem tryggðu báðum foreldrum rétt til slíks orlofs. Og fyrir utan fyrirsjáanleg jákvæð áhrif á vinnumarkaðinn þá eiga lögin stóran þátt í að tryggja unga börnum mikilvægan tíma með báðum foreldrum. Það skiptir máli að sækja alltaf lengra, að gagnrýna á þá stöðu sem við erum í hverju sinni og skoða hvað betur má fara. Markmið með frumvarpi þessu sem hér er lagt fram annars vegar að tryggja rétt forsjárforeldra sem búa ekki saman til að taka afgerandi ákvarðanir daglegt líf barnsins í sameiningu
og hins vegar er markmiðið að gæta réttar barna til að njóta fullrar þátttöku og íhlutunar beggja foreldra í daglegu lífi sínu. Það er ljóst að aðstöðumunur foreldra með sameiginlega forsjá er enn þó nokkur, þó hlutir hafi færst til betri vegar á undanförnum árum. Í barnalögum er tekið fram eins og að lögheimilisforeldri hafi, og með leyfi forseta, heimild til að taka afgerandi ákvarðanir daglegt líf barnsins, svo sem hvar barnið skuli eiga lögheimili innanlands, val á leikskóla, grunnskóla og daggæslu, venjulega eða nauðsynlega heilbrigðisþjónustu og reglubundið tómstundastarf. Þrátt fyrir að foreldrar hafi sameiginlega forsjá og skuli leitast við að hafa samræð þessi mál er þessi aðstöðumunur til þess fallinn að draga úr sátt og skerða rétt barns til fullrar íhlutunar beggja foreldra í lífi sínu. Enn fremur á lögheimilisforeldri rétt á margvíslegum fjárstuðningi umfram það foreldri sem ekki deilir lögheimili með barni sínu þrátt fyrir að deila forsjá. Það sem ég er að mæla fyrir frumvarpi tvöfalt lögheimili barna er rétt að fara yfir sögu þess máls hér á Alþingi. Fyrst aðeins tölfræðina, en samkvæmt tölum frá Hagstofu Íslands frá 2015 reyndar voru tæplega 13.000 fjölskyldur skráðar sem með einstætt foreldri. Samkvæmt skilgreiningu Hagstofunnar, það er svokallaðar kjarnafjölskyldur sem annaðhvort móðir eða faðir býr með börnum sínum en er ekki í sambúð. Það var árið 1992 sem sameiginleg forsjá var skilgreind í lögum og gafst á foreldrum sem skildu möguleiki á því að fara með sameiginlega forsjá í fyrsta sinn. Árið síðar sömdu 10% foreldra slíkt í skilnaðarferli. Árið 1996 voru það 35% og aldamótin var hlutfallið orðið 50%. Það var árið 2011 sem það var komið upp í 90%. Þá voru það 90% fráskilda foreldra eða foreldri í skilnaðarferli sem sömdu sameiginlega forsjá. Og í 91% þeirra tilfella sem foreldra sömdu sameiginlega forsjá árið 2011 var lögheimilið hjá móður. En aftur af ferlinu, það var vorið 2014 sem þingsályktunartillaga Bjartrar framtíðar jafnt búsetuform barna sem búa á 2 heimilum var samþykkt á Alþingi. Samkvæmt tillögunni var innanríkisráðherra falið að skipa starfshóp sem skyldi skila tillögum hvernig mætti útfæra jafnt búsetuform barna sem búa hjá báðum foreldrum til skiptis. Markmið starfshópsins átti að vera að finna leiðir til að eyða þeim mikla aðstöðumun sem er á milli lögheimilisforeldris og hins forsjárforeldrisins. Sé það svo annað borð að foreldrar deili forræðinu. Hópurinn átti að taka afstöðu til þess hvort það ætti að taka upp kerfi sem heimilaði tvöfalt lögheimili eða eitthvað annað fyrirkomulag jafnrar búsetu sem gæti henta betur af einhverjum ástæðum. Eins og gengur að gerist, þá breyttist tillaga Bjartrar framtíðar frá fyrstu umræðu fram að endanlegri útgáfu. Upphaflega gekk tillagan út á það að frumvarp málið yrði lagt fyrir á haustþingi 2015, en það ákvæði var tekið út við vinnslu og samþykkt málsins í þinglegri meðferð og ekkert frumvarp enn komið fram á þeim tíma sem liðið er. En starfshópurinn var skipaður eins og tillagan kvað á og skilaði viðamikilli skýrslu sem lögð var fyrir 145. þing eða fyrir 3 árum. Skýrslan fer vítt og breitt yfir svið þessa málaflokks og þar er margt mjög gott að finna. Frumvarpið sem hér er lagt fram leggur til breytingar á barnalögum, á lögum lögheimili og aðsetur, á lögum tekjuskatt, á lögum félagslega aðstoð, á lögum félagsþjónustu sveitarfélaga, á lögum þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir og loks á lögum grunnskóla. Ég ætla að fara hér stuttlega yfir þær breytingar og rökstuðning vegna þeirra. Í fyrsta kafla frumvarpsins er mælt fyrir breytingu á barnalögum. Þar er kveðið á heimild foreldra sem ekki búa saman en fara með sameiginlega forsjá til að skrá lögheimili barnsins hjá báðum foreldrum og hafa þá jafna heimild til að taka þessar afgerandi ákvarðanir daglegt líf barnsins sem fyrir hafa verið nefndar. Svo sem hvar barnið skuli eiga lögheimili innanlands, val á leik og grunnskóla, daggæslu, venjulega og nauðsynlega heilbrigðisþjónustu og reglubundið tómstundastarf. Kjósi foreldrar sem fara með sameiginlega forsjá að skrá lögheimili barns aðeins hjá öðru foreldrinu hefur þá foreldri sem barnið á lögheimili hjá heimild til að taka framangreindar ákvarðanir. En svo eins og áður foreldrar er tiltekið í lögunum að foreldrar sem fara saman með forsjá barns skulu þó í öllum tilvikum leitast við að hafa samráð áður en þessum málefnum barnsins er ráðið til lykta.
Og þá er lagt til í frumvarpinu að kjósi foreldrar með sameiginlega forsjá að skrá lögheimili barns hjá báðum forsjárforeldrum þá falli niður greiðsla meðlags. Herra forseti, verði þetta frumvarp að lögum er ljóst að það þarf breytingar á lögum lögheimili, en skilgreining lögheimilis er samkvæmt lögum, með leyfi forseta, staður þar sem einstaklingur hefur fasta búsetu. Og það segir jafnframt, aftur með leyfi forseta, með fastri búsetu er átt við þann stað sem einstaklingur hefur bækistöð sína, dvelst að jafnaði í tómstundum sínum, hefur heimilismuni sína og er svefnstaður hans þegar hann er ekki fjarverandi stundarsakir vegna náms, orlofs, vinnuferða, veikinda eða annarra hliðstæðra atvika. Herra forseti, börn sem deila jafn miklum tíma á heimili hvors foreldris eiga þar sitt herbergi og sína aðstöðu, sín leikföng, fatnað, dvelja þar helming mánaðar og kalla heimili sitt. Það er erfitt að sjá að þetta falli ekki undir skilgreiningu lögheimilis. Og það er heldur eiginlega ekki ásættanlegt að svara því til að breytingin sé kerfislega of flókin. En þess að þegar samfélagið okkar hefur þróast þannig að foreldrar sem ekki búa saman velja í sífellt ríkari mæli að hafa sameiginlega forsjá vegna þess að þeir sjá og þeir telja það sem barninu fyrir bestu, á kerfið að ráða við að bregðast við. Og því leggjum við til breytingar á lögum lögheimili í öðrum kafla frumvarpsins. Þess efnis að börn geti við þær aðstæður sem lýst hefur verið hér átt lögheimili hjá báðum forsjárforeldrum. Nýverið fékk ungur faðir bréf frá ríkisskattstjóra þar sem stóð, með leyfi forseta, að þeir teljist einstæðir foreldrar sem hafa börn sín hjá sér og annist einir framfærslu þess í lok tekjuárs. Sá sem greiðir meðlag er ekki framfærandi í þessu sambandi. Samkvæmt þjóðskrá býr barnið hjá móður sinni og telst hún því annast framfærslu þess. Þér verður þannig ekki talin einstætt foreldri og eigið þar með ekki rétt til barnabóta. Umrædd merking á framtali yðar í reitin einstætt foreldri er því ekki tekin til greina og nafn barns yðar hefur verið strikað út af skattframtali yðar. Þessi tiltekni faðir er líkur fjölmörgum öðrum forsjárforeldrum í því að skipta öllum útgjöldum með hinu forsjárforeldrinu. Barnið hans á 2 heimili, 2 herbergi og 2 foreldra, en samkvæmt ríkinu er móðirinn eini aðilinn sem sér barnið og fær því barnabætur en ekki faðirinn. Og þetta er skýrt dæmi foreldra sem vilja að barnið fái að eyða jafnmiklum tíma með báðum foreldrum og að báðir taki fjárhagslega ábyrgð og ábyrgð á uppbyldinu. Ef foreldrar skipta útgjöldum barnsins á milli sín, eiga þeir rétt á því að skipta þeim bótum sem því fylgja á milli sín. Ef barnið býr á 2 stöðum er rétt að skrá svo í þjóðskrá. Flutningsmenn leggja því til eftirfarandi breytingu í 3. kafla frumvarpsins sem varðar breytingu á lögum tekjuskatt. Og viðbótin er tvíþætt, hún er annars vegar sú, hafi barn tvöfalt lögheimili samkvæmt lögum lögheimili og skipta heimilisfesti hjá báðum forsjárforeldrum yfir tekjuárið, þá teljast báðir forsjárforeldrar framfærendur barnsins og skal reikna helming barnabóta til hvors forsjárforeldris. Og hin breytingin, hafi barn tvöfalt lögheimili skulu tekjur annars forsjárforeldris ekki komið til skerðingar á þeim tekjutengdu barnabótum sem greiðast með barni til hins forsjárforeldrisins. 4. kafli frumvarpsins kveður á breytingar á lögum félagslega aðstoð. Þar segir í 9. málslið, hafi börn skráðu lögheimili hjá báðum foreldrum sem að öðru leyti uppfylla skilyrði laga þessa er heimilt að greiða helming mæðra- og feðralauna til hvors þeirra. Og jafnframt, önnur viðbót, séu framfærendur barna 2, hvor með sitt lögheimili og lögheimili barna skráð hjá þeim báðum, er heimilt að greiða helming umönnunargreiðslna til hvors þeirra. Í 5. kafla frumvarpsins er talað breytingu á lögum félagsþjónustu sveitarfélaga, þar sem segir í nýrri málsgrein. Hafi barn skráð lögheimili hjá báðum foreldrum sem búa þó hvort í sínu sveitarfélagi, skal það hafa rétt til þjónustu eða aðstoðar í báðum sveitarfélögum ef skilyrði þessara laga eru að öðru leyti uppfyllt. Og loks í 6. kafla breytingu á lögum þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir í nýrri málsgrein, skráning lögheimilis barn hjá báðum foreldrum sem búa þó hvort í sínu sveitarfélagi takmarkar ekki rétt þess til þjónustu á grundvelli laga þessara. Það er áhugavert að skoða þær umönnunargreiðslur sem greiðast samkvæmt reglugerð fjárhagslega aðstoð við framfærendur fatlaðra og langveikra barna. Þar er Tryggingastofnun gefin heimild
til að inna af hendi umönnunargreiðslur til framfærenda, fatlaðra og langveikra barna sem dveljast í heimahúsi eða á sjúkrahúsi eða taka aukinn þátt í greiðslu sjúkrakostnaðar ef andleg eða líkamleg hömlun barns hefur í för með sér tilfinnanleg útgjöld og sérstaka umönnun eða gæslu. Einnig heimilt að veita aðstoð til framfærenda barns með alvarleg þroskafrávik og barna með hegðunarvandamál. Hugtakið framfærandi er hins vegar ekki skilgreint í lögum né í reglugerðinni og því skilgreint sem lögheimilisforeldrið af Tryggingastofnun. Við breytingu á þessu lögum ætti að vera ljóst að ef tvöfalt lögheimili er að ræða væri greiðslunum skipt í tvennt. Og að lokum leggja flutningsmenn til breytingar á lögum grunnskóla, samanber 7. kafla frumvarpsins. Þar er lagt til að við bætist ný málsgrein svo hljóðandi. Hafi barn skráð lögheimili hjá báðum foreldrum sem búa þá hvort í sínu sveitarfélagi, skulu foreldrar taka ákvörðun í hvoru sveitarfélaginu barnið skal njóta skólavistar og tilkynna það sveitarstjórn beggja sveitarfélaga. Ákvörðunin gildir þar til önnur slík ákvörðun hefur verið tekin af báðum foreldrum. Hér er þess einfaldlega getið að foreldrar verða að velja það sveitarfélag sem þeir kjósa að barnið njóti skólavistar hjá og því er ekki mikla breytingu að ræða, nema að það er ákvörðun sem er á hendi beggja foreldra en ekki bara á hendi annars þess. Herra forseti, á árunum 2006 til 2010 upplifðu árlega 550 til 600 börn lögskilnað foreldra sinna. Engar upplýsingar liggja fyrir að þessar tölur hafi lækkað. Þá ætlar Hagstofa Íslands að tæplega 36% hjónabanda endi með skilnaði. Sé litið til þess að sameiginleg forsjá sé meginregla í íslensku lögum og að almennt sé leitast við að jafna rétt forsjár foreldra, þá skýtur skökku við að öðru foreldri sé veitt umtalsverð réttindi umfram hitt á grundvelli skráningar lögheimilis barna. Að mati flutningsmanna er frumvarp þetta til þess fallið að hafa jákvæð áhrif á fjölda barna sem eiga foreldra sem kjósa að búa ekki saman en ala börnin sín upp saman undir sameiginlegri forsjá. Ég hef lokið yfirferð minni hér í bili og óska þess að málinu verði vísað til þinglegrar meðferðar hjá allsherjar- og menntamálanefnd að lokinni umræðu hér í þingsal. Tveir háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er háttvirtur 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka framsögumanni hennar mál. Ég held við þekkjum öll sem erum hér í salnum, þó ekki séum við mörg, dæmi mál sem að þetta frumvarp er sniðið að. Dæmi þar sem að kerfið einhvern veginn stendur í vegi fyrir eðlilegum samskiptum foreldra eftir skilnað. Dæmi þar sem að vantar augljóslega einhvers konar sanngirni í því hvernig er tekið á málum, hvort sem það er úthlutun frístundakorts eða skráning í tómstundir eða úthlutun barnabóta eða hvað annað það er sem að þessir 7 lagabálkar taka á sem hér er fjallað um. Þetta er eitthvað sem við fjölluðum í allsherjar- og menntamálanefnd í vor þegar að til umfjöllunar var frumvarp til laga lögheimili og aðsetur. Og þar reyndum við sérstaklega að ná utan þessa tvöföldu lögheimilisskráningu á öllum þessum sömu forsendum og hv. framsögumaður nefnir, en náðum ekki til lands þar sem að ráðuneytin, það svona spruttu fram svitaperlur á þeim vegna þess að verkefnið er flókið. Og þau sögðu að þessi vinna væri í gangi á milli dómsmála og sveitarstjórnarráðuneytis, ef ég man rétt, samgöngusveitarstjórnar. Þannig að ég velti fyrir mér hvort að framsögumaður telji að sú vinna ætti kannski að fá að fara fram, hvort að við getum verið áhyggjulaus með þetta 7 kafla þingmannamál eða hvort við ættum gæta sérstakrar varúðar og bíða eftir því að ráðuneytin skili af sér sínu verki. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið og þetta er náttúrulega alveg hárrétt. Þetta mál var í skoðun og
það var töluverð vinna lögð í þetta og svo kom jóðsóttin og barnið sem fæddist var svona niðurstaðan að breytingin yrði að hjónum yrði heimilt að skrá lögheimili hvert á sínum stað. Ég ger ekki lítið úr því að það er örugglega hentugt fyrir ýmsa aðila sem þannig er undir en það er alveg ljóst að hagsmunirnir eru nú töluvert meiri fyrir fleiri og vega þyngra í þessu máli og þess vegna held ég að eftir þennan umgang sem málið fékk í ráðuneytinu, í kerfinu og niðurstaðan var þessi og þetta er flókið mál. Ég er alveg klár á því. Ég held hins vegar að hvatinn til þess að bretta bara upp ermarnar og fara í þetta verði klárlega meiri ef að löggjafinn er búinn að segja skýrt hvað hann vill í þessu máli. Og aftur ítreka ég bara það sem ég sagði áðan. Þetta hefur ekkert verið einföld þróun fyrir fólk sem að skilur og það er eiginlega með ólíkindum að horfa á þessa tölu að skulu vera 90% þeirra sem skilja sem að kjósa að fara þessa leið að reyna að ala börnin sín á þennan hátt upp og síðan stoppar kerfið þetta einhvern veginn af því þar eru við búin að byggja veggi sem er erfitt og mögulega kostnaðarsamt að einhverju leyti að brjóta niður. Þannig að ég held að myndi hvetja til þess að við keyrum þetta mál áfram. Það getur vel verið að þá komi einhverjar mjög góðar ábendingar þá frá þeim sem hafa unnið verkið, einhverjar breytingar, en ég tel enga ástæðu til að bíða með það að löggjafinn, ef hann er búinn að ná saman um þetta mál, segi hvað honum finnist og verði þannig leiðarljós fyrir kerfið. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Andri Þingi Jónsson. Virðulegur forseti, hv. þingmaður vill að löggjafinn segi skýrt hvað hann vill, því get ég verið hjartanlega sammála. Það var nefnilega þannig að hér 7. júní þessa árs birtist nefndarálit með breytingartillögu téð frumvarp til laga lögheimili og aðsetur frá allsherjar- og menntamálanefnd þar sem að meðal annars sat fulltrúi Viðreisnar og þar fjölluðum við tvöfalda lögheimilisskráningu barna. Og þar segir, með leyfi forseta, að fyrir liggi að dómsmálaráðuneyti sé með til skoðunar búsetu barna og fyrirhugað sé að leggja fram frumvarp til breytinga á ýmsum lögum og svo klikkjum við út í nefndinni með þeim orðum, með leyfi: Nefndin tekur undir mikilvægi þess að þetta fyrirkomulag sé til skoðunar og leggur áherslu á að ráðuneyti flýti þeirri vinnu eins og kostur er. Hér sagði löggjafinn nokkuð skýrt hvað hann vildi. Nú er liðið eitt sumarhlé og ég vil bara spyrja hversu mikið átti ráðuneytið að flýta vinnunni ef við erum strax á fyrstu vikum eftir að fulltrúi Viðreisnar og við hin samþykktum þetta álit farin að leggja fram sjálfstæð frumvörp það sem að við hvöttum ráðuneytið til að gera hér fyrir smástund. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, svarar nú andsvari. Já, þetta er góð spurning og svarið er einfaldlega það. Mér finnst og okkur í Viðreisn, þegar við leggjum þetta frumvarp fram, að það sé ríkari ástæða og rík rök falli með því að hvatningin sé í formi þessa frumvarps sem samþykkt verði frekar en að það sé framkvæmdarvaldið og kerfi embættismennirnir sem skoði þetta annan ganginn til. Ég átta mig á því að þetta var niðurstaða þessara nefndar í vor. Nú liggjum við þetta frumvarp fram vegna þess að við viljum hraða málinu og það hníga til þess öll rök. Það er alveg sjálfsagt og auðvitað gerist það með þetta máli svo önnur þegar það fær sína þinglegu meðferð að það koma rök inn og þá hlustum við á þau. En þetta er málið, við viljum ná þessu í gegn, við viljum fá þetta inn í lög. Við fórum vel í gegnum skýrsluna, þessa starfshóps sem ég nefndi áðan, við fórum gegnum þessa vinnu sem var innt af hendi þessa mánuði áður en að lögin voru samþykkt í júnibyrjun. Það liggja fyrir þær upplýsingar sem þarf. Þetta er bara spurning að framkvæma málið. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, þá vil ég byrja á að óska Viðreisn til hamingju með að vera á undan dómsmálaráðuneytinu með að koma fram með eitt frumvarp. En ég rak eyrun í söguna. Ég rak eyrun í þessa sögu
sem að hv. flutningsmaður kom með hérna sem sagt þennan unga mann sem að reyndi að vera með svona jöfn fjárframlög með móður og fær það ekki barnabætur, og þessi helmingaskipting sem að þau reyna að koma fram með gengur ekki út af því að kerfið segir nei. Og ég sem svona hef mjög mikinn áhuga á því að greina kerfi og svona fikta í þeim og þeim svona undirliggjandi breytum sem hafa áhrif á það hvernig kerfið virkar. Það er að segja eitthvað sem að virðist ekki vera mjög augljóst. Ef þú breytir því þá hefur það rosalega mikið áhrif á ýmsa aðra hluti sem að mann hefði kannski ekki grunað að skipti máli. Og í því tilliti þá til dæmis það að viðkomandi fái ekki barnabætur og tengt því til dæmis að viðkomandi sé að greiða meðlag þá umfram móður í mörgum dæmum, kannski ekki ákveð þessu en ýmsum öðrum, þar sem meðlag fylgir oft ekki sem sagt skiptingu á búsetu hjá börnum. Að þá hafi það óbein áhrif á það hvernig laun, sérstaklega þá kynjanna, hafa þróast. Það er að segja að af því að miðað við þessar tölur sem var fjallað hérna, að karlmenn eru í minni hluta lögheimilisforeldra sem að þurfa þá að borga meðlag og eru á þann hátt ef að jöfn laun var að ræða með lægri laun, að það hafi þrýst launum þeirra og hærra heldur en eðlilegt væri ef að þessi undirliggjandi kerfisgalli væri ekki til staðar. Þetta er mjög opin vangavelta en mér finnst þetta áhugavert einmitt út frá þessu að svona lítil áhrif geta haft áhrif í stærra samhengi. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir og gott að vita að það er alltaf hægt að treysta og skemmtilega vinkla þegar maður ræðir mál hér í þingsal og hann. Aðeins kannski varðandi hamingjuóskirnar og tengja það við það sem hv. þingmaður Andrés Ingi kom inn á áðan, að það er kannski nákvæmlega það. Það er ekkert fast í hendi með vinnu ráðuneytisins, meðan við höfum það hér fast í hendi hvað við gerum, í því liggur munurinn, grundvallarmunur. Þessi hugleiðing áhrif á launakjör kynjanna, sko hún er svolítið skemmtileg, vegna þess að maður getur hugsað hvort að þetta sé svona einn angi af því sem er nú svo sem hverfandi, en við þekkjum öll, hann á fyrir fjölskyldu að sjá. Akkúrat. Mjög áhugavert. Ég hef eiginlega ekki fleiri orðum þetta. Þetta er skemmtileg hugleik. Vonandi verður umræðan á þessum nótum aðeins í nefndarvinnsluna, því þetta er skemmtilegt og kemur inn á mál sem okkur er öllum held ég mjög hugleikið. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil fagna þessu framkomna frumvarpi og lýsa yfir stuðningi mínum við það með þeim örlitla fyrirvara að ég hef ekki gramsað í því alveg til enda frekar flókið mál að ræða eins og fram hefur komið í skýrslunni sem ég hef rætt áðan og í umræðum um málið almennt. Í sjálfu sér hef ekki það mikið meira að segja málið sjálft, enda lendir það í minni nefnd, allsherjar- og menntamálanefnd, þar sem við komum til með að skoða það í kjölinn, en mér langaði bara að vekja athygli á því, vegna þess að ég veit að ég verð spurður af öðrum, að ég hafði sent inn fyrirspurn á sínum tíma til félags- og jafnréttismálaráðherra í sambandi við niðurstöðu starfshóps í þessari skýrslu sem var unnin fyrir innanríkisráðherra árið 2015 þetta sama efni. Og ég fékk svar þaðan sem þar með var reyndar bent á dómsmálaráðherra en svarið kom og þar var niðurlagið að fyrirhugað væri að vinna með frumvarpið gæti hafist í febrúar, sem er febrúar á þessu ári. Síðan kom 149. þing sem við erum á núna og þá sendi ég aftur inn fyrirspurn til dómsmálaráðherra það hvort að vinna væri hafin á þessu frumvarpi og hvenær ráðherra teldi líklegt að þetta frumvarp kæmi fram og væri tilbúið til framlagningar
og sömuleiðis spurði ég hvort það hefði vaknað einhver ný álitamál sem væru líkleg til að tefja gerð frumvarpsins og ef svo væri þá hvaða álitamál það væru. Og það svar við þeirri fyrirspurn hefur ekki borist, en það má kannski búast við því að svarið verði að ráðherra ætli bara ekkert að gera þetta vegna þess að þingflokkur Viðreisnar hefur nú þegar lagt þetta fram, sem ég fagna, eins og ég nefndi hérna áðan. Ég hefði glaður viljað vera meðflutningsmaður á málinu, enda áhugamaður efnið, og en fagna því auðvitað alltaf bara þegar þingflokkar sýna það frumkvæði sem að hér er sýnt. Og mér finnst líka bara ágætt að við minnum okkur á það við þetta tilefni að það þurfi ekki endilega ráðherrar að gera allt. Ég íhugaði að skrifa svona frumvarp sjálfur. Það annars vegar sú hugmynd að einfaldlega setja 2 lögheimili inn í þjóðskrá sem hefur reynst ægilega flókið og hins vegar að fara í allar þessar lagauppfærslur sem að ég skoðaði á sínum tíma og var reyndar svona búinn að opna textaritilinn og hugsaði það með mér það væri kannski bara ekkert, það væri kannski betra að bíða bara eftir ráðherra og fá hann til þess að gera þetta. En nú er þetta framkomið hérna frá Viðreisn og mér finnst það alveg með að minna okkur á að við þurfum ekkert alltaf að stóla á ráðherra til þess að gera hlutina. Það er mikilvægt að þingið sjálft og þingmenn í minnihlutaflokkum geti lagt fram frumvörp og þau séu tekin jafn alvarlega og ríkisstjórnarfrumvörp þegar þau fjalla eitthvað málefni eins og þetta. Þannig að ég ætla að segja fyrir mitt leyti hvað varðar málsmeðferð þessa máls er að ég ætlast til þess að þetta mál fái gott gengi í þinginu með hliðsjón af því að ráðherra hefur sagst ætla að leggja fram sambærilegt mál og með hliðsjón af því að það virðist sátt að þurfa að gera þetta og býst því við því og ætlast til þess af hv. allsherjar- og menntamálanefnd að þetta mál mun ekki líða fyrir það að vera lagt fram af öðrum heldur en ráðherra. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti. Svona aðeins til að halda áfram með þessa umræðu að dómsmálaráðuneytið séu líka að vinna í þessu máli, þá kemur það aldrei til með að tefja fyrir þeirri vinnu og ef eitthvað er að þá það að þingið sé þegar byrjað á þessu að fá umsagnir þetta mál ætti þá í rauninni bara að hjálpa og kannski stillist það á þann hátt að það er bara allt tilbúið í rauninni til þess að þessi lög geti tekið gildi þegar að þingið er búið að klára þau af og allt gengur sem best hvað það varðar. Á þann hátt myndi ég vilja koma í smá meira svona kerfislegt og tala aðeins þetta út frá sjónarhorni gagna og gagnagrunna. Því að þetta er, þegar allt kemur til alls, gagnagrunnsmál að skrá barn í rauninni á svona undir 2 aðila í þjóðskrá. Kemur rauninni fram svona á 2 stöðum sem að maður hefur heyrt að sé svona það kannski flókna við það, en það er nákvæmlega ekkert tæknilega flókið við það. Það er hins vegar í kjölfar þess og þeirra skráningar sem að hefur áhrif inn í Tryggingastofnun og hvar það nú eina sem að barnabætur og húsnæðisstuðning og ég veit ekki hvað sem að þetta svona þessi breyting og skráning erfist. En það tæknilega séð ætti ekki að taka langa tíma og ekki vera flókið ef að maður vinnur út frá gagnaskipulagi til þess að byrja með. Þannig að ég hafna svona pínlítið kenningunum að þetta sé flókið því að það er ekkert mjög erfitt að bæta við nýjum gögnum sem að taka tillit til hlutfalls lögheimilisskráningar og að það renni bara einfaldlega inn í þá útreikninga sem til eru. Þá bara að gera útreikninga fyrir sig, hvort foreldri fyrir sig, þar sem að barnið er rauninni tekið sem lögheimilis hlutfall hjá því foreldri. Þannig að ég hef rauninni frekar en að hafa ágjörð því að þetta eigi að valda einhverjum sérstakum höfuðverk svona í kerfinu, að þá sé höfuðverkurinn til að byrja með að við erum ekki að vinna á þannan gagnadrifna hátt. Við erum að vinna á rauninni mjög eldri kerfum eða svona tengslaneti gagna heldur en nú tíðkast nú til dags og þess vegna sé þetta svona flókið. Þannig að það í kjölfara þessu og óháð þessu máli að þá finnst mér að þingið ætti að taka mjög vel á móti öllum tillögum að einmitt uppfæra upplýsingatækni mál stjórnarráðsins.
Það kominn mikill tími til og ef að þau væru í lagi eins og þau voru til að byrja með, Ísland var mjög framalega í innleiðingu og upplýsingatækni framan af, en hefur fallið mjög mikið á síðastliðnum árum hvað það varðar. Að ef við værum á réttum stað hvaða upplýsingatækni stjórnarráðsins varðar og ráðuneytanna og stofnanna, að þá væri þetta frumvarp, þá myndi ekki heyrast að það sé flókið að innleiða þessi lög inn í kerfið. Og ég held að það sé svona áhugaverður svona agnúi á því sem að býr til þennan þröskuld að svona augljóst réttindamál kemst ekki til framkvæmda af því að við höfum ekki eytt nægilega miklum tíma og aðhaldi í að byggja upp upplýsingatæknikerfi ríkisins. Þannig að samfara þessu frumvarpi sem að ég vona að nái góðu flugi í gegnum þingið og að við leggjum kannski einhvern metnað í að koma á sinn stað, þá vona ég að samhliða því að þá komist upplýsingatæknimálin, gagnagrunnsmálin og svo framvegis í gagnið. Það myndi til dæmis hjálpa mjög mikið við allar fyrirspurnina sem ég sendi inn svona að vera miklu fljótlegra að svara allum fyrirspurnum. Ég geti með þess að fletta upp sjálfur miklu meira, þannig að það myndi spara helling líka. Afsakið orðbragðið. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigríður María Egilsdóttir. Virðulegi forseti, tímarnir hafa breyst, þeir eru að breytast. Staðlaðar ímyndir kynjahlutverka eru á hröðu undanhaldi og fólk fær sífellt meira frelsi til þess að ákveða fyrir sig sjálft hvers konar lífi það vill virkilega lifa og breytt fjölskyldumynstur ein afleiðing þessa. Nú ekki mörg ár síðan að konur byrjuðu að ryðja sig til rúms á vinnumarkaðnum og það eru enn færri ár síðan að karlmenn byrjuðu að krefjast þess að viðurkennt væri að þeir væru sömuleiðis mikilvægir og hæfir unnendur og uppalendur. Og í dag erum við að fjalla eina afleiðingu þessarar baráttu. Sífellt fleiri feður leyfa sér að njóta til þess ýtrasta að vera feður og uppalendur og sífellt fleiri mæður í þeim tilvikum samþykkja sömuleiðis að faðirinn álíka mikilvægur hluti í lífi barnsins. Og því, þrátt fyrir að leiðir fólks haldi vissulega áfram að skilja á lífsleiðinni, að færast í aukana að foreldrar komi sér saman sameiginlega forsjá barnanna sinna. Og í sameiginlegri forsjá felst að ábyrgðin á uppeldi barns sé ekki bara á herðum annars foreldris, heldur sé henni deilt á milli aðilanna. Og börn í dag búa mörg hver á 2 heimilum. Þau eiga sitt rúm, sitt pláss, sitt herbergi, sinn fataskáp á báðum stöðum. Og annað þessara heimila því ekki bara aðsetur þess, það líka heimili þess. Og þegar svo ber við, þá á stjórnsýslan sjálf ekki að hafna þeirri hugsjón á grundvelli þess að það sé of flókið að breyta því, að gagnagrunnurinn sé of gamall til þess að taka við þessari breytingu. Og eins og hv. þingmaður fór yfir hér áðan, þá ekki einu svona svo flókið að leysa úr þessu vandamáli og má leysa með nokkuð auðveldum breytingum og tilfærslum. Lögheimili barna hefur þýðingu fyrir rétt foreldra til opinbers stuðnings vegna barnanna sinna og þegar að foreldrar deila ábyrgð á börnunum sínum, þá eiga þeir báðir að eiga rétt til þessa stuðnings í samræmi við þeirra eigin tekjur. Og það sama á sömuleiðis við ákvarðanatöku varðandi barnið. Hver sanngirnin í því að lögheimilisforeldri hafi aukið vald og í sumum tilfellum algjört vald til þess að segja af eða á þegar barnið sjálft jafnt á ábyrgð beggja foreldra, alla jafna. Þeir foreldrar sem eru í þessari stöðu að geta deilt forsjá og ábyrgð á barninu, þeir eiga sömuleiðis að geta tekið ákvarðanir barnið saman. Þetta ekki bara sanngirnismál, heldur verðum við líka sömuleiðis að líta til mannlega þáttarins. Það erfitt að slíta samvistum, það erfitt að binda endi á samband og halda síðan í sitt hvora áttina og sjaldnast það gert alveg í góðu.
og það eitt að foreldrar séu í auknum mæli farnir að leggja eigin hagsmuni og tilfinningar til hliðar til þess að gæta hagsmuna barnsins síns og leyfa því að njóta eins góðs sambands og unnt við hitt foreldrið sitt ekki bara jákvæð þróun, það hreinlega frábært. En sá þáttur að barn geti eingöngu verið með eitt lögheimili ekki til þess fallið að auðvelda foreldrunum þessa vegferð. Og eins og ég sagði áðan, þá hefur aðeins eitt foreldri rétt til þessa opinbera stuðnings og getur krafið hinn aðilann frekari stuðning og hefur síðan úrslitavald við ákvarðanatöku. Og það eitt að slíkt valdaójafnvægi sé til staðar gerir þessa annars eftirsóknarverða fyrirkomulag, gerir því fyrirkomulagi ekki auðveldara fyrir. Það eykur ekki líkurnar á að það takist og það hægir sömuleiðis á þessari þróun sem við annars teljum mjög jákvæða. Gleymum því heldur ekki að börn eru í fyrsta lagi mjög næm og í öðru lagi þá erum við almennt engir Óskarsverðlaunaleikarar. Það erfitt að fela ósætti foreldra fyrir börnunum sínum. Þau finna fyrir því og það veldur þeim vanlíðan. Hlutverk stjórnsýslunnar ekki að gera foreldrum erfiðara fyrir í þessum samskiptum og meðan við getum liðkað til, þá eigum við að gera það, hvort sem það með frumvarpi Viðreisnar eða frumvarpi sem kemur beinilega úr ráðuneytinu. Hv. þingmenn, þetta réttlætismál og þetta framtíðin. Og nú stendur löggjafinn frammi fyrir vali. Vali það hvort við ætlum að halda áfram að vera steinvala í skóm þeirra sem að reyna að troða nýja slóð eða rýmka fyrir nýjum áherslum og þjóðfélagslegum breytingum. Að lokum vil ég bara segja að ég vona að þingheimur sjái hag sinn í því að koma þessu máli áfram og láta ekki pólitík standa í vegi fyrir því. Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegi forseti, ég ætla að byrja á því að þakka hv. flutningsmönnum fyrir að leggja fram þetta frumvarp svo við höfum einmitt tækifæri til að tala mikilvægi þess að börn njóti réttinda. Og þá ætla ég með leyfi forseta að byrja á að koma hér inn á setningu í greinargerðinni. Það sem segir að löggjafinn á ekki að gefa öðru foreldrinu ríkari rétt en hinu til ákvarðanatöku hagi barnsins. Löggjafinn á ekki að hamla því að foreldrar í þessari stöðu geti alið börnin sín upp með jafnmiklum lagalegum réttindum og foreldrar í sambúð eða hjónabandi. Og þetta tek ég heils hugar undir og ég hef reyndar stundum velt því hreinlega fyrir mér hvort að þegar löggjafinn tók ákvörðun það á sínum tíma að það væri til eitthvað sem héti sameiginlegt forræði, að fólk sæi þá fyrir sér hvernig það yrði framkvæmt. Því að ég verð að viðurkenna það að ég þekki til fólk sem með sameiginlegt forræði og segir bara hreint út við mig, afsakið orðbragðið forseti, en það sé bara prump. Þetta sé bara bull, þetta sé ekki neitt. Því það skiptir bara máli hvar barnið skráð með lögheimili. Og það örugglega töluvert til í þessu og þar af leiðandi mjög mikilvægt held ég að við hér ræðum þessi mál og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson kom ágætlega inn á það að það var nú rætt nýverið í hv. allsherjar- og menntamálanefnd. Það skýrsla sem liggur hér fyrir þinginu í kjölfar þingsályktunartillögu sem tekur á þessu máli. Ég verð að viðurkenna það að sú skýrsla var nú lögð fram áður en ég byrjaði hér, þannig að ég hef nú ekki lesið hana í hnotskurn en svona aðeins náð að renna yfir hana. Og ég held að það sé ljóst að það sé mikilvægt að bregðast við með einhverjum hætti. Það hafa líka margir komið hérna inn á það að málið flókið og það hefur komið fram í öllum umsögnum og það kannski sýnir sig líka á þessu frumvarpi hér að hér verið að leggja til breytingar á ansi mörgum lögum. Og ég óttast það jafnframt að breyting sem þessi geri kröfu breytingar á jafnvel enn fleiri lögum. Og reyndar held ég að það sé getið með einhverjum hætti í greinargerðinni að það þurfi að yfirfara enn frekari lög. En ég hef líka velt því fyrir mér, kannski svipað og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson var aðeins að koma hér inn á varðandi gagnagrunna og tæknina, hvort að
bara það að Þjóðskrá væri nú með fullkomnari gagnagrunn myndi kannski bara leysa úr allavega stórum hluta þeirra vandamála sem uppi á borðinu í dag. Ég hef til að mynda heyrt slíkt dæmi frá góðri vinkonu minni að hún þurfti að fara til sýslumanns til að fá vottorð fyrir því að þetta væri nú örugglega hennar barn til að fara með barninu í banka til að stofna bankareikningi fyrir unglinginn. Og skiljanlega fannst þessari konu það bara þvílík niðurlæging að þurfa að fara til einhverju opinbera stofnunar til að fá vottorð fyrir því að þetta væri barnið hennar, fara svo með það í bankann. Þetta til dæmis sæi maður fyrir sér að ef að í Þjóðskrá væri einhver reitur í tölvukerfinu sem bara getur þess hreinlega að það séu 2 foreldrar með forræði yfir þessu barni óháð lögheimili. Þannig að mig langar að velta þessu hérna fram í umræðuna vegna þess að í einhverjum tilfellum held ég að sé ekki endilega það að lagaramminn sé rangur, heldur sé einhver svona kerfisleg villa út í samfélaginu, eins og til að mynda hjá bönkunum að gera kröfu eitthvað slíkt og að það sé ekki hægt að kalla fram þá hverjir eru raunverulegi forsjáraðilar viðkomandi barns. Annað dæmi sem ég heyrti til dæmis tryggingafélög sem neita að setja barn inn í heimilistryggingu út af að ekki skráð með lögheimili, þrátt fyrir það að það liggi ljóst fyrir að það sé sameiginlegt forræði og barnið deili 2 heimilum. Það allra galnasta fannst mér nú þegar ég heyrði dæmi af því að ég held að hafi verið ríkisskattstjóri sendi bréf inn á heimili sem var stílað á fósturforeldri barnsins og barnið sjálft vegna þess að barnið var ekki orðið 18 ára auðvitað, en ekki móður barnsins. Ástæðan fyrir því sú að ríkisskattstjóri sendir alltaf bréf á þann aðila á lögheimilinu sem eldri. Þannig að í þessu tilfelli var það ekki móðir viðkomandi barns sem fekk upplýsingar sem að snertu barnið hennar, heldur sambýlismaður, sem náttúrulega algjörlega galið. Þannig að ég ætla bara að segja það að ég fagna því að þetta frumvarp sé komið hér fram, en ég óttast það líka að flækjustigin séu mjög mikil, þannig að ég reiði mig nú líka á þá vinnu sem á sér stað í ráðuneytinu við nákvæmlega þetta mál, því að mér heyrist nú á þeim ræðum sem hafa verið fluttar hér og það sem ég heyrt af þingmönnum að flestir eru sammála það að það þarf að bæta réttarstöðu barnanna fyrst og fremst. Þetta snúist það. Og þá langar mig nú líka að geta þess að ég er þess gæfu aðnjótandi að vera talsmaður barna hér á þingi og ég minnist þess að hafa átt fundi með UNICEF og fleiri aðilum þar sem við vorum að fjalla réttindi barna og hagsmuni barna. Og þá var ein ábending sem þau komu með og sagði það sem gerir allt flókið þegar þið eruð að fjalla réttindi barna og tengi það við fjárhagslega afkomu foreldra. Kannski kerfið okkar bara þannig að það verði að vera svoleiðis, ég veit ekki, en við erum klárlega að gera það hér þegar við erum að huga að réttum til barnabóta og þess háttar. En ég hef oft velt þessu fyrir mér eftir að þau létu þessu orð falla, hvort að með einhverjum hætti við getum annars vegar afmarkað algjörlega réttindi barna og hins vegar óháð einhverjum fjárhagstengingum inn í kerfið. Vegna þess að þetta ágæta fólk, og þarna voru líka fulltrúar frá sýslumanni sem höfðu reynslu af því að vera í sáttameðferð öðru, flækja öll svona mál þegar kemur að fjármálum. En ég tek undir það sem aðrir hafa sagt hér. Ég held að það verði gott að fjalla þetta hér og gott að fá inn umsagnir. Ég, eins og ég segi, bíð líka spennt eftir vinnu ráðuneytisins í þessum efnum. Ég verð líka að viðurkenna það að sem fyrrverandi sveitarstjórnarmaður þá sé ég mjög mörg flækjustig fólgin í tvöfaldri lögheimilisskráningu. Óttast til að mynda eitt stór málefni eins og málefni fatlaðra. Getur þetta orðið einhver ágreiningur á milli sveitarfélaga, hvort sveitarfélagi á að þjónusta barn með fötlun eða skráð með lögheimili á 2 stöðum. Talað íþrótta- og frístundastyrki og slíkt, leikskóla, göngu og annað. Þannig að jú, ég held að það sé ýmislegt flækjustig í málinu, en ég held að það sem við þurfum fyrst og fremst að horfa á
réttur barnsins og að báðir foreldrar hafi rétt á að taka ákvarðanir hagi barnsins, hvort sem það sé með því að fara þá leið að skrá tvöfalt lögheimili eða breyta einhvern veginn kerfinu okkar þannig að foreldrar sem eru með sameiginlega forsjá hafi raunverulega sameiginlega forsjá og sameiginlegan ákvörðunarrétt þegar kemur að hagsmunum barnsins. Að lokum í þessari umræðu tekur hv. framsögumaður til máls, það er hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Takk fyrir, herra forseti. Ég þakka kærlega þessa umræðu sem hefur verið hér þetta að mínum mati ágæta mál. Til að hafa þetta örstutt, ég ætla eiginlega að fara öfurlega og bregðast fyrst við því sem hv. þingmaður vangaveltum Bryndís Haraldsdóttir var með varðandi flækjustigið, og það er alveg hárrétt. Ég verð að segja það af því að hv. þingmaður nefndi til dæmis sérstaklega flækjustigið hjá sveitarfélögum þegar er að ræða einstakling, fatlað barn sem nýtur slíkrar þjónustu og kýs þá, ef þetta gengur í gegn og foreldrar geta skráð barnið með 2 lögheimili sitt hvoru sveitarfélaginu. Mér finnst þetta ekki auka flækjustig, mér finnst það eiginlega að færa það frá foreldrunum yfir á sveitarfélagið og það er þannig sem mér finnst það eigi að vera. Vegna þess að það að vera fráskilið foreldri, deila forsjá með fötluðu barni, þar sem annað foreldrið, lögheimilisforeldri, hefur réttindi og hitt ekki. Það er raunverulegt flækjustig. Og við erum að leysa það raunverulega þessu, en ég er ekki að gera lítið úr því að þetta er flækjustig fyrir kerfið. Ég er alveg sammála því og mér finnst að þar eigum við bara að leysa málið. Mig langar til þess, og ég trúi því og ég hlakka til að sjá umsagnir nákvæmlega þessi mál. Mig langar að bregðast við andsvörum betur frá hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni þegar hann vísaði í vinnuna frá því síðastliðið vor. Og þá skoðaði ég þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar núna og dómsmálaráðherra þar sem segir frumvarp til laga um breytingu á barnalögum og fleiri lögum, skipt búseta barna. Þetta er eitthvað sem ætlunin að leggja fram eftir áramót í febrúar. Með frumvarpinu er lagt til að lögfest verði heimild foreldra til að semja skipta búsetu barna og breytingu á ákvæðum eða varða framfærslu barna og greiðslu meðlags. Þetta er tengt. Þetta er svipað einhverju leyti. Þetta er langt frá því að verða sama. Og það er algjörlega galið ef að hér standa menn í því trú að þingheimur sé ekki til þess fallinn og að leggja fram frumvörp og fá þau umræðu og helst að koma þeim í gegn, af því að kannski mögulega, ef svo ber undir, eigi að gera eitthvað svipað í ráðuneytunum. Takk. Fleiri hafi ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, uppsögn tollasamninga landbúnaðarvörur við Evrópusambandið. Það er þingsályktunartillaga 22. mál á þingskjali 22, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar uppsögn tollasamnings landbúnaðarvörur við Evrópusambandið. Meðflutningsmenn eru Anna Kolbrún Árnadóttir, Bergþór Ólason, Gunnar Bragi Sveinsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Sigurður Páll Jónsson og Þorsteinn Sæmundsson, hv. þingmenn. Það eru því þingmenn Miðflokksins sem mæla fyrir þessari tillögu. Tillagan hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela utanríkisráðherra að segja upp tollasamningi við Evrópusambandið landbúnaðarafurðir frá 2015 vegna brostinna forsendna og skorts á úttekt á áhrifum samningsins á innlenda búvöruframleiðslu. Uppsögnin taki gildi eigi síðar en 6 mánuðum eftir samþykki ályktunar þessar. Þessi tillaga var áður lögð fram á 148. löggjafarþingi en fékk ekki afgreiðslu. Hún er endurflutt að mestu óbreytt.
Herra forseti. Íslensk stjórnvöld undirrituðu tollasamning við Evrópusambandið, ESB, landbúnaðarafurðir haustið 2015. Samningurinn tók gildi 1. maí síðastliðinn og tók við af tollasamningi sem gerður var við Evrópusambandið árið 2007. Þessi samningur er óhagstæður Íslandi. Hann á að færa íslenskum bændum sömu möguleika í Evrópu og Evrópusambandið fær hér á landi. Það gerir samningurinn því miður ekki. Ég mun tiltaka hér nokkur atriði sem ég tel að sýni glögglega að ekki var nægilega vel staðið að samningsgerðinni fyrir Íslands hönd og hversu óhagstæður samningurinn er Íslandi. Í fyrsta lagi endurspeglar samningurinn ekki stærðarmun markaðanna. Í ríkjum Evrópusambandsins telur markaðssvæðið 500 milljónir manna en markaðurinn á Íslandi er einungis 350.000 manns. Í samningnum var ekki tekið tillit til þessa mikla stærðarmunar eins og eðlilegt hefði verið að gera og samræmis góðri samningagerð. Öll almenn sanngirnissjónarmið mæla með því í samningum sem þessum að það sé tekið tillit til stærðarmunaðar markaða. Það var til dæmis gert í samningum Alþjóðaviðskiptastofnunarinnar landbúnaðarvörur frá 1995. Þetta er grundvallaratriði í samningsgerð að báðir aðilar megi vel við una. Því er ekki fyrir að fara í þessum samningi. Tökum innflutning á ostum sem dæmi. Verulega hallar á Ísland í viðskiptum með ost en Evrópusambandið fær að flytja til Íslands tollfrjáls 610 tonn af ostum en Íslands til Evrópusambandsins aðeins 50 tonn. ESB fær að flytja til Íslands 230 tonn af sérostum. Þetta magn verður komið að fullu inn á íslenskan markað eftir 2 ár en sérostamarkaðurinn á Íslandi er 240 tonn. Þessi 240 tonn eru framleidd í Búðardal og þar starfa 25 manns við þessa sérostagerð. Það sjá það allir að það er ekki pláss fyrir innflutning á 230 tonnum aukalega frá Evrópusambandinu inn á okkar litla markað. Með þessum samningi er því verið að setja íslenska sérostaframleiðslu í mjög þrönga stöðu. Í samningnum er engin heimild útflutning á íslenskum sérostum inn á Evrópumarkað. Ostainnflutningur Evrópusambandsins til Íslands í þessum samningi nemur 12–15% af markaðnum á Íslandi og þá er átt við almenna osta og sérosta. Útflutningur okkar til Evrópusambandsins er brotabrot af markaðnum þar. Það sjá það allir að þetta er hróplegt ójafnvægi. Undir þetta skrifaði samninganefnd Íslands og þetta hefur hæstv. Landbúnaðarráðherra kallað tækifæri fyrir íslenskan landbúnað. Herra forseti, ég kalla þetta að semja af sér. Í öðru lagi vil ég nefna sérstaklega að engin úttekt fór fram á áhrifum samningsins á innlenda búvöruframleiðslu. Það er mikill annmarki á þessum samningi og sætir í raun furðu að þetta skuli ekki hafa verið gert. Í alþjóðlegri samningatækni er það grundvallarregla að hafa víðtækt og gott samráð við hagsmunaaðila. Evrópusambandið hafði til að mynda reglulegt samráð við sína hagsmunaaðila í þessari samningsgerð. Fyrir því hef ég öruggar heimildir. Íslenska samninganefndin vissi ekki hvaða áhrif samningurinn myndi hafa á íslenska búvöruframleiðslu þegar hún skrifaði undir. Auk þess sem samráð við hagsmunasamtök bænda á Íslandi í samningsgerðinni var lítið sem ekkert. Þetta er verulega ámælisvert. Í þriðja lagi hefur sú breyting átt sér stað eftir að samningurinn var undirritaður að okkar stærsta og besta markaðssvæði, Bretland, er að ganga úr Evrópusambandinu eins og kunnugt er og þar með úr þessum tollasamningi. En þetta mun vera mitt næsta ár.
Bretlandsmarkaður er annar stærsti markaður Evrópusambandsins með 66 milljónir íbúa. Fullkomin óvissa er hvaða áhrif þetta kemur til með að hafa fyrir okkur. Sendinefnd Alþjóðagjaldeyrissjóðsins gerði þetta sérstaklega að umtalsefni sínu í þessari viku. Þegar nefndin heimsótti Ísland og lagði áherslu á að útganga Bretlands ógni einum mikilvægasta útflutningsmarkaði Íslands. Þetta eru stór orð sem við verðum að taka alvarlega og það á svo sannarlega við í þessum samningi. Gleymum því ekki að skyrkvótinn okkar í tollasamningnum, sem er reyndar ágætur og það er kannski það skásta við þennan samning, en hann er rúmlega 3.600 tonn og hann var hugsaður á Bretlandsmarkað. Við vitum ekkert hvað verður hann. Ef Bretland verður farið úr Evrópusambandinu mitt næsta ár, þá er alveg ljóst að við flytjum ekki út skyr eða aðrar landbúnaðarvörur þangað á grundvelli þessa samnings. Þá þarf væntanlega að semja við Bretland sérstaklega og það geti tekið einhver ár. Og samhliða þessu hefur sterlingspundið fallið 30–35% frá því að samningurinn var gerður. Þessir þættir hafa afgerandi áhrif á útflutningsforsendur Íslands á skyri til Bretlands. Og má segja afdráttarlaust að forsendubrest sé að ræða. Þetta verða stjórnvöld að viðurkenna og bregðast við með viðeigandi hætti. Það er fullkomlega eðlilegt að segja samningi upp og semja upp á nýtt þegar svo ríkar forsendur þessar verða ekki lengur til staðar. Herra forseti, tollasamningurinn við Evrópusambandið setur innlenda búvöruframleiðslu í mjög erfiða stöðu. Þá er eðlilegt að menn spyrji til hvaða mótvægisaðgerða munu stjórnvöld grípa til á meðan samningurinn er í gildi. Í sérstakri umræðu tollasamninginn sem Miðflokkurinn stóð fyrir hér á síðasta þingi spurði ég hæstv. Landbúnaðarráðherra áhrif tollasamningsins á íslenska búvöruframleiðslu. Ráðherra gat þess í umræðunni að hann væri að vinna að mótvægisaðgerðum. Hann gat hins vegar ekki svarað því í hverju þær aðgerðir felast. Og í umræðum í þinginu hér nú fyrir skömmu fjárlagafrumvarp ríkisstjórnarinnar fyrir 2019 spurði ég hæstv. Landbúnaðarráðherra hvaða fjármunum yrði varið í mótvægisaðgerðir vegna tollasamningsins. Svarið var stutt: ekkert fjármagn er eyrnamerkt mótvægisaðgerðum, þrátt fyrir að starfshópur á vegum landbúnaðarráðherra hafi mælt með því. Það er því ljóst að orð ráðherra aðstoð til handa bændum vegna neikvæðra áhrifa tollasamningsins á innlenda búvöruframleiðslu voru því miður innantóm. Búnaðarþing hefur ályktað þess efnis að segja beri samningnum upp. Bændur eru mjög óánægðir með samninginn og hafa miklar áhyggjur af honum, enda hefur hann mikil áhrif á íslenskan landbúnað. Áhrif sem skipta milljörðum og geta varðað mörg störf í landbúnaði. Herra forseti, ég sé engin rök mæla gegn því að segja þessum samningi upp og í framhaldi verði óskað eftir því við Evrópusambandið að gerður verði nýr tollasamningur vegna breyttra forsenda. Og ég er sannfærður að Evrópusambandið mun sýna þessu skilning. Málið er einfaldlega þannig vaxið, sérstaklega í ljósi
Brexit. Herra forseti, að þessu sögðu vísa ég málinu til síðari umræðu og háttvirtrar utanríkismálanefndar. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar og það er háttvirtur 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, virðulegur forseti, við höfum hlustað hér á framsögu með þingsályktunum um uppsögn á tollasamningi við Evrópusambandið. Og ég leyfi mér að segja, virðulegur forseti, að mér finnst yfir blærinn yfir þessari tillögu vera ákaflega mikil tækifærismennska, svo ég segi það nú bara alveg hreint út í þessum ræðustól og vil bara í því fyrra andsvari mínu við framsögumann tillöguna að spyrja hvort að það sé ekki rétt að meðflutningsmenn hans, hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson, fyrrverandi utanríkisráðherra, hafi gert þennan samning í ríkisstjórn fyrrverandi forsætisráðherra Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar. Hvaða tækifærismennska er í þessu, virðulegi þingmaður? Það svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni fyrir andsvarið. Mér finnst þetta nú ótrúlegt hjá háttvirtum þingmanni sem er nú góður og gildur bóndi og alþingismaður háttvirtur skuli tala það sem tækifærismennsku að reyna að bregðast við þeim brotnu forsendum sem eru í þessu máli. Háttvirtur þingmaður þekkir það mæta vel að við erum að horfa fram á það að okkar stærsti markaður í þessum samningi, hann er að fara úr þessum samningi. Og það er bara fullkomlega eðlilegt, háttvirtur þingmaður, í svona aðstæðum að þá bregðist menn við, setjist niður með aðilanum sem að maður samdi við og leiti leiða til þess að rétta þessar breyttu forsendur sem hafa veruleg áhrif á okkur. Og háttvirtur þingmaður nefndi hér aðdragandann að þessum samningi. Hann þekkir hann eflaust betur en ég og hann er ekki aðalatriði í þessu máli, engan veginn. Og ég veit það að háttvirtur maður sér það og háttvirtur þingmaður sér það og skilur það. Það er algjörlega nauðsynlegt að fara yfir þetta mál að nýju. Bændasamtökin, hagsmunasamtök bænda hafa lagt það til að þessum samningi verði sagt upp. Það er engin tækifærismennska, háttvirtur þingmaður. Þú hlýtur að átta þig á því. Við erum einfaldlega að bregðast við þessum aðstæðum með hagsmuni heildarinnar, hagsmuni bænda, þess fólk sem starfar í landbúnaði að leiðarljósi og hagsmuni Íslands vegna þess að þetta er það stórt markaðssvæði. Við verðum að bregðast við. Hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. framsögumanni fyrir svar. En geymi mér efnislega umræður þessar tillögur þangað til að ég fæ að komast hér í ræðum hana sem ég ætla að taka þátt í umræðum hana með. En efnislega segir líka í þessari tillögu að það hafi ekki verið gerð áhrifagreining á áhrifum samningsins. Og ég spyr líka hv. þingmann, á hverja ábyrgð ætli það hafi nú verið að gera slíka áhrifagreiningu? Ég er alveg sammála því að það átti að gera hana. Hún var ekki gerð. En hver skyldi nú hafa borið ábyrgð á því? Kannski þeir sem gerðu þennan samning, virðulegi þingmaður. Það svarar andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það þjónar engu tilgangi að vera að benda á hver átt að gera hlutina eða hver ekki. Staðreynd málsins liggur fyrir. Það var ekkert skoðað hvaða áhrif þessi samningur hafði á íslenskan landbúnað, íslenska búvöruframleiðslu. Og ég nefndi hér áðan mótvægisaðgerðir. Hæstv. landbúnaðarráðherra hefur og segir það hér á síðasta þingi í umræðum þennan samning að hann sé að vinna mótvægisaðgerðir. Og svo spyr ég hann hér eins og ég sagði í minni ræðu í tengslum við fjárlagaumræðuna
hvaða fjármunum væri varið í þessar mótvægisaðgerðir og svæðir ekki neinum. Þannig að það nú bara þannig að hæstv. Landbúnaðarráðherra hefur ekki haldið vel á þessu máli. Það hlýtur að vera hans ábyrgð þegar hann segir það að hann boði mótvægisaðgerðir að hann tryggi fjármagn fyrir þeim. Það alveg lífsnauðsynlegt að fara í mótvægisaðgerðir. Við erum að horfa upp á það að hugsanlega gæti sérostaframleiðsla á Íslandi bara lagst niður og störf, 22-25 störf lagst niður í Dalabyggð sem er nú mekka sérostaframleiðslunnar á Íslandi og stærsti vinnustaðurinn þar. Þannig að í mínum huga, hv. þingmaður, þá ekki hægt að vera að benda á hver átt að gera hvað eins og þú nefndir hérna réttilega áðan. Það snýst bara það að bregðast við málinu þannig að það verði ekki seinan og skaði skeður fyrir íslenskan landbúnað. Forseti vill minna þingmenn á að nota rétt ávarpsorð. En næstu tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, það nákvæmlega ein ástæða fyrir því að Ísland ekki stærsta útflutningslandið í heiminum á skyri og það sú forneskjulega nálgun sem hefur verið tekin í tollavernd í landbúnaðarmálum og á landbúnaðarvörum. Þessi svokallaða verndarstefna hefur gert það að verkum að í stað þess að stórkostlegar íslenskar landbúnaðarafurðir eru jafn mikils metnar út í Evrópu til dæmis, eins og franskir ostar eða nýsjálenskt lambakjöt, þá sitjum við hér og erum að horfa á Finnland sigla fram úr Íslandi í útflutning á skyri á fleygiferð. Þeir eru að taka yfir evrópskan skyrmarkað. Af hverju eru Finnar að því? Er það kannski vegna þess að við erum að neita að taka þátt í alþjóðlegum viðskiptum? Þessi tillaga, frú forseti, fráleit vegna þess að hún gengur að hluta til út á að ræna íslenska neytendur úrval á evrópskum gæðavörum í þágu pirrings yfir því að geta ekki stunda frjálsari viðskipti. Og bara svo að það sé á hreinu, það eru engir íslenskir ostaframleiðendur að framleiða Livarot eða Tommy de Savoy eða Brillet Savarin. Skortur á framboði á ostum frá Evrópu kemur ekki til með að auka innlenda sölu á óðalsosti eða öðrum ágætum íslenskum sérostum. Þetta kannski lélegur samningur, en forsendan fyrir þessari tillögu kjánaleg. Þetta í rauninni bara frekar trumpisk nálgun hjá Miðflokknum. Það segja að ef við fáum ekki viðskiptajöfnuð, þrátt fyrir að hafna viðskiptafrelsi til að byrja með, þá ætlum við að hafna viðskiptafrelsi til þess að knýja fram viðskiptajöfnuð. Þetta augljóslega bara svona galin hringekju röksemdafærsla sem stenst ekki neina skoðun. Vissulega eru engin viðskipti ákveðið form viðskiptajöfnuðar, en reynslan sýnir bara að þetta ekkert sérstaklega eftirsóknarvert form. Ef að fólk vill raunverulega stuðla að öflugum og sjálfbærum landbúnaði á Íslandi, þá þarf meiri alþjóðaviðskipti og ekki minni. Og leiðin þangað ekki að segja upp þessum samningi. Leiðin þangað að reyna að útvíkka þennan samning. Leiðin þangað að reyna að ganga lengra í erlendri markaðssetningu á íslenskum landbúnaðarvörum. Leiðin þangað jafnvel að hætta að vera með einhvers konar sérþarfir landbúnaðarins alltaf efst á baugi í allri umræðu alþjóðaviðskiptin okkar og fara frekar þá leið að reyna að koma þessum vörum á markað út allan heim, vegna þess að þetta eru góðar vörur. Og það að ætla bara að draga til hlés og vera ekki í þessum viðskiptum út af einhverjum 800 kílóum eða þar bil eða tonnum af osti, það er bara léleg pólitík, frú forseti. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, virðulegur forseti, við ræðum hér tillögu til þingsályktunar uppsögn á tollasamningi svo nefndum landbúnaðarvörur við Evrópusambandið sem nýlega gerður og
og kom fram í andsvörum við hv. framsögumann tillögunnar hér áðan að ég hefði nú svona kannski þá álit á þessari tillögu, hún væri nú eilítil sýndarmennska því að tveir meðflutningsmenn hann og tillögunni voru nú ábyrgðarmenn að gera þessa samnings á sínum tíma. En förum aðeins yfir forsögu þessa samnings og tilurð hans. Það hafði áður verið gerðir slíkir vöruskiptasamningar eða samningar við Evrópusambandið tollfrelsi eða gagnkvæmar innflutningsheimildir á landbúnaðarvörum og síðasta stóra varðan í þeirri tímalínu var árið 2007. Gerður var samningur hér í kjölfar mikillar umræðu matarverð og þá var lokið samningum við Evrópusambandið gagnkvæm viðskipti með landbúnaðarvörur og í kjölfarið fylgdu stórkostlega miklar breytingar, sérstaklega fyrir kjúklinga og svínabændur. Og þá var það gert á þeirra kostnað, þess að tveggja búgreina, fyrst og fremst til þess að sækja fram markaðshlutdeild fyrir aðra búvörur heldur en þær bændur sem að þær búgreinar stunduðu. Og þetta kallaði einfaldlega á það að þarna var mikið óréttlæti á ferðinni. Það var að fórna hagsmunum einnar búgreinar fyrir aðrar búgreinar. Þetta var verulega mikið gagnrýnt á þeim tíma og því var nú heitið á þeim tíma að gera ekki jafn óréttláta samninga á nýjan leik sem að þarna var gert. Síðan líður tíminn og það fer síðan að bera á því að tollkvótar okkar til Evrópusambandsins fyrir lambakjöt fóru að fyllast eða ganga verulega á þá og þá vaknaði áhugi sláturleyfishafa á því að láta reyna aftur á samninga við Evrópusambandið að rýmka enn til fyrir lambakjöti og áskoranir það bárust landbúnaðarráðuneyti og frá þeim tíma má í raun og veru rekja aðdraganda þessa samning sem að hv. fyrrverandi utanríkisráðherra Gunnar Bragi Sveinsson og fyrrverandi landbúnaðarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson gera. En aftur það niðurstaða þeirra samningaviðræðna að það verulegt ósamræmi á milli búgreina fyrst og fremst, það að segja það gengið lengra á hagsmuni einnar búgreinar umfram aðra búgreinar og það líka rétt eins og ég tek það fram, virðulegur forseti, ég alveg sammála framsögumanninum ójafnvægi í þessu samningi að þarna skuli vera samið kíló á móti kíló og lítra á móti lítra á þessum risamarkaði. Af hverju sömdum við ekki frekar markaðshlutdeild? Á þeirri forsendu einni, virðulegi forseti, átti aldrei að gera þennan samning. Það er ég bara algjörlega sammála hv. framsögumanni. Auðvitað þetta ekki samningur tveggja aðila sem við erum að virða hvorn annan þegar við gerum hann með þessum hætti. 500 milljón manna markaður á móti 320.000 manna markaði. En þetta niðurstaðan og ég tel líka nauðsynlegt að ég reki þá allavega eins og það blasir við frá mínum sjónarhóli sem var í þinginu á þessum tíma. Það var nú þannig, virðulegi forseti, fyrir stjórnarþingmanninn sem hér stendur á þeim tíma að hann sá það bara í sjónvarpsfréttum að það búið var að gera þennan tollasamning. Það hafði aldrei nein umræða farið fram hann inn í þeim þingflokki stjórnarinnar sem ég sitt. Því síður að það væri væntanleg niðurstaða í þessu samningaviðræðum sem ég hafði á öðrum vettvangi fylgst allnáið við í allnokkuð mörg ár. Þannig að það datt svolítið eins og þruma á heiðskíru lofti og var nú uppi fótur og fit. Á sama tíma var kyrrstaða í því að endurskoða búvörusamninga við bændur. Og það var eftir að búið að gera þennan tollasamning án þess að meta áhrif hans á íslenskan landbúnað eins og hv. framsögumaður rekur hér og alveg réttilega gert. Og ég varpa þeirri ábyrgð algjörlega til þeirra sem þennan samning gerðu og ætla ekki að bera blaka þeim klaufaskap að hafa ekki gert það. Og við höfum síðan fengið að sjá áhrifamat eða mat á því hversu mikið tjón eða hversu mikið kostnað íslensku landbúnaður og íslensku bændur hefur af þessum tollasamningi umfram þann ávinning sem hann á að færa okkur. En við skulum ekki gleyma því að einhvern ávinning hefur íslensku landbúnaður haft af þessum samningi líka. Þá var það nú niðurstaðan að gerður var 10 ára búvörusamningur við Bændasamtök Íslands í kjölfar á þessum tollasamningi. Og ég verð að leyfa mér það líka, virðulegi forseti, að vera undrandi á ályktunum búnaðarþings
þar sem búnaðarþing ályktar gegn þessum tollasamningi, því að það var algjörlega ljóst í mínum huga, þegar Bændasamtök Íslands og landbúnaðarráðherra og fjármálaráðherra skrifa undir búvörusamningana til 10 ára, að eina forsendun þeim var innleiðing á þessum tollasamningi. Það var í það minnsta öllum þeim sem sátu í atvinnuveganefnd þingsins og fjölluðu búvörusamninga í þinglegri meðferð þeirra og þingheimi öllum fullkomlega ljóst að hluta þeirri aðlögun og mótvægisaðgerðum sem að tala hefur var gerð þessara 10 ára búvörusamninga, með líka hækkuðum fjárframlögum vegna íþyngjandi áhrifa tollasamningsins á íslenskan landbúnað. Það var þannig. Þess vegna undrar mig þessi ályktun búnaðarþings á þeim tíma sem hún var gerð og finnst hún nú vera slitin úr samhengi við það sem raunverulega gerðist á þessum tíma. Síðan má allt þessa búvörusamninga segja, hvernig þeir hafa reynst og tilurð þeirra, en við rekjum það ekki hér. En þetta er stóra myndin, virðulegi forseti. Búvörusamningar til 10 ára með hækkuðum fjármunum voru mótvægisaðgerð gegn þessum tollasamningi. Síðan hefur verið unnið úr því og stendur enn yfir, virðulegi forseti, hvernig ber síðan að framkvæma þennan samning, hvernig við ætlum að útdeila þeim tollkvótum sem var samið, og það er stórt og mikið verkefni og enn ekki kannski séð fram úr því, því að uppi eru mörg sjónarmið í þeim efnum, bæði til að tryggja raunverulega ávinning neytenda af þessum samningi sem ég segi að okkur beri skylda til að gera, en ekki að gera það með þeim hætti að við sköðum möguleika innlendra framleiðslu til þess að takast á við þessa samkeppni sem samningurinn leiðir af sér og mun leiða af sér til lengri tíma með fleiri samningum á þessu sviði sem vafalaust verða gerðir. Þetta tel ég nákvæmlega nauðsynlegt að komið fram í umræðum þessa tillögu sem ég segi nú kannski ákaflega sérstök á þessu leyti, að hér eru helstu ábyrgðarmenn þessa samnings sem ganga núna fram fyrir og halda í augum okkar séu þeir séu algjörlega hvítþvegnir af þessum samningi. Svo er ekki. Ég er einn af þeim sem bera ábyrgð á því að þessi samningur var samþykktur hér í þinginu. Það var gert vegna þess að við gengum frá 10 ára búvörusamningi með hækkuðum framlögum og það vissu bændur þegar þeir greiddu með sínum hætti atkvæði þessa búvörusamninga á sínum tíma. Ég held að sé rétt að við höldum þessari sögu til haga. Það breytir því ekki að auðvitað eigum að halda áfram að reyna að gera hagstæðari samninga vöruviðskipti og viðskipti með landbúnaðarvörur til lengri tíma, til hagsbóta fyrir íslenskan landbúnað og til sóknar fyrir hann, virðulegi forseti, því að ég held að það sé algjörlega mögulegt og trúi á það og hef ekkert bilað í þeirri trú og ég held að hv. flutningsmanni gangi nú ekki annað til með því en að reyna að líka draga fram að með hvaða hætti þessi tollasamningur og möguleg mistök við framkvæmd hans geta orðið í íslenskum landbúnaði dýr. Það deilum við ekki, virðulegi forseti. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson veitir andsvar. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ágæta yfirferð og margt athyglisvert sem kom þar fram. Ég held að ég og hv. þingmaður getum verið sammála það að það sá það enginn fyrir þegar þessi samningur var gerður að Bretland ætti eftir að samþykkja það að ganga úr Evrópusambandinu. Það sá það enginn fyrir og það breytir verulega þessum samningi. Og þess vegna er mjög nauðsynlegt að taka hann upp, segja honum upp og semja upp á nýtt, fyrst og fremst vegna þeirra breyttu aðstæðna sem hafa skapast með þessu, en auk þess lagði ég áherslu á fleiri þætti sem ég og hv. þingmaður erum sammála að hann er ójafn þessi samningur og er því miður ekki nægilega vel gerður en með hagsmuni Íslands í huga. En ég vildi kannski spyrja hv. þingmann vegna þess að hann kom aðeins inn á mótvægisaðgerðirnar og ég hef spurt þær hér í þinginu og ég hef ekki fengið svör við því hvaða mótvægisaðgerðir þetta eru.
Hv. þingmaður nefnir þarna mótvægisaðgerðir í tengslum við 10 ára búvörusamninginn, gott og vel, en það búið að boða fleiri, og héðan á þessu ræðustól að hæstv. Landbúnaðarráðherra, fleiri mótvægisaðgerðir, en ég hef ekki fengið svör við því hvaða aðgerðir þetta eru og ef hv. þingmaður veit það, þá væri gott að fá það upplýst. Fyrsti þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson, svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni hans ansvar hér og ég vil bara segja það hafði legið fyrir í 2 ár að þetta kjósum aðild framtíð Bretlands í Evrópusambandinu. Það voru 6 mánuðir í atkvæðagreiðslu þessi samningur gerður og það var engin fyrirvari gerður í samningaviðræðunum. Engin. Og leyf mér að lesa, virðulegi forseti, hverjir ættu að flytja þessa tillögu. Jú, hér er fyrrverandi utanríkisráðherra Gunnar Bragi Sveinsson. Þetta hafði legið fyrir. Það var ekkert óvænt í þessu. Að þetta helsta markaðssvæði sem réttilega bent á var mögulega leið út úr Evrópusambandinu og þar með ákveðnar forsendur fyrir þessum samningi brostnar. Aðrar mótvægisaðgerðir get ég ekki svarað virðulegi forseti. Ég veit að það að störfum svokallaður tollahópur snýr að því að framkvæmd og útboð þeirra tollkvóta og þeirra innflutningsheimilda sem hefur nú verið opnað fyrir. Það skiptir máli hvernig við framkvæmum það. Það skiptir máli hvort að við tölum að við séum að heimila hér innflutninga á kjöti, hvort sem það á beinið í heilum og hálfum skrokkum og slíka hluti. Það ýmsir tæknilegir hlutir sem að geta skipt verulega miklu máli og hafa mikil áhrif á hvernig við framkvæmum samninginn og hvernig hann síðan bitnar á innlendu framleiðslunni, en ekki síður hvernig hann birtist í mögulega lægra vöruverði til neytenda. Þetta það sem þarf að leita jafnvægis í. Síðan hefur ekki verið fengist góð greining á því hvort að við gerðum, eða virðulegi forseti, ég ætla að leiðrétta mig, það var heldur engin fyrirvari gerður í þessu tollasamningi það að við gerðum sömu aðbúnaðarkröfur til þeirra framleiðslu sem við vorum opnað fyrir. Og það finnst mér einn af megingöllum þessa samnings að við skildum ekki hafa gert það. Og það ætti sannarlega að vera ein af þeim mótvægisaðgerðum sem við getum mögulega gripið til að ræða út frá þeim þætti. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og hann svolítið fastur í því hverjir hafi gert þennan samning. Ég segi fyrir mitt leyti að það sem skiptir höfuðmáli í þessari umræðu að fá að leiðrétta þennan samning, segja honum upp og hefja viðræður að nýju við Evrópusambandið í ljósi þessara breyttu forsendna. Og við vitum það vel að niðurstaðan úr þjóðaratkvæðagreiðslunni á Bretlandi úrsögn Bretlands úr Evrópusambandinu kom okkur öllum óvart. Ég held að það hafi komið allri heimsbyggðinni óvart. Þannig að við þurfum að bregðast við þessum aðstæðum og það það sem ég hef lagt áherslu á í þessum málflutningi. Út af það gengur þessi tillaga, hún gengur ekki út af það hver gerði samninginn á sínum tíma, enda skiptir það ekki máli í þessu. Hagsmunir landbúnaðarins, íslensk landbúnaðar skipta máli í þessu, að við bregðumst rétt við og fljótt og vel við áður en að skaðinn skeður fyrir íslenska landbúnað. Svarar hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson, andsvari síðara sinni. Já, virðulegi forseti, ég tek alveg undir lokaorð í seinna andsvari hv. þingmanns og við eigum að ganga þannig að þetta skaði ekki landbúnaðinn umfram það sem þörf á. En þetta verður verulega íþyngjandi fyrir íslenska landbúnað og hv. þingmaður rakti það ágætlega í sinni framsögu og það verður verulega verðugt verkefni líka að láta samninginn virka til þeirra hagsbóta sem hann líka gerður fyrir neytenda. En þetta eigi ekki að þurfa að vera átök og á ekki að þurfa að vera ósamrýmanlegt þar á milli. Ég leyfi mér alveg, virðulegi forseti, að draga í efa eða vera ósammála hv. þingmanni að segja að við gátum ekki gefa okkur að þetta yrði niðurstaðan að Bretland gengi út úr Evrópusambandinu. Ég ætla ekki að segja að ég hafi séð það fyrir en fyrst ákveðið var að fara í atkvæðagreiðslu þá gat alveg orðið niðurstaðan og við hefðum vel getað út frá þeirri forsendu vegna þess að við gerðum það með opnum
augum að við vorum að horfa sérstaklega til mjólkurmarkaðar í Bretlandi þegar við vorum að biðja stærri útflutningsheimildir fyrir mjólkurvörur, að setja fyrirvara það eða í það minnsta bóka það með hvaða hætti það er. En þá síðan algjörlega eftir að reyna á það í hvaða umhverfi við gerum síðan aðra og nýja viðskiptasamninga við Bretland í kjölfar þess að þeir ganga út úr Evrópusambandinu. Og ég veit til þess að hæstv. Utanríkisráðherra hefur opnað þær viðræður við Breta og ekki síst út frá hagsmunum landbúnaðar og hann hefur breytt í verklagi, virðulegi forseti. Hann hefur kallað forsvarsmenn bænda inn til sín til þess að ræða þau hagsmunamál og á hvaða áherslur hann beri þá að leggja í viðræður við Bretland og aðrar önnur þjóðabandalög og aðrar þjóðir viðskiptasamninga á þessu sviði. Það er mikil breyting, virðulegi forseti, og löngu tímabær. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegi forseti, ég ætla að játa að mér margt líkt farið og hv. þingmanni Haraldi Benediktssyni að klóra með pínlítið í kollinum yfir tillögunni og ekki síst flutningsmönnum þessara tillögu, því að þar að finna höfunda umrædds samnings að einhverju leyti og það er gott að fólk sjái að sér. Ég er nú lifandi dæmi það hvernig hægt að komast á aðra skoðun í lífinu, en að láta eins og það hafi ekki gerst finnst mér dálítið sérstakt, að koma aldrei inn á það og vekja engu athygli á þeirri sérstöku aðstæðu sem komin uppi. Finnst mér benda til þess að hér búi örlítið meira á bakvið heldur en bara það að segja þessum samningi upp fyrirvaralaust. Mig langar, virðulegi forseti, að vitna í greinargerð utanríkisráðuneytisins sem birt var á internetinu, sem gleymir engu, með þessum samningi. Það felast tækifæri í samningunum fyrir íslenska bændur. Íslenskur landbúnaður getur ekki byggst eingöngu á framleiðslu fyrir innanlandsmarkað. Aukinn aðgangur að erlendum markaði er nauðsynlegur. Ekki verið að fórna neinu í samningunum, en vissulega eru þær áskoranir fyrir framleiðendur og einmitt þess vegna koma þetta framkvæmda nokkrum árum. Á sumum sviðum geti samkeppni aukist, en á móti kemur að tækifæri til útflutnings eru mun meiri en verið hafa. Tilvitnun lýkur. Mig langar einnig, virðulegur forseti, að vitna beint í þáverandi hæstvirtan utanríkisráðherra Gunnar Bragi Sveinsson, sem í samtali við Vísi sagði tollasamningana: þetta er fagnaðarefni fyrir íslenska neytendur sem munu sjá þess stað lækkuðu matvöruverði og útflytjendur sem munu vafalaust nýta sér þá möguleika sem í þessum samningum felst. Ég gæti haldið áfram, virðulegur forseti. Af hverju ég að rifja þetta upp? Jú, vegna þess að mér finnst kyndugt að einn helsti ábyrgðarmaður þess samnings sem við erum að fjalla hér skuli nú vera einn af flutningsmönnum tillögu sem gengur út á að segja samningun upp svona. Einhliða og bara eins og hendi væri veifað og eins og við ætlum ekkert að setjast yfir nákvæmlega hvað það þýðir. Ég held að við sem Alþingi og ekki síst stjórnvöld almennt og þar með talið þau ráðuneyti sem fara með þessi mál eigi að læra það af þessum samningum að það þarf að skoða hlutina betur áður en framkvæmdir. Því að ég er í mörgu sammála hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni að margt hafi ekki verið nógu vel gert þegar að þessum samningi kemur. Ég hef aldrei skilið það af hverju við vorum að semja tonn á móti tonni á gagnvart Evrópusambandinu, miklu stærri markaði. Ég hef aldrei skilið það af hverju við fórum ekki mun meiri eftirfylgni með áhrifum samningsins.
skoðuðum það fyrirfram eins og hægt væri hver áhrif samningsins yrðu. Mér finnst það vera mistök hjá þáverandi hæstvirtum ráðherrum sem að samningnum stóðu að hafa ekki sest betur yfir þetta mál. Hv. þingmaður Haraldur Benediktsson fór hér ágætlega yfir tengsl þessa samnings við búvörusamninginn. Vissulega þar eitthvað, en mér finnst að þessi samningur einn og sér hefði þurft meiri yfirlegunar við áður en hann var samþykktur og ekki síst eftirfylgni. Þar held ég að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson séum alveg sammála. En hver þá lausnin í því? Hún sú að 1, 2 og 3 segjum upp samningnum, spáum ekkert í hvað áhrif það hefur? Það ekki endilega lærdómurinn sem ég dreg. Hv. þingmaður Haraldur Benediktsson kom inn á það hér áðan að það væri ekki alltaf alslæmt í þessum samningi og ég held að það sé alveg hárrétt. Við fáum að flytja út 3.500 tonn af skyri, það ekki? Þetta afsetur 10 milljón lítra af mysu sem við höfum ekkert sérstök not fyrir í neitt annað. Hvað hv. þingmaður Birgir Þórarinsson og aðrir flutningsmenn komnir með áætlun það í hvað við ætlum að nýta þær 10 milljónir lítra af mysu? Ég vil ekki hrapa að neinu. Ég vil setjast yfir málinu og skoða þau. Ég vil reyna að vinna faglega. Ég ætla ekki að taka þátt í leika sem að menn að reyna að slá einhverja pólitíska keilur. Því að ég sammála hv. þingmanni Haraldi Benediktssyni að hér koma sumir hv. flutningsmenn fram eins og málið komið þeim bara ekki við, hafi aldrei snert á hér áður. Þeir eru bara eins og nýhrækt skyr, hvítir og hreinir sem mjöll og aldrei bara hafi komið nálægt þessu. Hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson sem þá var hæstvirtur utanríkisráðherra, hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson sem þá var hæstvirtur forsætisráðherra. Nú vill svo til að Miðflokkurinn virðist vera orðinn sérstakur áhugamaður afsökunarbeiðnir. Hefur hér flutt þingmál það að Alþingi biðjist afsökunar á ákvörðunum sínum í fortíðinni sem að aðrir þingmenn tóku hér í þessum sal. Mér finnst miður að hv. flutningsmenn skuli ekki hafa nýtt þetta tækifæri til að biðjast afsökunar á eigin gerðum. Því að það meiri manndómur í því að biðjast afsökunar á eigin gerðum en afsökunum annarra. Hér getur staðið hv. flutningsmenn Gunnar Bragi Sveinsson og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og biðjast afsökunar á þessum samningi sem þeim finnst í dag svo afleitur að við eigum að segja honum upp 1, 2 og 3 án þess að velta því fyrir okkur nákvæmlega hvað áhrif það hefur. En það gera þeir ekki, heldur krefjast þess að við biðjumst afsökunar á einhverju sem aðrir þingmenn hafa gert. Mér þykir þetta ónýtt tækifæri, virðulegur forseti, og harma það. En í þessum efnum ítreka ég að milliríkjasamningar ekkert eitthvað sem gerist eins og hendi sé veifað. Hv. þingmaður vísar til Brexit og samninga við Bretland eftir að það hafi gengið úr Evrópusambandinu. Ég held að það sé ekkert eitthvað sem við erum að fara að gera á morgun, næsta ári. Við vitum ekkert nákvæmlega hver staðan verður. Þannig að ég styð það að við setjumst yfir samninginn, skoðum áhrif hans. Ég hef talað um það. Gott ef ég og hv. þingmaður vorum ekki sammála ýmsa hluti þess í umræðu hér á síðasta þingi. En lausnin ekki sú að henda þessu 1, 2 og 3. Lausnin svo að reyna að setjast yfir, skoða áhrifin. Hægt að fara í einhverja mótvægisaðgerðir? Ég er sammála hv. þingmanni. Ég hefði viljað sjá þess merki að ætti að fara í þær. En fyrst og fremst að skoða hlutina og taka yfirvegað ákvörðun. Því að við erum ekki hér í þingsal til að slá pólitískar keilur og vera vinsæl. Við erum hér til að reyna að vinna faglega að hlutunum. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson veitir andsvar. Frú forseti, ég þakka hæstv. þingmanni fyrir hans innlegg í þessa umræðu.
hv. þingmaður svolítið fastur í því hverjir gerðu þennan samning á sínum tíma. Og ég vil þá spyrja hann að því hvort að það séu pólitískar keilur að bregðast við forsendubresti. Hvernig fær hv. þingmaður það út? Ég þingmaður í stóru landsbyggðarkjördæmi þar sem ég hef hitt fjölmarga bændur sem hafa allir áhyggjur af þessum samningi og verulegar áhyggjur. Og að það mín skylda sem þingmanns að reyna að finna lausnir til þess að bregðast við þessu vegna þess að þetta hefur áhrif á fjölmargar fjölskyldur í landinu og bændur og hagsmuni Íslands í heild sinni þegar kemur að búvöruframleiðslu í landinu. Þannig að ég fæ ekki skilið hvernig að hv. þingmaður getur kallað það pólitískar keilur að bregðast við því að Bretland hafi sé að segja sig úr Evrópusambandinu og þar með sé að fara úr þessum samningi. Þetta okkar stærsta og besta markaðssvæði. Þannig að kannski hefur hv. þingmaður einhverjar betri útskýringar hvað hann að fara með þessu og það verður þá gott að heyra það. Og ég vil hins vegar líka leiðrétta það sem hann sagði hér áðan að það ekki lagt til í þessari tillögu að segja þessu samningi bara 1, 2 og 3 svona upp. Það eru 6 mánuðir frá því að tillagan samþykkt til að uppsögnin á að taka gildi og sá tími það sjálfsögðu nýttur til þess að setjast niður með Evrópusambandinu, finna leiðir til þess að bæta það sem þarf að bæta í þessu samningi. Og það alveg klárt mál að það þarf svo sannarlega að bæta þennan samning og það felst í því að segja honum upp og gera svo nýjan. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé, svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að benda á þessa 6 mánuði því að af orðum mínum mátti skilja að ég held að þetta myndi bara gerast á morgun. Þar hef ég aðeins farið fram úr sjálfum mér. Það sem ég á við að 6 mánuðir á tíma alþjóðlegra samninga ansi knappur tími. 6 mánuðir að setjast yfir og gera nýja samninga, það held ég að hv. þingmaður gerir sér fullkomlega grein fyrir á sama hátt og ég að það ekki í boði. Þó að við séum duglegi menn og getum sest niður og samið þetta á 6 mánuðum, þá þetta nú ekki alveg svona einfalt. Og nei, það ekki pólitískar keilur að bregðast við forsendubresti. En að bregðast við þessu á þennan hátt finnst mér bera keima því að þetta séu pólitískar keilur. Já, samningurinn hefur komið illa við marga og yfir það þarf að setjast. Yfir það þarf að setjast hvort það sé hægt þá að koma til móts við þá. En hefur hv. þingmaður, getur hann fullyrt hér að það séu engar fjölskyldur hér í landinu sem njóti góðs af samningnum? Hvað með þessa 10 milljón lítra mysu sem ég minntist á? Hvað ætlar hv. þingmaður að segja við framleiðendur þeirrar afurðar sem missa þá markaðinn fyrir hana? Hefur hv. þingmaður sest yfir afleiðingar tillögu sinnar og getur hann fullyrt hér að þetta muni koma öllum fjölskyldum í öllum kjördæmum til góða? Ég ekki viss að geta það. Sjálfsögðu eigum við að bregðast við þegar fólk bendir okkur á að fyrri ákvarðanir Alþingis sé ekki nógu góðar og það þurfi jafnvel að endurskoða þær. En við eigum að gera það á yfirvegaðan og faglegan máta með því að setjast yfir hlutina, vega og meta hvernig best sé gert. Og hvað ætlar hv. þingmaður að gera ef að það verður ný kosning í Bretlandi og þeir ganga ekki út úr Evrópusambandinu eins og einn af stærstu flokkum Englands nú að leggja til að verði gert? Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, veitir andsvar öðru sinni. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég heyri það og við erum sammála það að þetta ekki góður samningur. Okkur greinir kannski á leiðir til þess að bæta það. Og hann velti því hér upp hvað myndi gerast ef að yrði nú kosið það að á ný úrsögn Bretlands úr Evrópusambandinu. Nú, ég
heyri það nú bara fyrir stuttu í fréttum að forsætisráðherra Bretlands, Theresa May, hún hefur nú gefið afdráttarlausa yfirlýsingu um það að það verði ekki kosið aftur. Þannig að ég held að þetta sé nú eitthvað sem við þurfum nú ekki að ræða í tengslu við þessa umræðu. En hv. þingmaður nefndi einnig hvort að það væri ekki einhverjar fjölskyldur sem að hagnuðust á þessu, hefðu gott af þessum samningi. Og ég segi það hér alveg klárt að Miðflokkurinn er svo sannarlega talsmaður þess að neytendur geti keypt hér góðar landbúnaðarvörur á góðu verði. Og þessi tillaga gengur ekki út á það að koma í veg fyrir það að neytendur geti keypt góðar vörur á góðu verði. Hún snýst fyrst og fremst um það að við erum að gera, það er búið að gera hér samning sem er bara óhagstæður Íslandi og mikilvægt að bregðast við þeim forsendubresti sem að ég hef rakið hér nokkrum sinnum, sem birtist okkur nú og mun skella á miðju næsta ári. Þannig að það snýst þetta fyrst og fremst. Og ég heyri það að hv. þingmaður, hann er á þessari línu. Ég heyri það alveg og það er bara spurning um leiðirnar sem við erum að fara. Og vissulega eru 6 mánuðir kannski skammir tími í alþjóða samningagerð, en hins vegar eru bara aðstæðurnar með þeim hætti að það verður að bregðast við þeim og þess vegna tel ég þessa tillögu vera mjög raunhæfa í þeim efnum. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé, svarar andsvari síðara sinni. Virðulegur forseti, ég ætla að biðja hv. þingmann lengstra orða að fara ekki út á það hólu braut að reyna að lesa í hug minn eitthvað sem ég hef ekki sagt. Þar er mikil flækja í gangi, hv. þingmaður, og ekki heiglum hent að lesa úr því sem þar fer fram. En ég er, virðulegur forseti, ekki endilega bara að tala um neytendur, þó þeir séu vissulega stór breyta í þessum efnum sem verulega þarf að huga að, og tollasamningarnir voru hluti af stærri pakka búvörusamningarnir eins og hv. þingmaður Haraldur Benediktsson fór inn á. Ég er líka að tala um framleiðendur. Ég spurði hv. þingmann hvort hann gæti fullyrt það eða hvað hann ætlaði að gera fyrir til dæmis hvað áhrif þetta hefði á til dæmis framleiðendur þessa 10 milljón lítra mysu. Hann hefur engu svarað því. 6 mánuðir þykir einhverjum kannski langur tími. Mér þætti gaman ef að hv. þingmaður gæti dregið fram alþjóðasamninga viðskipti og tollamál. Einhver fordæmi það sem hefði náðst á þeim tíma. Við erum ofta að tala um margra ára ferli. Og hvað ætlar hv. þingmaður að gera á meðan? Frá því að 6 mánaða tímabili hans er í líður og þangað til að samningar nást, eða það nást. Það er það sem ég er að tala um, þar sem mér finnst þetta ekki mikil fyrirhyggja í þessu. Ég finnst þetta ekki mikil forsjá, menn þetta er ekki að boða mjög fagleg vinnubrögð. Hv. þingmaður fór yfir það áðan í máli sínu hvað viðburðir í Bretlandi hefðu komið mönnum hér á óvart, bara örskum áður en þau gerðust. Það getur alveg gerst aftur. Enginn veit hvað átt hefur fyrir mistökur. Í þessu tilviki er það þannig að við getum ekki sest niður á morgun og farið að ræða við Breta. Þar eru flækjurnar slíkar að við höfum ráðum engu þar þótt við gjarnan vildum. Það umhverfi skýrist ekki þá fyrir en eftir Brexit. En af hverju vill hv. þingmaður drífa þessu núna? Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, það er kannski rétt að benda á það í upphafi að þessi þingsályktunartillaga nær fram að ganga og þá leysir það mig undan þeirri kvöð að skila hæstv. landbúnaðarráðherra tillögum fyrir hönd verkefnahóps nýja aðferð við að úthluta tollkvótum sem tengjast
tollasamningi við Evrópusambandið. Þannig að því leyti ætti ég nú kannski að taka undir, að spara með vinnu og tíma. En þetta er nú ekki svo einfalt. Ég hygg nefnilega að því miður að þá hafi nú kannski flutningsmenn ekki alveg hugsað tillöguna til enda. Það er auðvitað ágætt að leggja fram slíka tillögu sem er nú frekar svona til þess að marka sér einhvern pólitískan bás. Ég geri engar athugasemdir við það að senda út skilaboð til sinna kjósenda og reyna að höfða til hugsanlega einhverra nýrra. En það er þó vert að hafa í huga að nú er það þannig að aðdragandinn að þessu tollasamningi er eiginlega frá því í maí 2011 þegar að Landssamtök sláturleyfishafa og afurðastöðva í mjólkuriðnaði fóru þess á leit við stjórnvöld að þeir beittu sig fyrir samningu við Evrópusambandið og í júní sama ár óskaði Svínaræktarfélag Íslands eftir að ráðuneytið tryggði greininni útflutningskvóta til Evrópusambandsins og í júní 2013 lýstu einstakir alifugglaframleiðendur því yfir á fundi að ef samið yrði stækkun á kvótum fyrir kjúkling væri nauðsynlegt að Ísland fengi gagnkvæmni og svo framvegis og ég hygg að það sé bara svona rétt að halda því líka til haga í þessari umræðu að samningurinn sem gerður var undir forystu þáverandi forsætisráðherra Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar, þáverandi utanríkisráðherra Gunnars Braga Sveinssonar og þáverandi hæstv. Landbúnaðarráðherra Sigurðar Inga Jóhannssonar var auðvitað gerður að frumkvæði Samtaka bænda sem lögðu það til að það yrði hafist handa við að semja við Evrópusambandið. Og ein af ástæðum þess að menn vildu tryggja gagnkvæman tollasamning, tollkvóta, var að menn óttuðust það að ákveðin óvissa gæti skapast eða væri að skapast, ekki síst myndi aukin pressa verða á opna tollkvóta. Þar sem viðkomandi vara ekki fáanleg á innlendum markaði og að opnir tollkvótar myndu festa sig í sessi með lækkuðum tollum og þegar framlíða stundir yrði hætta á að lækkaðir tollar yrðu meginregla en ekki undantekning. Og af þessu höfðu ekki síst íslenskir bændur miklar áhyggjur. Og nái þessi tillaga fram að ganga, þá hygg ég að við sjáum fram á það að opnir tollkvótar sem ég hygg hins vegar að við þurfum að endurskoða. Ég hefði miklu frekar í sporum hv. flutningsmanna lagt til að við myndum endurskoða regluverk í kringum opna tollkvóta sem vill svo til að við erum líka að horfa á í tengslum við það regluverk sem að við teljum rétt að innleiða við úthlutun á tollkvótum í tengslum við tollkvótasamninginn við Evrópusambandið. Ég hygg hins vegar að það sé rétt hjá flutningsmönnum að þær vonir sem að menn bundu við gagnkvæma markaðsaðgang íslenskra landbúnaðarvara í Evrópu hefur kannski ekki gengið alveg eftir eins og menn vonuðust. Og ég hygg að það sé líka rétt að þegar að þáverandi hæstv. Utanríkisráðherra lét hafa eftir sér í fjölmiðlum eftirfarandi, með leyfi hæstv. Forseta, þegar að það var búið að undirrita samninginn árið 2015.
þá sagði hæstv. Þáverandi utanríkisráðherra og einn flutningsmanna þessarar tillögu: það er fagnaðarefni fyrir íslenska neytendur sem munu sjá þess stað í lækkuðu matvöruverði og útflytjendur sem munu vafalaust nýta sér þá möguleika sem í þessum samningum felast. Það kann að vera að það sé rétt að töluverð bjartsýni hafi ríkt, annars vegar það að íslenskir neytendur myndu njóta þessa samnings, en hann á eftir að koma að fullu til framkvæmda á næstu 4 árum og það er verkefnið. Þannig að það er nú á snemmt að dæma það. Og kannski hafa íslenskir framleiðendur og íslenskir bændur ekki nýtt sér tækifæri með þeim hætti sem þeir hefðu átt að gera. En það í sjálfu sér geta ekki verið rök fyrir því að menn eigi að segja slíkum samningum upp. Það er að segja að það séu rök fyrir því að menn nýti sér ekki tækifæri sem þeir fá með alþjóðlegum milliríkjasamningum, fríverslunarsamningum, að það séu þá orðið rök að segja slíkum samningu upp. En ég er hins vegar líka svona almennt mjög hugsi yfir svona þeirri þróun sem á sér stað í íslensku landbúnaði. Ég hef áhyggjur af stöðu íslensks landbúnaðar og mér sýnist að þær áskoranir sem íslenskur landbúnaður stendur frammi fyrir séu ekki nema að litlu leyti tengdar hugsanlegum tollasamningi, eða ekki hugsanlegum, heldur þeim tollasamningi sem við ræðum hér. Ég er til dæmis hugsi yfir því þegar ég les grein í Bændablaðinu eftir Ingva Stefánsson, formann Félags svínabænda, þar sem hann dregur fram þær staðreyndir að á meðan að almennt verðlag hefur hækkað hér 10% á síðustu 5 árum, að þá hefur verð til svínabænda lækkað 13%. En verð til neytenda á svínakjöti hefur hækkað meira heldur en verðlag. Og þetta hefur fyrst og gerst á sama tíma að markaðshlutdeild erlends svínakjöts er að nálgast það að verða það bil 3/3. Og hvernig hefur það gerst? Jú, það hefur gerst í gegnum opnu tollkvótana. Ekki tollasamninginn við ESB, heldur opnu tollkvótana. Þannig að ef það væri raunverulegur áhugi á því að ræða svona milliríkjaviðskipti, stöðu íslensks landbúnaðar gagnvart samkeppninni að utan, vegna þess að við viljum auðvitað líka tryggja neytendum hér aðgang að góðum matvælum og þeir hafi frelsi til þess að velja sér matvæli sem uppfylla hins vegar þær kröfur sem við verðum að gera til heilbrigðis matvæla, að þá hygg ég að flutningsmenn hefðu nú átt annaðhvort að flytja sérstaka tillögu eða minnst á kosti hafa það inn í því að það væri lagt til að við myndum endurskoða þær reglur og lög sem gilda opna tollkvóta, vegna þess að það eru þeir en ekki tollasamningur við ESB sem eru vandamáli. Þetta er nú það sem ég vildi og taldi rétt að koma svona á framfæri, virðulegi forseti. Málið fær sína þinglegu meðferð en því miður þá er það nú þannig að málið er með þeim hætti að það verður minnst ást ekki stutt af þeim sem hér stendur. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum, það er samþykkt. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið. Skattleysi launatekna undir 300.000 krónum, þingsályktunartillaga, mál 8 á þingskjali 8 fyrri umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég mæli hér
fyrir tillögu til þingsályktunar skattleysi launatekna undir 300.000 kr. Flutningsmenn eru þingmenn Flokks fólksins í samræmi við þá stefnu sem að flokkurinn kynnti fyrir alþingiskosningarnar fyrir tæpu ári síðan. Auk þess er öflugur liðsauki úr Miðflokknum, hv. þingmenn Anna Kolbrún Árnadóttir og Gunnar Bragi Sveinsson. Tillagan er svohljóðandi: Alþingi ályktar að fela fjármála- og efnahagsráðherra að beita sér fyrir því að mánaðartekjur einstaklinga undir 300.000 kr. verði undanþegnar skattgreiðslum og gera með laga- og reglusetningu viðeigandi ráðstafanir í því efni fyrir árslok 2018. Frú forseti, tillaga þessi er endurflutt frá 148. löggjafarþingi, síðasta þingi, en með nokkrum breytingum að efni og með viðbótum við greinargerð sem reistar eru á skýrslu sem dr. Haukur Arnþórsson vann fyrir þingflokk Flokks fólksins og fylgir með þessari tillögu. Í skýrslu Hauks Arnþórssonar er fjallað jöfnuð. Fyrsta lagi, hún ber heitið Jöfnuður í skattkerfinu og fjallar jöfnuð, kosti í því efni og ávinning af þeim. Hér eru gerðar tillögur skattbreytingar allviðamiklar sem gætu mætt óskum og kröfum forystumanna verkalýðshreyfingarinnar auknar ráðstöfunartekjur þeirra sem lægstu launin bera úr býtum og þeirra sem almennt eru með lægri laun og auka jöfnuð í skattkerfinu. Þingsályktunartillagan felur í sér að fjármála- og efnahagsráðherra er falið að gera tímasetta áætlun að tekjur einstaklinga undir 300.000 kr. verði undanþegnar skatti. Þau skattfrelsismörk samsvara persónufrádrætti krónum 106.387 og er hér tvöföldun skattleysismarka að ræða. Á hinn bóginn er lagt til grundvallar, og það eru forsendur í útreikninga í skýrslu Hauks Arnþórssonar, að skattþrep séu óbreytt. Markmið þessara tillögu eru tvö, frú forseti. Annars vegar að jafna skattbyrði milli tekjuhópa þannig að þátttaka ríkra og fátækra í rekstri samfélagsins verði líkari því sem tíðkast annars staðar á Norðurlöndum, og hins vegar að hlífa þeim sem eru með tekjur undir framfærslumörkum við að greiða samfélaginu skatta af slíkum tekjum. Tillagan stuðlar að því að færa til fé innan skattkerfisins sem kemur fram í lægri skattheimtu hjá tekjulágu fólki og hærri hjá þeim sem hafa háar tekjur. Með tillögunni er undið ofan af langvarandi þróun þar sem skattbyrði hefur flust frá tekjuháum til tekjulágra. Til að mæta kostnaði við þessa breytingu er lagt til að persónufrádráttur verði stiglækkandi eftir því sem að tekjur eru hærri og falli hann alveg niður við tekjumörkin 970.000 kr. Tillagan gerir ráð fyrir að persónufrádrátturinn falli eftir sveigðum ferli sem hefur þau áhrif á tekjuhærri hópa eru milduð, en sýnir jafnframt að áherslan er eindregið á að hækka ráðstöfunartekjur láglaunafólks.
Í tillögunni er miðað við að vendipunktur lækkaðra og hækkaðra skatta verði við 562.000 kr. mánaðarlaun. Fyrir mánaðarlaun hærri en nemur þeirri fjárhæð hækka skattar uns skattahækkunin nær 53.895 kr. á mánuði af 1 milljón króna. Skattahækkun á hærri tekjur yrði sama krónutala, 970.000 kr. vildi ég sagt hafa þegar ég sagði 1 milljón króna. Aukinn tekjuskattur sem þarna er gert ráð fyrir af hærri tekjum verður nýttur til þess að lækka skattbyrði þeirra sem hafa lægri tekjur og í því felst sú tilfærsla innan þess kerfis sem þessi tillaga gerir ráð fyrir. Áhrif þessarar tillögu eru þau að hún mun auka ráðstöfunartekjur 70% skattgreiðenda, sérstaklega þeirra sem eru á lágum launum á vinnumarkaði eða á lífeyri. Kostnaður ríkissjóðs vegna breytinga á tekjuskatti yrði lítill, enda að mestu leyti tilfærslu milli tekjuhópa að ræða. Hins vegar yrði kostnaðarauki sveitarfélaga nálægt 31,5 milljarði króna. Í skýrslu Hagdeildar Alþýðusambandsins, Skattbyrði launafólks 1998 til 2016, sem útkom í ágúst 2017, kemur fram að enda þótt persónufrádráttur hafi hækkað frá aldamótum hefur þróunin verið sú að raunvirði hans dróst saman á árunum sem að skýrslan tekur til, þar að segja 1998 til 2016. Skattleysismörkin hafa því lækkað að raungildi með árunum. Niðurstaðan af rannsókn Hagdeildar Alþýðusambandsins eru, og birtar í þessari skýrslu sem hér er vitnað til, að heildarskattbyrði launafólks að teknu tilliti til persónufrádráttar, útsvars og persónufrádráttar auk barna-, vaxta- og húsnæðisbóta hafi aukist hjá öllum tekjuhópum á þessu tímabili, þessu 18 ára tímabili, og að aukningin sé langmest hjá hinum tekjulægstu. Alþjóðleg talnagögn styðja þessar niðurstöður Alþýðusambandsins og er þá átt við tölur Efnahags- og framfarastofnunarinnar OECD í París. Í gögnum OECD er meðal annars að finna upplýsingar skattbyrði norrænna heimila. Í þessum gögnum OECD kemur fram að skattbyrði norrænna heimila, þegar hún er skoðuð og borið saman við heimilin hér, er að skattbyrði tekjulægra heimilanna er svipuð hér og þar á bilinu 22 til 30%, nema í Danmörku þar sem hún er afar lág, en skattbyrði tekjuhærra heimila hér á landi er 8% lægri en þar. Ég ítreka, skattbyrði tekjuhærri heimila er 8% lægri en almennt gerist á Norðurlöndum. Á vefsíðu velferðarráðuneytis kemur fram að framfærsluviðmið einstaklings á mánuði nam 223.000 krónum og 46 krónum betur á árinu 2017 og er þá ekki tekið tillit til húsnæðiskostnaðar. Kostnaður við húsnæði er ekki inn í þessu neysluviðmiði, hvorki rekstur né leiga. Íbúðalánasjóður hefur hins vegar gefið út að húsnæðiskostnaður íslenskra fjölskyldna sé að jafnaði 16% sem að gæti þá þýtt nálægt 100.000 krónum. Að þessu sögðu má miða við að framfærslukostnaður einstaklings
hafi að meðaltali verið 323.000 kr. Eftir skatta á árinu 2017. Má telja þá fjárhæð síst of hátt metna miðað við þróun húsnæðiskostnaðar sem gera má ráð fyrir að öllum sé ljós. Þetta þýðir, frú forseti, að tekjur undir framfærsluviðmiði, opinberu framfærsluviðmiði stjórnvalda sjálfra, eru skattlagðar samkvæmt gildandi ákvæðum um tekjuskatt, enda þótt þær hrökkvi ekki fyrir lágmarksframfærslu. Hér er verið að skattleggja fátækt og við því er leitast við að bregðast með þessari tillögu. Ekkert ríki sem vill kenna sig við velferð lætur standa sig að slíku. Þessi þingsályktunartillaga er því lögð fram með það að markmiði að fólki verði gert kleift að komast betur af og að enginn þurfi að sjá skatta dregna af tekjum sem nægja ekki fyrir nauðþurftum. Við skoðun á þessari tillögu kemur í ljós að ráðstöfunartekjur skattgreiðenda allra undir 562.000 kr. Hækka komi þessi tillaga til framkvæmda. Þetta á við 70% skattgreiðenda á árinu 2017 eins og áður segir. Með þessari tillögu, frú forseti, breytist aðstaða skattgreiðenda sem hér segir. Þeir sem eru með laun frá gildandi skattleysismörkum, þar að segja 151.978 til nýrra skattleysismarka, 300.000 kr., fá launin sín óskert. Skatthlutfall yrði 0%. Þeir sem nýta skattleysismörkin best eru með 300.000 kr. mánaðarlaun, þeirra ráðstöfunartekjur hækka 21,6% eða 51.225 kr. Tekjuhópurinn 300.000 til 425.000 fær auknar ráðstöfunartekjur frá því sem nú er. 51.000 þeir sem eru lægstir niður í 25.000 kr. Fyrir þá sem eru hæstir af þessu bili, 425.000 kr. En þær eru fallandi með hækkandi tekjum. Skattbyrði á þessu bili yrði 0 til 16,5%. Nú tekjuhópurinn á bilinu 425.000 til 562.000 fær 25.000 kr. í auknar ráðstöfunartekjur og niður í 0, það er að segja þeir sem eru með 562.000 kr. Þessi tala er lækkandi á þessu bili og skattbyrði yrði á bilinu 16,5 til 26%. Þeir sem væru fyrir ofan 562.000 kr. markið og upp að 970.000 kr. verða með lægri ráðstöfunartekjur á bilinu frá 0, það er að segja þeir sem eru með 562.000 kr. sléttar. Fyrir þá mun þetta ekki breyta, en fyrir þá sem eru komnir upp undir 970.000 kr. að þeir greiða tæplega 54.000 kr. hærri skatt og skattbyrði í þessum hópi er á bilinu 26 til 36,8%. Þeir sem hafa hærri tekjur en 970.000 kr. verða með lægri ráðstöfunartekjur sem nemur 53.895 kr. og skattbyrði á bilinu 36,8 til 46. Tillagan felur í sér að skattbyrði lægstu launa myndi lækka umtalsvert. Skattbyrði lægst launuðu fjölskyldugerðanna samkvæmt skilgreiningu OECD færi vel niður fyrir norræn meðaltöl og skattbyrði hærri launa sem hækkaði yrði þó enn töluvert lægri en meðaltal annarra skattgreiðenda á Norðurlöndum. Veki sérstaka athygli á þessu. Á heildina litið gætu skatthlutföll tekjuhópa innbyrðis færst í áttina til eða orðið svipuð og annars staðar gerist á Norðurlöndunum. Hér er gerð tillaga breytingar á hinu almenna skattkerfi, frú forseti, og því sett ný markmið. Réttur er af sá mismunur á skattbyrði tekjuhárra og tekjulágra sem er hér á landi, samanborið við hlutföll milli sambærilegra hópa annars staðar á Norðurlöndum og jafnframt tekist á við að lyfta ráðstöfunartekjum lægstu launa yfir framfærslumörk. Nái tillaga þessi fram að ganga myndi hún þjóna hagsmunum aldraðra,
öryrkja og tekjulágra fjölskyldna vel. Máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti. Ég meðflutningsmaður á þessari tillögu til þingsályktunar og afskaplega ánægður að þetta sé komið fram. Þetta er endurflutt frá fyrra þingi en það hefur mikið bæst við rökstuðninginn, þá aðallega með skýrslu dr. Hauks Arnþórssonar í skýrslu hans Jöfnuður í skattkerfinu. Þessi skýrsla og þessi tillaga okkar, svona rökstutt, er algjörlega nýtt innlegg í umræðuna ómöguleikann sem rætt svo mikið að gera launafólki og þeim sem eru undir 300.000 krónum skattleysi. Menn hafa talað eins og það sé ómögulegt að breyta þessu. Hér í þessari tillögu okkar og í skýrslu Hauks Arnþórssonar er það kristaltært að hér er engin ómöguleiki á ferðinni. Það er engin ómöguleiki á ferðinni. Tillagan gerir ráð fyrir því, eins og skýrt út mjög nákvæmlega í þessari greinargerð með þessari tillögu, að það verði að hækka skattleysismörkin 100%, þar að segja í 106.000 rúmar. Eins og var hér þegar að staðgreiðslan var tekin upp 1987. Það er gert ráð fyrir að persónufrádrátturinn verði stiglækkandi og eyðist út við tekjur upp að 970.000 krónum. Að þeir sem eru þar fyrir ofan í tekjum, að þeir hafi engan persónufrádrátt. Þannig fjármögnum við, þannig er gert ráð fyrir að breytingarnar að hluta til verði fjármagnaðar. Með því að færa skattbyrðina frá lægstu tekjuhópunum, sérstaklega þeim sem eru undir 300.000 krónum, yfir á tekjuhópa sem eru þar langt fyrir ofan og það byrjar ekki að telja fyrir inn í tekjum fyrir ofan 560.000 krónur rúmar. Þannig að það er einungis verið að færa skattbyrði til á milli tekjuhópa. Það er gert ráð fyrir því að skattþrepin verði óbreytt frá því sem nú er. Hérna er einungis að ræða að langmestu leyti tilfærslur innan skattkerfisins og mest tilflutningur á milli tekjuhópa. Þó er samkvæmt þessari tillögu gert ráð fyrir því að eftir standi það bil 30 milljarðar rúmir sem er þá kostnaðarauki sveitarfélaga í formi útsvarstekna. Tillaga okkar, hún er nú ekki dýrari en það. Hún er ekki dýrari en það að tillaga hérna í kosningaloforðum Sjálfstæðisflokksins sem hljóðuðu upp á að lækka skattprósentuna niður í 35% yfir línuna eru á bara svipuðu nótum og þessi tillaga. Á svipuðu nótum og þessi tillaga. Þetta er nú ekki meiri ómöguleiki en það. Ég vona auðvitað við náum að ræða þessa tillögu hérna á þingi og í nefnd og út í þjóðfélaginu þannig að það komi fram svart á hvítu hvernig þetta er og hvernig þetta er hægt. Ef ég fer aðeins yfir skatthlutfall undanfarinna ára þá hefur skatthlutfall launa sem eru 2/3 af meðallaunum hækkað frá árinu 2000 til ársins 2017 270%. Skatthlutfall fólks, einhleypings, sem er með 2/3 af meðallaunum, hlutfallið árið 2000 var 5,9% skattur á þessi laun.
Í dag er hann 22%. Þarna hefur þetta aukist næstum 300% á mjög lág laun. Skatthlutfall einhleypings með meðallaun hefur aukist úr 29% tæpum í 33% eða 15%. Það að segja miklu minna. Nú ef við förum aðeins ofar, skatthlutfall einhleypings með tæplega tvöföld meðallaun eða 167% af meðallaunum hefur lækkað úr 39,6% í 38,3%. Hann hefur lækkað 3%. Þetta er það sem hefur verið að gera síðustu 17 árin. Skattbyrði á lægri tekjuhópana hefur verið að hækka verulega meðan að skattbyrði meðallauna og fyrir ofan meðallaun hafi staðið í stað að mestu og lækkað á allra efstu launin. Þetta eru staðreyndirnar. Þetta er leiðrétting. Þetta er leiðrétting tilbaka fyrir þessa hópa sem við erum hér að flytja fyrir í þessari tillögu okkar til þingsályktunar, þar sem fjármála- og efnahagsráðherra verði falið að beita sér fyrir því að þetta verði leiðrétt eins og segir í þessari þingsályktunartillögu. Nú, það sem breytist aðalega varðandi aðstöðu skattgreiðenda er sem hér segir. Þeir sem eru með laun frá gildandi skattleysismörkum 151.000 til 300.000 kr. launa fá laun sín óskert. Skatthlutfallið verður 0. Þeir sem nýta skattleysismörkin best eru með 300.000 kr. mánaðarlaun. Þeirra ráðstöfunartekjur hækka 21,6% eða 51.225 kr. Tekjuhópurinn sem er með laun upp á 300 til 425.000 fær auknar ráðstöfunartekjur frá því sem nemur 51.000 niður í 25.000. En þær eru fallandi með hækkandi tekjum. Skattbyrðir á þennan hóp yrði frá 0 til 16,5%. Tekjuhópurinn með 425.000 til 560.000 yrði með fær 25.000 niður í auknar ráðstöfunartekjur sem væru lækkandi og skattbyrði hans yrði frá 16 í 26%. Þeir sem eru á tekjubilinu 560 til 970.000 verða með lægri ráðstöfunartekjur og 26 til 36,8% skattbyrði. Það er nú ekki meir en það. Og þeir sem eru hærra myndu fara ofar í skatthlutfallinu. Nú ég vænti þess að þetta frumvarp verði vísað til nefndar. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, bara rétt til áréttingar örfá atriði. Það er þannig að skattkerfið okkar er með þeim hætti að skipting persónufrádráttarins milli ríkissjóðs og sveitarfélaga gerir það að verkum að það er eingöngu greitt útsvar á tekjubilinu 152 til 250.000 kr. Og taki menn eftir því að þessar útsvarsgreiðslur fólks á þessu tekjubili eru 13 milljarðar króna árið 2017. 13 milljarðar af fólki sem hefur ekki fyrir framfærslu miðað við opinber viðmið í því efni. Á tekjubilinu 250 til 300.000 kr. þá taka sveitarfélögin aðra 13 milljarða á meðan ríkissjóður tekur 3,5 milljarða. Þannig á tekjubilinu upp í 300.000 þá eru sveitarfélögin að taka 26 milljarða, ríkissjóður 3,5. Auðvitað er það svo að þessi tillaga myndi lækka útsvarstekjur sveitarfélaga og best að segja það upphátt.
Þessar tölur, herra forseti, draga það fram hversu mjög fjármögnun sveitarfélagastigsins er háð skattlagningu á lágar, að ekki sé sagt, lægstu tekjur, herra forseti. Þetta gæti auðvitað þurft að jafna, enda hefur ríkið fært kostnaðarsama þjónustu til sveitarfélaganna á síðustu árum. Þó skal minnt á það að sveitarfélögin, flest hver, eða minnsta mörg hver, hafa innheimt miklu hærri fasteignagjöld af íbúðareigendum á síðustu árum en áður vegna hækkana á fasteignamati. Herra forseti, það er kannski rétt að nefna það, eins og hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason vék að hérna áðan í sinni ræðu, að í greinargerð og í skýrslu Hauks Arnþórssonar sem fylgir þessari tillögu er fjallað fleiri tillögur breytingar á skattkerfinu heldur en þessa. Þar að meðal er fjallað tillögu sem að Sjálfstæðisflokkurinn, flokkur fjármálaráðherra, beitti sér fyrir, eða með skoðsi talaði fyrir síðustu kosningar. Og það er það að lækka lægra skattþrepið úr 36,94% í 35%, sem er ríflega 1,5% lækkun á þessu skattþrepi. Það er reiknað út í skýrslu Hauks Arnþórssonar að kostnaðurinn af þessari tillögu yrði tæplega 24 milljarðar króna. Kostnaðurinn af þeirri tillögu sem hér er mælt fyrir er nokkru hærri, vissulega, liðlega 31 milljarður, en við erum samt sem áður, og ég ger ekki lítið úr þessum mun á nokkurn hátt, þetta er umtalsvert fé, en ég meina það er ekki himinn og hauður þarna á milli. Og það eru reyndar fleiri kostir sem eru reiknaðir út í þeirri skýrslu sem fylgir þessari tillögu. Þannig að hér leyfi ég mér að segja, herra forseti, er lögð fram markverð tillaga það að breyta þessu fyrirkomulagi. Það er rakið í því efni sem við höfum hér lagt fram í greinargerð og í skýrslu Hauks Arnþórssonar að þessi tillaga sem við hér berum fram, Flokkur fólksins með atbeina tveggja hv. þingmanna Miðflokksins, og felur í sér há skattleysismörk og lækkandi persónufrádrátt. Þessi tillaga nær tilgangi sínum jöfnun miklu betur en 35% leiðin sem ég gat áðan. Hún lækkar skatta upp allan tekjustig. Hér er allt annað á ferð. Hér er verið að jafna innan kerfisins og nota peninga sem í einhverjum skilningi eru til inn í kerfinu í þágu þeirra sem lægstir eru og eru með lægri laun. Almennt talað. Kostnaðarmunur þessara leiða er miklu minni, eins og ég hef hér rakið, en ætla mætti og skýrist, eins og ég áður gat af flutningi skattbyrðar á milli tekjuhópa. Það er rakið í greinargerð og skýrslu að tekjur opinberra aðila hækka ef að líkum lætur 40 milljarða króna frá 2017 til 2019 vegna hækkaðra tekna skattgreiðenda. Og þarna ræðir kannski 32 milljarða króna hjá ríkinu og 13 milljarða króna hjá sveitarfélögunum. Þetta er nánar rakið. Og það er náttúrulega ekki óeðlilegt, herra forseti, og eiginlega ekkert nema eðlilegt, að einhver hluti þessarar tekjuaukningar sem að sjá má fyrir sé notaður til þess að jafna skattbyrði og réttan hlut þeirra
sem lægstar hafa tekjurnar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, dagur nýrra kjósenda, þingsályktunartillaga, 27. mál á þingskjali 27, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar dag nýrra kjósenda. Og þessi tillaga beinist að forseta sjálfum og okkur öllum sem hér sitjum og snýst það að Alþingi álykti að fela forseta Alþingis að opna dyr Alþingis á vordögum ár hvert fyrir þeim sem öðlast kosningarétt viðkomandi ár og skipuleggi dagskrá þar sem boðið upp á fræðslu lýðræðislega þátttöku. Forseti haldi utan skipulag og framkvæmd dagsins ásamt sérfræðingi sem ráðinn verði sérstaklega tímabundið til verkefnisins og við skipulagninguna verði haft samráð við dómsmálaráðherra, menntamálayfirvöld og samtök ungs fólks og innflytjenda. Og nái þessi tillaga fram að ganga þá er það von þess sem hér stendur að dagur nýrra kjósenda verði fyrst skipulagður nú á vordögum 2019. Ásamt þeim sem hér stendur standa að tillögunni 16 þingmenn úr flestum flokkum og þegar ég var að vinna þessa tillögu þá lék ég mér að því að kalla hana lýðræðiskarnival. En grunnhugsunin er að þetta sé skemmtilegur viðburður. Hér opnum við dyr þessa merkilega hús þar sem við störfum, bjóðum hingað velkomið það fólk sem hefur fengið kosningaréttinn, réttinn sem gerir okkur kleift að starfa hér í umboði þjóðarinnar, bjóði einu sinni á ári því fólki sem það árið bætist í hóp kjósenda, bjóði það fólk velkomið. Við umvefjum það og þetta verði þá einhvers konar, þetta verði næstum rítúal að við séum að bjóða fólk velkomið í hóp fullorðinna og fullgildra kjósenda og þáttakenda í lýðræðinu eins og þar tilheyrir. Það sem skiptir líka máli er að með þessu værum við að teygja okkur í þessa hópa ekki bara fyrir kosningar. Þetta er eitthvað sem ég held að við könnumst flest við sem höfum tekið þátt í kosningabaráttu að oft eru áhugaverðustu umræðufundirnir til dæmis í framhaldsskólum sem eru uppfullir af nýjum kjósendum og fólki sem við það að verða kjósendur. En þetta er fólk sem nýtur ekki fullrar athygli þeirra sem starfa við stjórnmál nema kannski helst fyrir kosningar. Það er ekki nógu gott og það er ekki bara slæmt gagnvart þeim heldur líka gagnvart okkur af því að við þurfum þessa endurgjöf frá nýju fersku fólki sem kemur með nýjar hugmyndir á borðinu og eins og við höfum orðið svo ítrekað vör við á undanförnum árum þá eru kynslóðir ungra Íslendinga uppfullar af pólitískum eldmóði, nýjum og ferskum hugmyndum sem hafa margar nú þegar breytt samfélaginu, samfélagsmiðlabyltingar ýmiss konar sem hafa komið ótal mikilvægum málum á dagskrá. Við þurfum að ná þessum krafti utan úr samfélaginu inn í hinn hefðbundnu stjórnmál. Sýna fólki sem svo augljóslega hefur margt fram að færa að einn af stöðunum þar sem það getur fært fram er hér við Austurvöll í samtali við hefðbundnu stjórnmálin. Nú, undanfarin ár höfum við sem störfum við stjórnmál haft áhyggjur af dvínandi þátttöku í kosningum og ég veit ekki hvort forseti hafi tekið eftir því en í gær birti Hagstofan niðurstöður
varðandi kosningaþátttöku í sveitarstjórnarkosningum nú í vor. Þar er aukning frá síðustu sveitarstjórnarkosningum en ekki er hún mikil. Hún er allt of lítil, satt best að segja. Og eins og reyndin hefur verið í hvert einasta sinn sem að þetta hefur verið mælt, þá er þátttakan minnst hjá yngstu hópunum. Hjá þeim sem eru undir 30, það fólk skila sér ekki á kjörstað í sama mæli og þau sem eldri eru. Og þetta hefur aftur áhrif á það hvernig þingið er samsett, hvernig sveitarstjórnirnar eru samsettar, hvernig samfélagið þróast til framtíðar. Og þetta þýðir að hér innan veggja Alþingis eru raddir ungs fólks ekki jafn sterkar og það ætti að vera. Eitt af því sem við getum gert til að breyta þessu er að samþykkja þessa tillögu sem hér liggur fyrir, sem gengur út á það að við teygjum okkur sérstaklega út til þeirra sem að verða 18 ára á árinu, sem telja á bilinu 4.000 til 5.000 manns ár hvert, og við teygjum okkur til þeirra sem fá ríkisborgararétt á hverju ári, sem eru á að giska 400 til 500 manns hvert ár. Þetta eru 2 af þeim hópum sem að hvað verst skila sér á kjörstað, og þetta eru 2 af þeim hópum sem að eru ekki í þessum sal í nægilegum mæli. Það er enginn innflytjandi eða þingmaður af innflytjenda ættum á þingi þetta kjörtímabilið. Það er 1 þingmaður undir 30 þetta kjörtímabilið. Og þetta er hluti af vandanum. Þetta viðheldur þeim vanda að fólki finnst hefðbundin stjórnmál ekki vera í tengslum við samfélagið þegar að við endurspeglum samfélagið ekki betur en þetta. Nú, við framkvæmd dags nýrra kjósenda legg ég til að við horfum ögn til þess sem hefur verið gert hjá Reykjavíkurborg, sem að vann heilmikið starf fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar til þess að ná til sérstaklega ungra kjósenda en líka kjósenda með erlendan ríkisborgararétt, af því að þar eru opnari skilyrði varðandi kosningarétt heldur en til þingkosninga. Og það var sendur persónulegur bréfpóstur á allt þetta fólk. Gamaldags aðferð en eitthvað sem ég held að við gætum tekið upp. Senda bréf, boðsbréf á dag nýrra kjósenda. Kæri nýji kjósandi, komdu og hitt okkur. Hittu fulltrúa stjórnmálaflokkana, hittu félagasamtök, hittu hagsmunasamtök sem að geta sýnt þér hvernig þú getur haft áhrif á samfélagið í gegnum stjórnmálin. Með þessu værum við að axla aukna ábyrgð á því að sýna þessu fólki gildi þess að hafa áhrif. Það skiptir miklu máli við framkvæmd þessa dags að við vöndum til verka. Við megum ekki festast í þessum kassa hér, heldur legg ég til hér í tillögunni að það verði fenginn utanaðkomandi sérfræðingur til að halda utan um verkið og að það verði unnið í nánu samstarfi við annars vegar samtök ungs fólks eins og til að mynda Landssamband ungmennafélag og Samband íslenskra framhaldsskólanema sem eru þeir aðilar sem hafa staðið að Ég kýs verkefninu og þá verði unnið náið með sérfræðingum í málefnum innflytjenda og allt verði gert til þess að kynningarefni höfði til þessara ólíku hópa og höfði til sem flestra. Þannig að við séum að tala til hópsins sem að við bjóðum velkomin. Nú þá er rétt að geta þess að hér innan þings auðvitað heilmikill mannauður sem að mætti nýta við þennan dag. Ég er ekki bara að tala okkur atvinnumennina í stjórnmálum sem að eigum að sjálfsögðu að mæta og kynna okkar verkefni og sjónarhorn og ræða við
fólki sem sækir okkur heim, heldur líka starfsfólk Alþingis sem hefur áralanga reynslu af því að taka á móti hópum hér. Hér ekki skólaþing, hér tekið á móti hópum ungs fólks oft á viku og það er leitt í gegnum þingið. Þetta er fólk sem gæti hjálpað okkur að vinna þetta vel. Svo er náttúrulega spurningin hvort þetta virki. Ég held að þetta muni virka. Ég held að þetta muni jafnvel vinda upp á sig, þannig að eftir nokkur ár taki einhver áhugasöm sveitarfélög svipað verkefni upp á sína arma og fara að bjóða þeim kjósendum sem eru með kosningarétt til sveitarstjórnarkosninga í heimsókn í ráðhús út landið. Þannig að við séum að sýna fólki að það sé hluti af þessu lýðræðislega samfélagi sem að okkar starf byggir á. Og fyrst við erum hérna á smá trúnó, herra forseti, þá er ég kannski bara ég vona að fólkið sem að þekkist þetta boð, að það gangi inn í þetta hús og fyllist sömu tilfinningu og ég næ ennþá að fyllast þó ég hafi starfað hér í 2 ár. Að finna þá tilfinningu að hér er þungamiðja lýðræðisins í landinu. Fyllast þeirri auðmýkt sem að fylgir því að vera í sama húsi og þingið hefur starfað í 1,5 öld nú. Hér gerast hlutirnir og hérna eigum við að vinna góð verk. Og það er von mín að með því að taka vel á móti fólki þá getum við smitað það af þessari tilfinningu, þessari spennu sem við sem störfum hérna höfum fyrir verkefnunum, sem að kannski skilaði sér í aukinni kosningaþátttöku, en það er ekki endilega eina markmiðið. Þetta á aðallega að skila sér í alvöru samtali á milli okkar og fólksins sem sækir okkur heim, sem að við störfum fyrir. Nú veitir andsvara 89. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir framsögu þessarar tillögu sem hér er á dagskrá. Ég ætla fyrst að segja, af því að þessi liður heitir andsvar, að hér er ekki eiginlegt andsvar að ræða, heldur er ég að nota tækifærið og nú fyrirgefið mér það, virðulegur forseti, að koma inn á þá þætti sem hv. þingmaður kom mjög vel inn á, en hér er að ræða tillögu að fela forseta Alþingis að opna dyr Alþingis á vordögum ár hvert fyrir þeim sem öðlast kosningarétt viðkomandi ár. Og mér er hugsað til þess dags sem kemur fram hér í greinargerð þegar 100 ára afmælis kosningaréttar kvenna var minnst og þeirri heimsóknar. Það var frábær dagur, tókst mjög vel. Og svo eru svona öll þau góðu áform sem í þessari tillögu felast. Ég held að það sé mjög vel til fundið og vil koma því að við ræðum mikið það að efla lýðræðið og efla þátttöku, ekki síst ungs fólks, í samfélagslegri umræðu. Orða það kannski frekar þannig heldur en endilega þátttöku í pólitík, en að taka þátt í þessari umræðu og til þess fallið að auka traust á stjórnmálaflokkum og Alþingi sem löggjafa hér
en kannski ekki síst gildi þess að það sé hægt að hafa áhrif á okkar starf og á samfélagið. Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni hans jákvæða andsvar. Ég hef einmitt séð myndir af þessum degi 2015 þegar að nærri 2000 manns gengu hér sali Alþingis og fengu aðeins að drekka söguna og stemninguna í sig. Og þetta hefur greinilega verið mjög góður dagur. Og eitthvað sem og það sýnir líka hvað er auðvelt að hrinda þessu í framkvæmd. Hér er ekki, þetta er mjög viðráðanlegt verkefni, það að opna þetta hús, það að við leggjum okkar vinnu fram og gerum þetta bara. Nú, þingmaðurinn nefndi hér lykilatriðið sem er að sýna fólki að það geti haft áhrif, hvernig það getur haft áhrif og að efla lýðræðið. Þetta eru hlutir sem við erum alltaf að tala um. Við erum alltaf að tala um að við þurfum einhvern veginn að auka þátttöku í kosningum, við þurfum einhvern veginn að efla lýðræðið og glæða fólki svona lýðræðisandann í brjóst. Hér er bara ein mjög einföld aðgerð til að gera það og ekki til að láta einhvern annan gera það, heldur fyrir okkur sjálfa að gera það. Okkur sjálfa að bera ábyrgð á því. Þannig að ef forseti leyfir mér að sletta smávegis þá er þetta svona put your money where your mouth is mál. Hér erum við að gera það sem við erum alltaf að tala um að þurfa að gera. Og sitjandi forseti sé mildur að þá er þingmálið samt íslenska og andsvar veitir öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, já, ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni samtalið og svarið við svona þeim atriðum sem ég kom hér að í fyrir andsvari. En hv. þingmaður kom inn á það í sinni ræðu að þrátt fyrir það að við nálgumst nú, reynum að nálgast það í lýðræðið með að endurspegla samfélagið hér í þessum þingsal, að þá kannski gerir það ekki og hv. þingmaður kom hér inn á breytingar á samfélaginu og fjölgun innfluttra og það sé skortur á að við speglum samfélagið að því leyti nægilega vel. Þessi tillaga hér sem gengur út á að opna þinghúsið og eiga samtalið við unga kjósendur, það mögulega stuðlar að því að við getum svona breytt þessu. En ég vil nota tækifærið hér og spyrja hv. þingmann hvort hann sjái eitthvað annað sem við getum gert til þess að breyta þessu. Ég er svona gruna að við þurfum jafnvel að beita okkur í því að breyta þessu, jafnvel innan flokkana, í okkar samtali út á við, hver flokkur fyrir sig, stjórnmálaflokkur, en af því við erum komin á þessar nótur og það sem ég get tekið undir með hv. þingmanni, að þá, ef að hv. þingmaður er með hugmyndir í farteskinu, þá þætti mér vænt að hann gæmi þeim hér að. Andrés Ingi Jónsson, 29. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegur forseti, það er ekki lítil verkefnin sem að mér eru falin hér. Það er vissulega vandamál að við endurspeglum samfélagið ekki nógu vel hér inn á þingi. Þingmaðurinn nefndi, eins og ég í framsöguræðu minni, að hér vantaði ungt fólk og hér væru innflytjendur ekki í sama mæli og í samfélaginu sjálfu. Og þetta er hvort tveggja eitthvað sem að minnkaði við síðustu kosningar. Á sama tíma og við fórum
undir 40% mörkin hvað varðar hlut kvenna hér á þingi. Þessar 3 breytur virðast haldast eiginlega algjörlega að þegar kemur að því að vera margbreytilegt þing, þá er þetta allt saman tengt. Og ég held að hluti af því sem við þurfum að gera til þess að breyta þessu sé að fá yngri kjósendur að kjörkössunum. Vegna þess að, nú vona ég að enginn viðstaddur taki þessu illa, en unga fólkið í dag er svo miklu betra. Betur þenkjandi, betur inn í málunum, réttsýnna heldur en við sem að eldri erum. Svo kynslóð sem er að vaxa úr grasi í dag á Íslandi gerir mig stundum bara orðlausan í því hvernig hún getur staðið fyrir hverju réttlætismálinu á fætur öðru. Nú er eitthvað annað en þessi tillaga sem við getum gripið til? Já, það er heill hellingur. Þetta er pínu lítill biti í risastóru púsli sem við þurfum að vinna saman til þess að ekki bara ná ungu fólki, heldur að vinna bara traust kjósenda almennt, sýna fólki að það að greiða atkvæði skipti máli. Það skili einhverju hér inn á þingi, það skili einhverju í samfélagsbreytingum. Þessi auma þingsályktunartillaga er bara lítið skref í þá átt. Tökum til máls. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Mér líst mjög vel á þessa tillögu hv. þingmanns og mér fara yfir nokkur atriði sem mér finnst hún svona ríma við. Til að byrja með þá hljómar hún ekkert ósvipuð svona þessari rokkhátíð samtalsins sem var Lísa, fundur fólksins áður á vissan hátt, en munurinn er jú að hún opnar dyr Alþingis sem mér finnst alveg rosalega mikilvægt að þetta hús á stofnun sé ekki eins einangruð og hún hefur verið á undanförnum áratugum, enda lifum við núna á þeim tímum sem eru ekki nærri því eins einangraðir og nokkru sinni áður. Ég var með hugmynd og svona upphafa mál í vinnslu barnaþing sem að mér var síðan tjáð að væri verið að gera. En hugmyndin þar var einmitt líka að þessi salur yrði notaður í barnaþing. Ég er ekki viss hvort að það verði notað í því barnaþingi sem nú verið að vinna, en ef ekki þá endilega komið með þá hugmynd hingað en að bara fólk mæti og noti þennan sal. Ég er einnig með mál í vinnslu sem að ég kallað þjóðskrá á þingi eða eitthvað því líkt, þar sem að fólk að handahófi er valið til þess að koma og geta flutt ræðu í þessum þingstól. Og svipað eins og var gert á hátíðarfundinum þar sem að utanaðkomandi aðili var fenginn til þess að segja hæ við þing og þjóð. Það eru mjög merkileg og mjög mikilvægar ástæður fyrir því að við þurfum að taka þátt í þessu lýðræðislega samfélagi sem að er ekki bara en heldur fyrir utan líka, og að bjóða þá velkomna sem að eru að verða einmitt nýir kjósendur. Það sýnir sig í þessum tölum, þátttökutölum í kosningum, og vandamálið þar einmitt sem að þær tölur sýna fram á er munurinn, þetta kynslóðabil sem er á þátttökunni. Það veldur mjög miklum vandamálum eins og komið til dæmis fram í Brexit kosningunum, þar sem að þegar það var skoðað eftir aldrei hver kaus hvort ætti að fara úr Evrópusambandinu eða vera í, þá var það eldri kynslóðin sem ákvað að fara úr Evrópusambandinu. Þau voru að taka ákvörðun fyrir framtíðar kynslóðir. Þetta var ákvörðun sem hafði ekkert sérstaklega mikil áhrif á þau persónulega í árafjöldatalið, en á meðan framtíðar kynslóðinnar vildu vera áfram í sambandinu, að það var með mun lægri atkvæða þáttöku. Ef að það hefði verið betri þáttaka meðal yngra fólks, þá hefði þeirra skoðun og þeirra framtíð verið innan Evrópusambandsins til dæmis.
Þannig að mér finnst þetta áhugavert að ganga út frá þessu vandamáli sem við erum að reyna að vinna gegn með til dæmis þessari tillögu hérna, að brúa þetta kynslóðabil. Við verðum öll að taka þátt, við verðum öll að vera þátttakendur í lýðræðissamfélagi, ekki bara eldri kynslóðin eins og hefur verið hérna í undanförnum kosningum, þar sem að það hefur verið þó nokkuð hærra hlutfall meðal eldri kjósenda sem hefur notað atkvæðaréttinn sinn. Þessu tengt að þá vil ég taka undir þau orð hv. flutningsmanns hvernig unga fólkið í dag bara einfaldlega miklu betur framkvæmdi og miklu réttsýnna. Ég tek hjartanlega undir það. Til dæmis að ég var að horfa á þátt á Netflix sem heitir Explained og var verið að fara yfir munin á launamun kynjanna, þar sem að Ísland er í aðalhlutverki í raun og veru og forsætisráðherra okkar með þó nokkuð langt svona viðtal í þeim þætti. En sonur minn sem var 8 ára satt þarna við hliðina á mér og hann bara bað mig að stoppa. Bíddu, stoppaðu hérna. Hvað þetta launamunur kynjanna dót? Hvernig virkar það eiginlega? Af hverju eru konur með lægri laun en karlar? Þetta var ekki eitthvað sem var hugsandi. Þetta datt ekki einu sinni í hug og fannst það svo skrítið að bara að stoppa þáttinn til þess að útskýra þetta betur fyrir sér. Það var ekki alveg að gúddera þetta. Ásakið slettuna, en ég var með sletta. Enn eitt atriði sem þetta var kom inn á þing á síðasta þingi. Það var á 148. þingi. Það var lækkun kosningaaldurs sem að einhverra hluta vegna í miðri 3. umræðu fór aldrei í atkvæðagreiðslu. Ég held að þingmenn ættu að íhuga það dálítið alvarlega. Hvað kom fyrir? Af hverju stoppaði mál í 3. umræðu, fullt af málum sem voru í 2. umræðu, fóru á undan því máli í þinglega meðferð og kláruðu og fóru í gegnum þingið. En það var mál sem var í miðri 3. umræðu fékk ekki að klára. Mál það að lækka kosningaaldur niður í 16 ára í sveitarstjórnarkosningum. Ef við ætlum að einbeita okkur að þessu, þá þetta finnst mér rosalega stór spurning fyrir þingmenn að horfast aldrei í augu við það hvað gerðist á síðasta þingi. Það var ekki nema eftir sem við reiknuðum hámarki 10 klukkutímar eða eitthvað svoleiðis ef allir hefðu notað allan sinn málrétt og andsvör og allt svo framvegis eftir að þeirra umræðu. Örugglega mun styttri tími, fólk hefðu væntanlega ekki nýtt allan tíma. Þannig ef það hefur komið mál í upphafi einhvers þingfundar eða það hefur bara sett fyrst á dagskrá og klárað allavega þannig að það hefur verið að greiða atkvæði það. Því að í 1. umræðu og ég gerum 2. umræðu þess máls að þá greiddu þingmenn í yfirgnæfandi meirihluta með því að lækka kosningaaldur. Breytingartillagan á lögunum að lækka aldurinn úr 18 niður í 16 var samþykkt með yfirgnæfandi meirihluta. Minnir að það hafi verið einn sem greiddi á móti atkvæði ef mér misminnir ekki. En það algjörlega eftir minni, þannig ég afsaka ef það fer með rangmál þar. Þrátt fyrir þessa niðurstöðu á breytingu á þessum lögum náði ekki að klára þetta mál á síðasta þingi. Ég býst við því miðað við allt annað að þetta mál fái góða framgöngu og að við getum líka klárað þá loksins málið lækkun kosningaaldurs. En það merkilegt, mjög merkilegt að það kláraðist ekki. Málstekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, þessi þingsályktunartillaga
held ég býsna merkileg og ber að þakka hv. flytjanda hennar eða fyrsta flutningsmanni Andrési Inga Jónssyni, hv. þingmanni, fyrir málið. Ég held að þetta sé mjög mikilvægt mál í mörgu tilliti. Það er auðvitað mikilvægt að hvetja ungt fólk til þess að taka þátt í því að móta sína eigin framtíð og hið sama gildir nýja kjósendur sem að koma hér og fá kosningarétt aðfluttir. Þetta er mikill auður í þessu fólki öllu saman og mikilvægt að það sé boðið velkomið til þátttöku og til starfa í því samfélagi sem að það lifir í. Ég held að það sé líka mjög mikilvægt að aftengja þetta, eins og hér er lagt til með að hafa þetta árlega, aftengja þetta kosningavafstri þegar allt í einu margir vakna upp við það að þarna eru kjósendur sem þarf að ræða við. Ég held að þetta sé mikilvægt til þess líka að hinir nýju kjósendur skilji betur hvað felst í störfum Alþingis. Og ég held að þetta sé til þess fallið að færa þingið nær og störf þess nær þessu nýju kjósendum vegna þess að ímynd okkar í margra huga er svo að hér sé svona, já, ég leyfi mér að kalla það annaðhvort einhvers konar fílabeinsturn þar sem að sitji fólk sem er öðru fólki merkilegra, eða hitt sem er nú kannski öllu verra, eða ég veit ekki hvort er verra, að hér sé leikhús og gjarnan er nú talað leikhúsi við Austurvöll og það er auðvitað ekki góð ímynd og þess vegna er svo mikilvægt að sýna fólki inn í þetta starf allt saman og hvernig það fer fram. Við erum auðvitað, það er ekki eins og svo sem ekkert sé gert, þingið sjálft stendur sig ágætlega í því að bjóða hér fólk velkomið sem vill koma í heimsókn. Það eru hér skólaþing, það er boðið upp á heimsóknir og ég hef nokkru sinnum verið fenginn til sem svona þingmaður til þess að spjalla við ungt fólk sem hefur komið hingað í þinghúsið svona störf þingsins og pólitíkina og ég verð nú ekki var við annað en að fólk sé bæði mjög áhugasamt og kunni að meta að það er talað við það. Og það er það held ég sem að þingið getur kannski, og við, því að við auðvitað erum þingið, við getum ekki varpað þessu öllu bara yfir á starfsmenn þingsins. Við erum ásýndin og það fólk sem drífur áfram þingstörfin. Þannig ég held að þetta sé mjög mikilvægt að vel takist til og vonandi tekst okkur með þessu að glæða áhuga nýrra kjósenda á því að taka þátt í samfélaginu og nýta til þess kosningarétt sinn. Og þannig að ég lýsi bara enn og aftur yfir ánægju minni með þetta og ég held að þetta geti verið partur í því að efla traust á Alþingi og auka virðingu borgaranna fyrir því sem hér fer fram, auðvitað að því tilskildu að við förum vel með það sem við erum að gera hér og högum okkur þannig að við séum traustsins verð. Hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson, tekur til máls. Herra forseti, þetta er flott verkefni. Það hefur talað svolítið skólaþing hérna, þar sem að framhaldsskólanemum iðulega er boðið að koma hérna undir, og grunnskóla, já, grunnskólanemum er boðið að koma hérna undir nefndarsviðið, það er byggingin sem er hérna hinum megin við Austurvöllinn, og nota gömlu stólana sem voru í þingsalnum. Þannig að það er búið að setja upp svona gerfi þingsal og það er búið að setja upp gerfi nefndarherbergi og þingflokksherbergi og svo er farið í svona svolítið svona hlutverkaleik eða roleplay.
það sem að eitthvað mál á dagskrá og menn fá í alvöruna að fara í gegnum þetta. Þetta mjög áhugaverð og ég hvet bara alla að prófa þetta. Ég ræddi við þá sem sjáum þetta hérna í Alþingi og mér heimilt að nota þetta. Ég get notað þetta sjálfur og hef lengi hugsað og reyna að finna hvernig ætti maður að setja upp, ætti maður að fara í þann farveg sem að þeir eru með, kannski drífum maður sig bara að gera það fyrst. Bara þess að leyfa fólk að taka þátt og það svo mikilvægt að fólk skilji hvernig þetta virkar innandyra. Og þess vegna sem þetta gengur í þá nefnd sem ég í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd, málið mun ganga þangað og ég mun vera einn af þeim sem þar alveg vinnur málið þar í nefndinni og ég nefndi við Andrés Inga Jónsson, háttvirtan þingmann, frumflutning málsins í hliðarherberginu. Það svona eitt sem ég aðeins hnýt og þá væri þetta að vinna það og skoða það betur í nefndinni og það þetta að Alþingi ályktar að fela forseta Alþingis, ekki bara opna dyrnar Alþingis sem frábært og koma mitt fólki hingað inn og bjóða það velkomið og leyfa því svolítið að finna fyrir því hérna gerast hlutirnir og taka þátt. Ég talaði það sem Björn Leví Gunnarsson háttvirtur þingmaður nefnir ef það getur komið inn í ræðustól á þingfundi eins og núna ljóst að sé heimilt samkvæmt forseta Alþingis. Almenningur gæti fengið þá heimilt að gera það. Það stangast ekki við stjórnarskrá, þannig að það heimilt. En það annað atriði sem líka falið forseta Alþingis í þessu og það það að skipuleggja dagskrá þar sem boðið upp á fræðslu lýðræðislega þátttöku. Og ég veit ekki alveg hvort ég myndi treysta öllum þeim forsetum sem ég hef setið undir meðan ég er búin að vera hérna þessi nokkur ár, það tíðskipti náttúrulega mörg kjörtímabil, til þess endilega að fara vel með þá heimild að það eru þeir sem að eiga að fræða þessa nýju kjósendur lýðræðislega þátttöku. Þannig að það aftur á móti í greinargerðinni nefndi framsögumaður Andrés Ingi Jónsson það sem talað alls konar hópa sem að geta komið að þessu verkefni, þá sem að sjá ég kýs og svo framvegis. Ég myndi frekar vilja að í þessum í ályktunum sem hægt að breyta inn í nefndinni, orðalaginu, að það væri skýrskilu, þetta væri ekki eitthvað sem forsetinn gæti bara tekið svolítið yfir og ráðið bara svolítið sjálfur. Það verður að vera þannig að það fyrirkomulag sé mjög lýðræðislegt og ekki hægt að misnota það. Öðru leyti ég mjög hrifinn af þessari hugmynd og mun tala fyrir henni inn í nefndinni. Og bara þá að fá gott brautargengi út af því eins og ég segi, það svo mikilvægt, fólk veit ekki raunverulega hvernig það virkar á þingi, hvaða heimildir hafa þingmenn til dæmis og svo framvegis og mikill misskilningur það hvaða raunverulega heimildir eru til staðar. Annars vegar heldur fólk að við höfum ofboðslega miklar heimildir, til dæmis þingmenn í minnihluta og svo framvegis. Við höfum ekkert rosalega miklar, sérlega ekki það að hafa frumkvæði okkar málum, koma þeim áfram og svo framvegis. En það eru aðrar heimildir sem við höfum sem að fólk að vanrækja og áttar sig ekki á því að við höfum og þar alveg ekki kallað eftir við notum sem eru eftirlitsheimildirnar okkar. Heimildirnar okkar til að hafa eftirlit með framkvæmdarvaldinu. Og þar ef fólk sem hefur áhuga getur farið á Facebook síðuna mína, þar sem að undir myndir og það eru albúm og albúmið heitir Þingspilið þar sem enginn sagði þér. Og ástæði fyrir ég fór á stað með þetta vegna þess að CIA eða leyniþjónusta Bandaríkjanna bjó til spil fyrir sitt starfsfólk til þess að læra taktík í njósnastarfinu. Og ég búin að vera að leika mér að því að gera það sama fyrir þingstarfið. Og þetta spil, fyrstu 4 spilin eru áhugaverð. Þar kemur fram hvað 3 nefndarmenn í fastanefndum Alþingis, þar eru 8, það taki yfir öll málefni á sviði samfélagsins og það ekki nema 3 í hverri nefnd, 9 í hverri nefnd, þannig að það er 1/3 sem getur kallað eftir að hvaða mál sem heyrir undir málefnasvið nefndarinnar sé rætt í nefndinni. Og svo þarf ekki nema 3 af þessum aðilum að kalla eftir því að rauninni ráðherra og hver sem mæti á fundin til þess að upplýsa nefndina það tiltekna málefni. Þannig að ef það er eitthvað mikilvægt málefni í samfélaginu sem ekki verið að sinna og það er rík krafa að það sé betur upplýst og haft betra eftirlit og það er eitthvað sem er á valdsviði stjórnvalda og eftirlitshlutverk þingsins þar af leiðandi kemur til skjalanna, að þá geta 3 af 9 nefndarmönnum kallað eftir fundi í nefndinni og það skal vera fundur þar af leiðandi í nefndinni, að ráðherra og hver sem mæti fyrir fundin til þess að upplýsa málið og það þarf náttúrulega rökstutt og málefnalegt að slíkt sé málið, að fundur þessi opinn.
þarandi vefvarpar og tekin upp þannig að landsmenn geta séð hann og ef menn missa af honum geta horft á hann aftur. Og að fyrst að þá málið komið til umræðu í nefndinni að kalla eftir öllum gögnum frá stjórnvöldum sem að málið varða. Þannig að eftirlitshlutverk þingsins gríðarlega ríkt og þetta var komið á fót í stjórnartíð Vinstri grænna og Samfylkingarinnar þegar að lögum um þingsköp var breytt. Þá var eftirlitshlutverk þingsins verulega eflt og mikið af þessum heimildum komu þá. Þannig að þetta eitthvað sem ég er byrjaður að setja upp og menn geta kíkt á það þarna. Og svo kannski getum við farið að spila þetta spil saman hérna í þinginu. Það eru margar heimildir þarna sem við getum farið að leika okkur að nota saman. Landsmenn geta þarlandi farið að sjá þetta skýrt fyrir sér líka. En ég styð þetta mál heils hugar að því gefnu að það sé alveg skýrt að forseti geti ekki misnota sínar heimildir það að verða að stilla því upp eins og segir í textanum. Skipuleggja dagskrá sem boðið upp á fræðslu lýðræðislegri þátttöku. Það skulum hafa það meira á höndum og svona kannski meira á forræði þeirra aðila sem eru í samfélaginu, ungmennafélögin og svo framvegis að því hvernig það sé þannig að það sé gert á faglegan hátt. Forseti ítrekar mildi sína en ánýjar að þingmálið íslenska og Andrés Ingi Jónsson, hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir andsvar. Virðulegur forseti, ég þakka þingmanninum hans erindi og lýsi ánægju með að það bíði svo áhugasamar hendur eftir þessu verkefni í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Ég held ég þurfi aðeins að fara yfir svona sköpunarsögu þessa texta sem að þingmaðurinn að hnjóta Af því að upphaflega hugmyndin var að ég skrifaði hér texta að Alþingi ályktaði að opna dyr Alþingis, en þá var mér bent á að það þyrfti geranda í þingsályktunartillögu og þegar kemur að svona framkvæmd þá forseti Alþingis kannski hinn eðlilegi gerandi. Þegar síðan kemur að því að skipuleggja dagskrá þar sem boðið upp á fræðslu lýðræðislega þátttöku, þá þetta kannski svona ekki alveg nógu hressileg leið til að segja að skipuleggja dag nýrra kjósenda. Þetta þýðir einfaldlega að forseti beri ábyrgð á því að allir séu settir til verka. Og þá erum við ekki bara að tala samtök ungmenna, sérfræðinga í málefnum innflytjenda, heldur líka bara okkur sjálf, að það verði tryggt að stjórnmálaflokkarnir sem að starfa hér innan dyra, þeir sinni sínu því að meginþunginn af þessari dagskrá á að vera borin uppi af kjörnum fulltrúum. Þetta snýst það að við erum að bjóða fólki að hitta okkur á okkar vinnustað til þess, eins og hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson sagði áðan, til þess að sýna að hér starfar bara fólk af hold og blóði og jafnvel með góðar meiningar. Ég treysti nefndinni bara til að fara yfir þetta og sjá hvort þurfi eitthvað að skerpa á þessu orðalagi, en ég held að meiningin sé alveg skýr. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, þakka fyrir þessi andmæli eða útskýringu á því hvaðan málið komið, hvers vegna það er lagt upp eins og það og heyrist það framsögumaður málsins sé algjörlega opinn fyrir því að þetta sé bara gert á þann hátt að sem best er það búið og þá í nefndinni. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Af dagskrá
er tekið 7. dagskrármálið. Mótun klasastefnu, þingsályktunartillaga, 28. mál á þingskjali 28, tekið er á dagskrá 7. dagskrármálið. Útbýtt er á fundinum þingskjali 156, umboðsmaður barna, stjórnarfrumvarp, þingskjali 157, aðbúnaður, hollustuhættir og öryggi á vinnustöðum, stjórnarfrumvarp, þingskjali 161, útvarpsdagar hafrannsóknaskipa, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, þingskjali 162, stimpilgjald, frumvarp, flutningsmaður Teitur Björn Einarsson og fleiri, þingskjali 163, vörugjald af ökutækjum, eldsneyti og fleira, stjórnarfrumvarp, þingskjali 164, sala fullnustueigna Íbúðalánasjóðs, fyrirspurn, flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson. 7. er þingskjal 165, stefna ríkisins við innkaup á matvælum, fyrirspurn, flutningsmaður Maríanna Eva Ragnarsdóttir. Þingskjali 166, breytingar á sköttum og gjöldum, fyrirspurn, flutningsmaður Óli Björn Kárason. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Afsakið. Það var tekið á dagskrá. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.